Hatuyaile
Mātou te whaatalo whātu sa mō lea tino pēne ilo malei fo mai le nei tae fau. O le tae auna nei o lea solulu a so sifuma le ono nei masina o kuso i le tātu fōlaunga o le nei tūsanga nuafe lua sifuma le tolu. O le tautua le nei le siu fonga lau mui Wellington le Samo Capital Radio o e toi amatalia lana tautua i le nei tae au. Halo mai o le tātu mua mui le tua le tātu sauninga lotu whale ainga na teita ia le sunga le wha awhiangainga Reverend Anitiri Asau o le Kalesia Nasareta i Wainui o Mata. Whamunuia le tuelo mafuta mai nei tae au. O te fia lava o te pātaro whātu i lau whāwhonganga sa moa i nei vaenga o le tae au. Mo foi le ava noa tātou te toe wheiro iai, ia wale tātou tāpua inga, ia tātou te whāno no manua tuai i lea tua, walo na lava alofa malo na ngare lei ante i tātou, ia malo lava le wholau manuia, ai o maia o tātou tāpua inga whātasi le nei, i o tātou tāpua ia tuai i lea tua, i le suafa mamalu o le tama, le alo malea nganga pa ia. Loa ngangae, Tale mea ua e whanoa noa ai. Ma e atu vale ai to tonu ia te au. Ia wha moe i le atua. Wa au te vivi atu ia te ia. O na o le wha o le tanga mai o na luma. Te o tātou te talo. O lo vi inga e tu mau e wha vavau le atua. E le ai seisi na te wha oa lo vi inga. O le nganga le wha aftai le atua ina wala whai mai lau whanau. E le mawhai o na mātou wō loa. E au noa ma le afe atu i atu oe. Wāna le se noa oe le atua. Mātou te le au lia mai le nei aso fau. E whao popo i aso le mātou ola. Whātai lo wanga le lei ma lo lava alofa tu noa. I atu maulo vi inga le nei aso i mea uma mātou te whaia. Au mātou whātangisia le atua lau whaunga mana. A wala lau whātasi mai o lo nganga pa ia i lau whaunga mana. E te whau ai le mātou tāpua inga ua whaia nei. Te whau ai le mea whai ngā ruenga e ala wa atu ai lau whira ngalo. Ai mai se fo i le whalongo longo a lau whanau. O le te tālo lea ma le nganga whāptai. Ona oi e su whaola o mātou ole ma wala au atu ai nei. Amene ma amene. Yo tātou vivi atu i le atua i lona vi inga o saunia.
tātou tusi whaitau, e whaau tātou tusi e pei ona tātou whaitauina i le aso ana naki, i ole mua le pēteru lo matau pe 5, i alona whaitau e fitu, pa ngata mai le sefuru. Mua le pēteru lo matau pe 5, i alona whaiu pe fitu e wha ngata mai le sefuru. Paponga mai ia fionga le tātou ali. Ia tuina atu ia te ia mea umatou te popole ai. Wa lo manatu mai o ia te outou. Ia outou whautauta, ia outou matala. Ona o le ua whai outou mo na fili. O le ti apolo lea. O lo whea arua o ia e peo se le ona tangi. Wa sa ili se tasi e aina e ia. Ia outou te atu ia te ia. Ma ia mausali outou le whatuatua. Ina ua outou iloa. O lo tau wha ato ato ina lava mea ti ngā. I lo outou a uso o ile lalolangi. A o le atua. E ona le alofa tu noa umalava. O le na vala wina i tātou. Ia i watu ilona manuia e whaavavau. O ia ke riso Yesu. Ia ati ngā ina outou ina yaso. Ia wha ato to ina outou e ia lava. Ia fatu mawina. Ia wha malosia. Ma ia wha vaina outou. A manu ia mai le atua. Mo le whaita wina o ana fionga pa ia. Mo i tātou le nei tai au. A o le tātou autu e peo na wha au mai le aso nafi. O le soifua lea i se soifuanga saunga le mu. I teimi whaingatā. Ia po o lo wola fo i se o langa saunga le mu. I teimi whaingatā e peo na tātou iai. Lea lasa iai e tātou manatu e tolu e peo na vatu le aso nafi. E ta tau na iai ni tai le lei. A le lei tai. Ia e manatu fo i e peo na whailo mai e to ina o petelu. Ia o ina le a le lei e fo i le tai inga. O e o lo whapeo na muli atu. Ai te tau fo i o na usta ia i la tau o whatuina i le atua. E a vea matai. Ai le ngata i lea i e tātou maua lava. I e tātou whamasani i le ola o le loto maulalo. O na maua lea masaunga le mu. Ma le lei le tātou sāvalinga whale nganga. Ai so atu i le whaiupu e. E peo na tātou whaitawina. E tā ua o le tuina atu i le atua o mea tātou te popole ai. Tasi leo soifuanga po se o langa matanga o fia tele. E te tau na ola aiso se tangata ua vea o le tangata whatuatua. Po le tangata ua ta ua o le tangata kerisiano. E te tau o na tuina atu i le atua mea te popole ai. Nā lo manino le whaitau whamai a tau tuina atu i a te ia. Mea tau te popole ai. A wā o lo manatu mai o ia i a te autou. Le tā ua le nā whaitau. O lo manatu mai le atua i a te tātou. E le teimi tātou te manatu i whai ua le manatu mai le atua. I o tātou lava nā langona. Ma o tātou manatu i telo teimi. Aisea, langa sea lava o na iaiso tātou teimi. Tātou te manatu ai le atua. E ao ina tele a tātou ngā ruenga. E tātou te pisi fo i fe au. Ia ma le tele o mea o le lalolangi nei. O na ngalo le a te tātou le atua. Na tātou whape ifo le a mea ea le atua o manatu mai a te tātou. Au lea ua, te talai manino a fionga le atua mo i tātou. Tasi nei o mai o lo whapea o na tā atele i le soifuanga. Ai mai se lava le vai tau le nei o tātou iai. O le popole vale. Ma ua tele ai tangata e peo na au ina fo i nisio tangata pupoto ua o ai tangata i le pule i le ola. A tātou mai tawina fo i tātou o lo nofo i nei New Zealand. Ia le i mamau atu nei se tala fo i stasio fai pule sa pea o na tilia ma le vai aso ma nai masina na ruese ai ma le whawhare tui po le parlemene. Ia ona ua tele le anxiety po le mele ta o le popole. Ua tele
o le si whaupunga, o le winga whaupunga o Whaperetania, o le upulea o pole, it means divided. Ona winga ua lua manatu o lo iatu oe o lo. E ese lesi manatu e toso ina oe, e ese foi lesi manatu o lo whapeona ta ina ilo mafopau. So your mind is divided. Lona winga ua lua o manatu. E le o mausali ma mautonu so manatu i se metas e te tau ona whai. Le mafuanga na e mafuai ona popole vale. Ona wa le inoa pe fatino leisi manatu. Ai tuu leisi manatu. Au lea ua whai mai, e tuu le popole na, release to God. E te tau ona e sea malo mafau le popole na. O mai lesi whaupunga whaperitania, unload all your worries on him. O inga le unload tai peo se uta, fo ngange ua tau nuu lo se uta ia ona ave ese lea ma le taavale, ua ave ese ina ia wha maa ai le taavale lea. Ai ole whaupunga le mafua mai le tangata e alu e haika sport tangata ia e fia i paralangi o e savavali lungo au bai maunga ma ia e o la e tāpena uma mole ato le whawhan papatua ole tangata savali lea e iai uma o na lava e iai uma moli wila o mea uma mana o mia for survival kits al tangata lea e iai malana whangu vai e le ngata i lea iai uma me mono e mo mia aisa langai umil savalinga lea a ola le teimi fodinga mai ua malo lo tangata lea ona ave ese lea le ato lea o lo mamafa ya te ia o lo no winga ua release ese atu le mamafa lea pole mea le sa whapeo na whala de lave ya te ia a o savali lunga o au vai maunga ma me whapena uma le ata le manao iaia le toe ina o petelu ya te tātou te whaia i whaafita uli o le o langa nei. Pe a o mai fo i mea tātou te popole ai. E te tau ona tātou ave sea. E maafu ona tātou popole i niso teini. Ona tātou te lei loa le au wala e whai ai. E tātou te whaatea i le atua na alo te talo a ma tau i le atua mea lae te popole ai. E nisi fo i o teini. O tātou popole i mea e le mawhaio na o i ele tātou malosi. Things that out of our control. Lo inga mea le mawhaio na e whaia se suinga. Pataita inga e ile istangata e nofo atu nei i New Zealand. Alai popole i mea lai tutupu mai Samoa. It is out of your control. E le se mea mawhaio na e tango atu nei, whai nei. E ape aro na voi lai te popole se mea lai tupu mai i au se tālia. E whai asi mamao. Ona e le moe le lei ai lea. Ma te manatu e leo se soifuanga saunga le mule na moe. E leo se o langa e mawhaio na e fia ai. Langa ao na popole le tangata wha mai o aunga le popole. E tele ana le fia. A le ngata fo ina le fia e o ana le ai. Ma o fo le tele o taimi e nofo ai ma wa longi le tangata lea ma le tue ngata e maua le popole. A le au ngami a le toe ina e peo na tātou whalongo ai. Na mea tātou te le whatea ina mea i le tua. Niso teimi e mwhaiana e maua lau while mū pe a e nofo a oi lau pale. E aise mea te atu ngadua i fua i mea i le mwhai ona o i ai lau malosu a te lo istangata oka. E nofo atu i nei ai whaitio solo na mawhaupau. E na ole i e na i popole ai fua ma o ai oele le toto maua lunga ma o ai le maitaita. O mea na e o mo le tangata. A whai e ola e popole. A leo whai mai tu spaia mo tātou nei aso. Mea malava. Lo inga awane a vea se vaenga na se fasi vaenga i lea tua. A tu uisi mea i atu oe teu i atu oe. O mai tu ina atu mea mai te popole ai. A whai ua tele au pili o na le tele ai tā lafu le te whaia. I atu ui lea tua matau mo whaia te tongi au pili. Whai ki au ai tā lafu. A whai lai te popole le taunga tā soifuanga. Ia wa ai na isi mea lai mau ai me o fisoa soani. A lo le tātou popole fua lava e le mawhai ona sui ai se mea. A whai tātou te popole vale i mea leo langa nei. E le mawhai foi ona e soifuanga saunga le mu. E a whai e te popole. O le i unga lava o le mea leo le popole vale. O le pura le ola. Tātou loa le leile, le tala le
ele tai tai o pui pui na walu lu ma kui e ma la e ta ma loa u fa pe o ia o so sola e pa ngota ta sia le mena na manati el ta ma loa le fa o lo le o ti a te ia ai fa tai ta ngata o le tua sa fa pe o na ia la be ina le ta ngata o le fa o ese me le ngai oi o le anga na ma le onga na o le me ta o le popole ai tu ile tua o ista ngata wa popole fa la lave au te popole vale na ne o fa la lave e il fa punga no tu si stasio temi ma wa mo popole le si so na lau ava se tu lo e o me na au te popole o me na fa ita ngata la so i fu maola ai fia o le tua e fia lo e ma fa pe te le so lau ava pe tele ni me fatino ai e le te me o mai ele vala au le tua ya oi au te popole na me le sia nga me na me le lalo langi o me fai tangata fa tumu vale ai me ma tu langa e pe na ia a lo nganga ia mau ti loa o ia le fa o le tanga ma ia e su ma e ola fia ia mau lau tau mastanga fia ma lau fa nau o e sava vali o e tala noa ma fia au ne mai mo lo teimi te nofo ai mai popole I me le mafai na esuia lafo ile tua na manino le matai o to umo e mafatia matinga I nei avenga mamafa avenga mamafa ta to te le o moina ni tanga I te mi uma mani ato talo se tu lo poni lau papa mani fafie avenga I o le mafau fau me ai o lo mama I ai le to telo tangata ai me sa na yo tatu tangata matua e popole lava I meo fanua e popole I mea alau soe manau ke usiano mea na tatou te leo ma tatou mea na o mea ngata le lalolangi nei a o mai ale wala aua le atua tatou o a lea na sta mai fasi fanua lava e tu iai lo pusa se tu lou tu iai malau pusa e tatou o fia le ilumo le atua ai tu natu le atua mea umo e popole ai leisi soifuanga saunga le mu e te tau na tatou o la ai e tatou o la fautouta nai fai mai fai upo e valu maliva ia o tou fautouta watch out for your enemy ma ia o tou matala ona ona ole o fai tatou mo na fili ele o lo fili le isi tangata ele o lo fili le isi o uso po lo fai se au ele o lo fili lo tamamo o lo tina ele o lo fili le pale mia ele o lo fili tangata le isi tangata na yo tafa o lo fili o le ti apolo lea o le ali leo le lalo langi ele ai se isi ngā ruenga o se isi assignment a le ti apolo lo sauai ana sauai ngā oi fasi ma wha umatia oe ai ale au soe o lea ua iai le tali tātou wha utauta tātou wha i tete ai loa se mea te loa e le te tauna e alu ai aua te alu fua nei te ua e alu atu ai ma e tawhea atu ai ai alu atu e te whaipāua se tu lou a ua sou le sami ia te tau ona e whautauta ai aua whapeo o e tauta I mata pala e te lei loa me tutupu le o langa nei o tātou wā ai tala o tangata le whaatamala o mea e le te tau ona o ai le otima ma tūlanga whapena ona e mafua mai whea o le whautauta a le manino le lei le afionga pa ia le atu tātou whautauta au nei e whapea o i le pui au e le atua na sa vale a le so manga fanga I lunga la wala tele le au soe e so a o el tavale e so a o el tavale ai sa le nga le faia le atua me uma ai tātou whautauta tātou whaitete yo manatu nei te ua veo manatu ma me le fia le istangata whaitete iau tala e whaiatu tanga o isi teimi pēr lava o e tonu yo manatu a o tala na e whale tonu ai le iso uso a tangata Tele a me tātou te whautauta ai. Tātou whautauta. Ia maua I tātou le me nā le fua le nā le nganga pa ia. O le self-control. Na vaila ia. E saonga le mū alo o e soifuanga. E le ai a se mea la a tau a ia I fua. E tau misa I fua ma se isi tangata. Ai se a langa lae te whautauta o e me uma. Whautauta I me tauna e alu iai. Whautauta iau tau mafa. ai loa lai te mai tauta o mea ana tātou te whāngofi ai le aso ma le aso tātou te mamai ai tātou whautauta ai
tātou toe o fo i le fo mai, tātou toe tangi fo i le tua wha malolonga, a la ua umana mai la pataina. Wa umana mai a te tātou mea te tau, o na tātou wha i tete ai. Tau soe le whaia le tua mea uma, tātou wha utauta, tātou mātāla, mātāla i lo wā malisi o usu a tangata. Ia wha peo na tātou wola, i se sio manga saunga le mū, ma le ola fia. Ma le mea muri, o lo maua fai pasipulu, tā ua tele le mea lea. Tali tonu i le atua na te wha tu mawina oe, pe na te wha mausali ina oe. Trust God for your stability. Stability. E leo le fai ngā mā lolo, stability, po lau oa, po lau ta mau a inga, e stability a oe pe wha mausali ai, oe pe tu mau ai lo wola whale nganga. Le ai, o nā mea o mea mawai. A lo stability po le whatu mawina oe ma e ma losi whale nganga, ma iai le atua i lo soifua, ma e ola manu malo, o le nā e mai le atua. Whawhawa po i le whai poe, e se furu le tātou whaitauina, nā lo manino nei whamai. A o le atua, e ona le alofa tu noa umalawa. O le na vala uina i tātou, ia i uatu i lona manuia e whaavavau, o ia ke riso Yesu. A o le atua, o ia le nai ona le alofa tu noa lea. E lo e lau soe, o tātou wola i le vaiteimi o le alofa tu noa le atua. Ke le mea lo alofa tu noa ma iai le atua iai tātou. A ia mea o alofa tu noa. O mea faifua. O mea e te le inga lue ai. O mea le ialu ai so wafu se i tulou. A o mea e faifua e le atua. A mai fua e le atua mo i tātou. Tātou roa po, le ola e whaavavau, is a free gift. O le mea faifua le ola e whaavavau. E le se mea te taunga rueina. O le mea wa foai fua mai e le atua ia te ilatou. O e taritonu masala mo mfatu atua ilo na mali. E tātou te iloa foi la. O le tātou o langa yaso uma. Lo tātou wola i le alofa tu noa le atua. E ale o ke sene o lo tātou mana vaina. E ala na wha malo longa. E ala na foai ia te tātou. Lo wha peo na fasoa soani mai le atua ia te tātou. O ia na te whatu mawina i tātou. E leo se tamau a inga, e leo se oa, poni mea ua maua e tātou lima, e maua e tātou. Wha mai lan whai upu na wha mai, o ia na te wha ato atoa ina o tau, e ia lava. Ia whatu mawina, ia wha malo sia, ma wha vaina o tau. Wha mai tau te tinga ina ina yaso. E vai o ele wa aia a pētelu. A wa ai pētelu i mea ia o whawhita audi o mai a te tātou. Ele e fitu sfuru tau sanga valu sfuru tau sanga le so i puertanga ale va aina peten i ona yaso o inga ele fatu tu saina le fava vau male atali o mea o sa unia ele atua mo tato male manuia nei pua nga ma nei lu tau ya ke tato ai mauti noa o lo sa nga le mu e te fa mo le atua mai talitonu le atua o mai stasio o fa le liunga ka o le living translate tau fai tau ina ai fai pule se pulu fai mai lana fai tau fa peritania se fai tau atu mai. He will personally come and pick you up and set you firmly in places and make you strong than ever. Lona wina fai mai e sau o ia fa le tino ma sii atu oe ma fa tu ma wina oe ma tu oe ma fa malo sia oe. E vai ole me tau tia ole. O le wha moe lo watua i mea uma. O le soifuanga saunga le mūna ma le sefe. Au tātou te wha moe ni pāle mia, ma ni whai ngā mālo, tū lai mai nei tongo fo i tātou, whai ngā mālo ni usila, e al te mea lulu ina ai. E tele fo i o mea lai whai mai oe leo mea uma tātou en tātou akui ai. Ai a tātou wha moe le atua i tātou stability, po le whātou mawino i tātou, ma le mausa li, o tātou wola whale ngama. Ia walava nā mea, walava nā whai tau mo oe nei aso, nei ova atu foi, ia ele ia ma se mea e whao ngā ina. A te tālo nā, ia soifuanga saunga le mū, ia wha moe le atua, ina atu i le atua mea uma e te popole ai, ia mauti noa, ia e wha uta i mea uma, a wale wha o ina oe au o, ia ona, oso foi lea o monge, ia e ngalo ia oe te ua o mai ai le oti wha sei, i lo soifua, ia whamanuia tele le atua ono Yesu,
se o tātou te tālo. O lo vi inga le atua ia tu mau e whāwawau, whāwhtai lau upu, e fou lava lau a fionga, e lo loto fo i mānoa noa i le atua, nea māta ngō fie le atua, o lo whāpeo na ea o ai mātou, ma le te tālo fo i lea, ia lo loto le mātou wa ai, ia lo loto le mātou wola sue, ma le ola mafuta ia te oe, awai ma wa ai o mātou o langa pe a mātou eli no loto. O le whāwhtai la le nei aso le atua, ono leo toe feta lai mai lau au a fionga pa ia se mana va ola, se mana va fou, mātou te langona ai le malosi whale anganga, malo losi ai o mātou loto, mātou manatumatunga, mātou whiriwhilinga, le ia mātou sawa vali ai pēa i luma. Mātou wala aurea whāwhtai mea umalava, i lau fua i le tino, e le ngata i leo lau fua i whale anganga. Whāwhtai le ora tului, whāwhtai whamalo longa, whāwhtai le soifua lau le leo lau whanau. Mātou wala au iau whamunianga, i lunga ia sa moa au, e le ngata i New Zealand nei, au le larolangi a toa. Ma i lātou o lo mawhai na whaafonga mai le nei tai au, ia iai au whamunianga ia te i lātou. Ia vea lau a fionga malu i tau, ia vea lau a fionga mwhamalos au mo i lātou, mātou te talo lea whamanuia, te ngā ruenga tau amata, a le siu fonga le lau mua, i le li pule, ma le pulenga, whaaftai whamanuia ia te i lātou, fwa i malos, ai le ngata i leo lau whamalo longa i le tino, le mawhau whau ma le anganga. Mana tua nei mātou tua āsina sina le atua, lo tausi tutonu o whale le ngata poia, o whale tausi ai ta ngata mātua, ia i lo wanga le lei fo mai, ia i au whamunianga le atua i tonga fitinga uma, le ngata i leo vaila au, ma mea lo whapeo ona soani mai ai fo mai mo i mātou, au alo mātou wola mālo loina, le mātou tutalo lea, whamanuia lau au whai ngā ruenga stofi, pata fai taulanga i fia le atua i tono Wellington nei, ia whapeo na iai au whamunianga le atua mo i lātou uma, ai mai se fo i wharetua mai ka le sia, e mātou wala au lea le ie whamanuia ne mātou whanau, ia lau suatu, ia o onga le nei aso, tuli loina i lātou, whalave lave lo wanganga i ni mea le tusa ai le atua, ma lau si le whanga, ai ono a fia ai lo lātou wola, leo na o e lava o le atua, e malu ai a mātou whanau, i ai au a lofa i lunga i ate i lātou, le mātou te tālo lea le ie, le a se upu, le a foi se tālo sanga ua le wha leo ina, o e lava o le atua o le lofa tu noa e peo na mātou whalongo i ai, ia whailau masani o le fua i fua lea mo i mātou, le mātou te tālo lea tu mau mai o manuia, ai le ngata i lea le atua lo lava lofa tu noa, a le mafutanga whai pea ma lo lava nganga pa ia, nei te iau i le whawavau lava, amene, ma amene. Ia le tua sa mo le atunu pelo na ua e whaafonga le tātou sau ni ngā lotu whale ainga na teita ia le sunga le whaathiangainga, Reverend Anitarea Sau, o le kale sia Nasareta i waini o mata, ia o le whailautusi fo el mafutanga whaithi au so whaatasi Wellingtoni, ia i le nei fo i tai hambole ngā whaafutai, i lau sunga i le whaathiangainga Anitarea, ia ona o le tāpenanga mātou o whire nei tai au le upo le tua, le uto matawina e lo tātou. Tunu manu te le ina nei aso, i lau sunga le whaathiangainga le whanatua, le no whalo, whapea le kale sia ma tāpo inga. Ringo le tua toi te liu mai, whawau tātou tau tua nei tai au whaftai.
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao. Sufong lo mua. Atau le tayao. Ia, te whaatala whatu tātou tunu ura nei tāiau fau, ia, o le nei fo ia sororo tātou poroklama o antor tāiau, thia lo whaatasi atu tō whine ia ana whaasolo, ia wana tātou tautua, tālofa ana mālo se fua. Tālofa mālo se fua tuangane mari ia, mālo lava liu spo, mālo atu fo i tātou au whaafonga, ia fo ua, ti mai le la au whaalonglongo ia, i le tātou tautua fo i nei tāiau. Ia, mai nei tāiau. Mana le o malulu tele foi. Ia ai pe la vola to uru nei timu fa. Ia ai o le au ili atu I talo tau nei aso. Malo. Ia ai fa malo la va tu sta fa talo foi si ta to no mari nei taiao. Atalo fa tu le nganga fa alo nei taiao il sila mai moa. Mai fa fonga ta poi mai foi. Le malo si tato atu no nei taiao fo. Malo le fola manuia. Atalo fa tu le ai na sale vi. O lo fa no manoa o sa moa malau tapo inga. A whelua ia te fo nei tato tua sina o la tau lo fa matoi tungu e a inga nuu mai ka le sia e mai sele lau tele o sa moa I ona tūlanga fa alupe lupe ina ma loa tu ta mama tina ma tutua o nei la tau fo ua uspo fo inga ruenga nei tato walom whana o sa aunia te fo ia wā o onga ia le whangaluina I la tau lo mafuta mama o mai I nunga o tato wala ato Facebook o le YouTube ma le Samoa Capital Radio app ia o le siufonga ne o lau mua leo a matalia fo ilana tautua I le nei tae au le aso sifuru ono nei o kuso Fatalo fatu fo I pia wha peo leo ua la whai mai fo ia I malelo I matamanini nei tae au ono wala aupa ia le atua I e pele fo I mafutanga I e wha mafan whanatu por kalame ia wha maloa te ila tauso se vaenga nei lau langi nei ke lopeo e maua mai le tautua siufonga lau mua malo whaftai le taliaina fo I mātou ia te tono maota malawa fa felo ayatu malo mari malo lava le on sai mai foi ma fa malo si mai ia tingan malo lua fa ia tata to ina se tata tunu nei taia o puana ma sa nei taia a fenga tsana tu ino tata tunu sa mo ia ana lei uto e le visto to si fonga lo muy boni tone nei tu mai el tasi vai valua o lo fa o pela na tu mo oi ia I nei foi vai tau soi fonga o tata ia nei taia to fine ana ia o le tae au fou o le tae au whapopo le sui foma lolo nei o tātou tangata a e ala mai le tae au e whawhatai lea tua o e ala mai e wai I lātou e mamoe atu e le pō tu lou mamoe atua ia e whawhatai ua mau e tātou le ola le nei aso
ia fa popo ru to sui fo ma so ma tu ia tau tuai pele tua ma e ngā luenga mai seo tā tu ainga ma nuu ma vanga masana. Mana e whai whamalosi fo ia le tato sui fo i na sunga le whawhiainga i a Reverend Antiri sa au na whiangai ma tato whanau. O le whatawa ina fo i lea o le awale i o le nofo popole. Te leo mawhitianga leo langa ai e te popole loa. Mana e o lana tima inga fo i mo tato wa e sa au lei lava o le popole lea lai ona te le na mawai mai o tino. Ngasi o le mawhau. Ona tele o me pole ni o langa. Le tau mawhai fo ia. Sa ole. Pa wala ni imisile malu tai au, ni tai au. Iau ese me pole ai ma me mawhau e tawa muina. Ia pe nei le upole tua ni tai au ma nei rupu wha malo se le tua. Ia ala fia au su fia ngā luenga. Ia i la tau whiangai mga luenga. Whanau fo ia onga ni aso. O le fia al happy a tātou. Mawala ata. Ia ma tātou. Fe oi e le yasu fi au manga luenga la fe ngai tatu tuno. Moni le ia o sanga le mula velo la tele. Le ono masi se tele vai ngala tuno. Ona fa pe fo nto roti mo le so. Ia fo tuanga masani fa awa watu le tautua si fonga la moi lana pokalawe ato taiao. Ia toi tali mai fa awa tatu tautua. By myself o le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Toi whātalo whātu ia o le se vainga le tala o le tau ma le tala o le tai pe ona walo ia e le ofiso wa ai tau i le nei tae au i Wellingtone. Mo Wellingtone lava ia i le aso o lava ai le tele o ti munga ta ulua i le tae au nei whasolo atu i le wauli o le ama mafa ti munga ia ato ai ma le afia na nei matua i lea o ngani tanga mea e whai e le nei aso o le fuole e mawhanawhana e se furutasi fuole e malulu e ono. Na oso ai le lai le 2 minute te ele fitu i le tae au nei wha moe e toi ngoto atu i le toi kuata i le ono i le afia na nei. O le aso a tae au le ava aia le mato le lai nisi o taimi ai o ti munga i le tele o taimi i le aso. Las wharaile o lo va aia le susulu manai o le mata o le la le ai se au e va aia le langi. Whai ungan vai aso le va aia nei ti munga ia i le tele o vaenga o Wellingtone. Tala o le tai, ngā tai whale o Wellingtone, na sua le tai i le toi kuata i le 5 alvave awana le la, e toi pē i le toi sfulu, toi kuata i le sfultasi tai au nei, wha moe e toi sua i le toi 1 minute i le itulai fitu i le afia na nei. Mo ngā tai whale o pōle rua mamana, na pē le tai i le lata i le whā i le vaveawa na le la, e toi sua i le 5 minute te ail se fulu i le tai au nei, wha moe e toi pē i le afa le whā i le afia na nei. Tala nao le tau ma tala le tai e fua i aia fuafuanga le nei aso whaafitai. Se vaenga i le swinga le tupe mo i la tofu e fia la fuina la to se leni le nei aso o le tala New Zealand, tasi tala New Zealand, ma o le tupe Australia iwa tasi sene. O le tupe Amerika i le aso, tasi tala New Zealand, ma o le 5 iwa sene Amerika. Tupe Fiti, tasi tala New Zealand, ma o le tala 2 iwa sene Fiti. Tupe Tonga e tala 3 sene Tonga. Ma le tupe Samoa, tasi tala New Zealand, ma o le tala 5 sene tupe Samoa. Manuel, tautua i tamalele atu fo inea tunu whaafetai. Malofa tai o leva non nei mo famlianga o aso fua mas fanau mo la to umalava ia na ato mai u tu aso fua nei aso mo non nei o kuso famlia tele le tu u tu aso fua ia alof anga ma si fongo la mo Wellingtone a le maul nei mai le fionga pe ia le tua ia mai le salamo iva sultasi foi po se fuma fa lo tu se salamo iva tasi alo no foi po se fuma fa ona ua nau mai o ia ia te au o le mea lea o te wha o le inai o ia, o te wha mamalu ia te ia, ona ua i loa e ia lo i ngoa. Ona ua nau mai o ia te au, o le mea lea o te wha o le inai o ia, o te wha mamalu ia te ia, ona ua i loa e ia lo i ngoa. Ia manea na mau nei aso, o le tuana tatu email as whanau at samocapitalradio.co.nz. E mwhai ona wha se mai eisa o whamunianga, i e tōla lo i nātu rungo tatu ala leo, i ala pesi atu, i le puni ala vaa mo oe, ia nei aso, mo i la tō umalava whamuniano, a tō tua soifua nei aso, pesi nei mo tō. Ele
lava e se pai mata telefone tau mafa mua me fa ale na ngai tau aluna I fia nga Vela nua I mea lofana ua o tō au mai Mona tātou sanei nei e whawhewhia I nai A ole pudi ala ma ua o mai malele ai Tau ia ole pese mātou ai o tō sa mai Awane I ngalo ia oe ole aso e se male taua Ia mawhana atili ai le mawhutanga manai matua Ele o se tūwhau ina I e pule oe I lau whaitalia Kautua ina I e manuia o la fia tau sa fia Samanu atu tongi lo le toi sau Nei o se tama Samanu atu tongi lo le toi sau Tepa foi le tua le tala fa sol pito lo langi le tala o to alfa fa mai le tunu o le aso sfulu no kuso to sanga ta si valu no valu na luru e se mafu e malosi lava no le Peru valu te si malima na ise se tsunami na ali e le taimi ia I le South America la to continental America Saute fitus fuafe pe silia to foi male fitus fuafe la to na fi e so fua ile tsunami le na tupu te usanga te si valu ona valu. O le sol te usanga te si iwa te si ono na saini elfia ngainga le va o Amerika ma kanata e ngā lulue whātasi ai I le si o manga, al muta upo si o manga le na saini elfia ngainga le so. Sa whai ei la pelitania masui o kanata I le marienga na sainia ma Amerika. Mai whapea le nefia ngainga e tele taimi na teu te wai. Ai fato afa mamalu la ya te sema ile aso no te usanga lava na te siva te siono ale so lava na sai ni te usanga te siva te siono ole so te usanga te siva to sfulu ole urua yata le ta to wata ta mighty cartoon ia ua lanu tele lava sai ia wata ye black and white ia ua lanu la le ata le cartoon mo mua le ta ole fiddlesticks na faia ile kompania ta Herb Iwerks O le sol tau sanga ta siva tau sfulu na tatala ai ta alonga mua lava ia a malo le tau pulenga Pentania na whaia I le nuu leo Ontario I Kanata. O le sol tau sanga e ta siva lima wha na ulua I whaasana na wina I mo le taimi mua ia le mekasini le ta o le Sports Illustrated. Na lo mia I mo le taimi mua tau sanga ta siva lima wha. O le sol te usanga e tasiva hono se fulu na tuto tasi ele nuu le Cyprus mai pulenga Peritania. O le aso nei te usanga tasiva fitu na maliu ai e le King of Pop, tangata leo Elvis Presley. O le sol te usanga e lua afe ma le tolu na maliu ai fo I le istangata ua lava ma le nuu leo Uganda. O le tangata o Idi Amin, tangata sa wale nei na pulea le atu nuu Uganda te usanga mawai na maliu le aso nei. Ele fale mai tono Saudi Arabia. E whapea o lana ia pulenga
pea ma le fa se lau afe tangata na malili wai. Sa ua tele nei tai. O le so i Samoa te usanga tasi valu tolu sifulu a solo ane ngā tai fale o le motu i mātū, o le tu i mātū o le motu i savai. Ia le vaa leo le lau olive, ia po le sa vale le file mu, na wha pea tuai ia Ioane Viliamu ia wha wea. O le Samoa le nei nungo le vaa. E le o mai li tangata ri o le atunu ia tātou. Ka mai wha wea, e eise se mea na tupu i tau sanga mo vai. Sa ise wha atele lava na whea Samoa. Na lei loa ila mas tangata Samoa. Pio le mafu anga na u fefe tangata Samoa. E watu i tai latou vaa. Au se solo ane le tu i mātū o le motu o savai. O le so tau sanga e tasi valu iwa tasi. Ia one li i whelela maarisi sto o lua mai falani. Na tu ua toke lau e toi fo i atu i Samoa. E na ta whea i lola vaa ma mahali wai. O le so tau sanga tasi iwa ono sfulu na ta tala i lava noa monisi e fia faiso latou sao. I le wha vai o le mahalo Samoa. Ia lea na wha o ngaina loa i lo ne tuto tasi le tau sanga tasi iwa ono lua. Te maul wha poponga o tātou tala le taimasani. Talofa, si ufufonga o le lau mua. Alofa tai le tautua mo le siufonga la mo Wellington le uto 5 minuto o tone on tale o li tule valu na uto lunga atu ia le tato report o talo tau tai ia se tala fo di swing o tupe kom nanga so fo mas fan nau ia na fa fo tato tunu inisio mena tupu ne yaso I tau sanga vai Malo lava, ia Mario malu tai au. Ne te vai atu nungo tato ala, ta leo o faso mai nisi fo io, pea sa mole ia tina ia rika maoi. Fa mai on ma ne on malu tai au fa au siesi. O fa au stalo. Ta fa de lili ona vai. Ai ta fa ile tu te o sa mo ma. Sa only. Na tu mai lata ia awale. Pe au foi tu mai set. I want to Ai moni le tina Erika ma oi fia nei tato ta mama tina matutua I fa ausi. Awal ponga I this time so mali te lia ai misi nei tato matu mo le suka. Ia awal suka le susuno. Ia le mongo I fa le ainga sa moi nei. Mo fai fai nei Mari. Mali foi le o nei tato. Wanga ye tau si matua I oi. Swele a fie suno le ma. Sa o tala le siro matua foi le. Fa nga tonu la le fe kol suka fa nga tonu Suile vai wadi fa so bali ia fa nga tonu pensa o tala le siro matua na ia fo le ia mana tua sa o le ia le manu tai ia mana tua tawa na ia le fa te tenga tulang o le suwanga ia amis foi ele va a veces si fa ia ai mana tua tulang masani o manu tai wala awone o tatu matua ile mai ai o tamo fai no malu tai au le teni ia o tei lo le teni o tai au ia o fai fo na tu tunu matua ia au si kukala tau ia masani le tai au o le malu tai au tata matua ia ta o tele le vai no le o se fuanga e fo tuanga fo mai be se la tau usu I de fo nim ta o ia o le malu tai Tawa tele wa tawa foi mona ya lumfa na mari usule a onga ele fai se malu tai au la mona la vai tino ia ai fai se malu tai au fa pele mafuta mai I nunga la tele tono lo sa ia tawa e sa onga le mu te ia watoi ira tu o sia tu sta vale tu eva tu na tu ia wai tawa le pena mari rush foi le pe to pele tai au ona la le watu tu le kiu ve luma tata official tele tai au so lai e fana tina tia na watu ale ma so atu I ta vale tu ia re foi tu pe mari sa le a wona ia vel va o le so manu tai ia na e tau fa o le watu lo bino te non tale tu le valu ia tatu tala fo me tale me sa mo I le tatu lo tu le valu tu mo si fongo lo muy Wellington
Talofalova o se whaopoponga o telefou mai Samoa o se mai el whaafonga. Watu i nātu mo le talanoi na le pālemene whautuanga mai le komisi su e whainga pālota, o lo au fie mal mata o po le taumu whai le pālota mai tangata Samoa lo au mau i atunu i whafo, e whainga pālota le atunu. E le sila le komisi su e no lato wilo ina le mata o po, o whautua ina ele whaatu mau ina pēo le whainga o lo i aile te minei. E alanga te tau ena malanga mai Samoa tātu tangata i atunu i whafo, e whaatino la lātou pālota i te tono le atunu. Na whai loi le ripoti le toa tele o finangalo na langolango ina le whainga tuai o lo tuma wai, e le tala whianga i le suia. Ia foisu e suenga, na whaamawi naio i lātou tangata Samoa lo au maui ni usila, e se lau valu sa fulua afe, ma o le foi numera o lo whaamawi na i le tusi ngai ngoa i ni usila le tausanga i lua afe sa fulma le valu. Maua o fia ia i le foi numera le 5.5 afe 5 sa lau sa fulma le lua, o tangata na whana nau i Samoa. A i whaamau mongo fo i le tusi ngai ngoa Australia le lua afe sa fulma le ono, e fitu sa fulma le 5 afe fitu sa lau fitu sa fulma le fitu, tangata e iai pito Samoa maua o fia i le foi numera le lua sa fulma le 4 afe, a e lua sa fulma le fitu tangata na whana nau i Samoa, na malanga atu ma whaamautu i tutonu Australia. O se tasi o whautuanga mai le report te le komiso e sua whainga pālota, le te tau le parlemene o na sila tutoa, po tala whea ngai le ngalua le whongwhitalai ai ua mai e o na whata ape se parlemene. Ai maise le whasilingia le komiso e sua, po ole a tonu luna tiu te o lo whaatinoina, ai ua malo lo le parlemene. O se tasi whautuanga le report te le komiso e sua, ia whaamalo si le whaasafulma 5 aso, e whatau nui na i tiute se malo tausi ai le whatau tuina le whainga malo fau, ua pale mai i le mai ai o se whainga pālota. O leisi tu e sila tutoa iai le parlemene, pe tala whea ngai le whaatinuina le malo tausi, o se talo le tupe po se sila wa mea. O le tasi whautuanga, le te taule o na whaamalo si o le tuto tasi o le ofisa o komisino whainga pālota, e le whaatinonga leo na tiute, ai meise o le whaawinga ina lea o le se 40% o le whiwhiria mai e o na 4 tamai tai. Pe o na sila fia, sa omion whiwhaloa ili ni mata opu ina wa mai e le whainga pālota tele lua whelua sa fulmal tasi, ma tele ma le le mautonu ili ma malua lea tuno. E le fsiligia le tele o lui tau lo fisanga i malea tunu o a inga e ka le sia o fo il malo, ai wo whape na fo i te tonu o ngā luenga o lo o ngā lulu e ai. O le aunga le male au tuwa sia ne aida porkalamea le whaala paputonga le tō whasi na sina, e le matanga luenga o li imatama i ta i malu le malo, e wha malo si awa tu i lanta wa o whea ngai ma le tele o lui tau ese, i le ngā luenga o lo o lātou ngā lulu e ai. O le perestene o le tō whasi na sina, o le whionga i a tavui e ni lau mea, o se tasi wa lewa o na tautua i te tono le matanga luenga o leo, le nei a wha ai loa le tāua tele o le nei a wanoa, e toi te pu e le malosi, ma toi wha a malosi awa tua i le au whinga luenga, e lui tau o lo whisanga i ma le tangata lava ia. Ai o iai ni mea to tia mani awala, e tā pena e talia tua i lui tau. O le tūna wha mamafa i tavoi, o le wha soa leo wha whitau le se tasi o matua tali tonuina, e te mauti noa e maua mai ele whesoa swani. Mai e sao le no whanga o loo wha soa i ma whaia i se whilwhilinga sao. E se lia ma le 5 se fulusui a wai o le tō wha sina, ma o le lua i leo porkalame ua wha taunuina le portofono le tate, mai o loo i ele wha moe o le a wha solo atu i a porkalame tua i nuu maa fio anga. Ma uia ne ai ia onga ma e ka le sia te itasi. Sa o fie le porkalame li matama i ta i leo i leo fisa i pia. Fa pia foi sui o fisa ngā lulue, mai le o fisa o whalpui tan malala. Wa whata amilo le vaianga o le soifua maloloi ne le moto i upolu. E toi wha solo le wha ainui no le whala au le mumu tutupa. O no upolu le o lo tele ele au wha i tangata a fia. E le se fulma le 2% le whaitawa o wha i o tātua tunu unu wha amawina le lua fe se fulma le valu, o i la tau i wā a fia le wha ama i o le mumu tutupa. E o mai le tausanga nei lua fe lua tolu,
o lo fa o popo per foi numero tangata fia, e ui ua mai al fa ngā fuala au le lua fesifun malvalu, na fa inu mai tu ai ngā fuala au e tolu, e tinei ai lea fa ama ia fua mai le namu, e au fie ma porkalame fa ala wiloa le fa ama mai na leo te fa maota, ma fa ta ma ia vaenga e tautu fua ai namu. Watoe au mai e foi lampta inga le soifua maloloina, ina ia una ia ma fa maalo sia le tu mama, e le ngata i whanua o ainga te tasi, ai whapea foi iso o seno whanga. Malitala whaiu, na tali le leia le ainga o le taule lea mai lau li ile na whao li mai ei tala vau mai leu fisa, le i whonga ale ainga o taule lea ia no lato whia le whao ngā lima. Mai ua mai a foi ona whia se whailua inga lau fisa o leo ma lea fiu ango lau li, ma wo lato ngā lulue whata se ne le tau sia leo le file mu, ma pui le toe tula i mai o nisi vevesi le taulanga, ai meise o lo iai sa moi talinga malo ta alonga whaavao malo, o lo whātau teia i le tala whātai ia pia. Wa fautu ina fo el kom senom tanga ruenga leo au apa aulongo i tino Filipo i le to tele o tupulanga lea tunu ai meise fo i tangata maa tutua. Ia tau fia le whainga le leile o lo fia tangata e tapu e ata i taimi e tupu mai ni vevesi po ni whaalawe lave, ma tu i lunga i whaalawi loa, ai o ia ata o le atu la i mai ni vevesi te tele. O le aso ana nafi na mai te wina i fo i lunga o peng ta wha i langi, na tua nei fo e se tasi le video, o le tamaya a moni mai lano le na maliu le aso sao tama, a oso fa ia o ia e malie. Wa fautu ina le komsina o leo lo tātou tunu, ia tau fia i eitu a inga ngā yoinga, e lele mo le sila o i lanto a ingo lo a fia, ai meise o tātou tangata lau tele. Wha maonia mai foi a wapa au, lea ua tau fia leo talavau e to wha, lea sa o lato wha o lima i se tasi foi o talavau, e pei o ata na tu ina i lunga o penga ta whai langi. O tana fawia mai sa mō mole o ngā tatonu neiva yaso, manuel tātou tunu, whasoi fuia. Talo falava o talafou mai le si ufofongo le lau mua mo le nei tae ao o le aso se fulu ono au kuso lua afe lua tolu. O le poana pona fai ai se sauninga wha apitoa e wha afeilo ai alo i ai le komisina mawalunga o Samoa i New Zealand le afionga i le matua uso alii afionga afamasanga wha matala uputo le afoa. Ma o lea wha moe sa tape na ina i le mafutanga whaife au so wha atasia porirua Hutt Valley ma Wellingtone. O le susunga le whaafeangainga i a Reverend Anitiri Asao sa whai mafofonga o le pō, ma whaafeilo a ina le auwala au lia ma le au fia. Na saunia i le susunga i le whaife auto ina i a Reverend au whanga whaafia le sauni ngā lotu e amatalia i le whaamoe. O le awa o le whailoa inga na saunia e le mafutanga au talavou a le ekalesia e whaka sa Cannons Creek i Porirua. Na whaai ui le tau mafutanga na tape na ina lava e le mafutanga a whaife au, ma sa whaatinoi na foitulanga mamalu o whaaloa longa maasani. O le tō whaia a welua na whai masui o le ainga o le komisina mawalunga, e momoli le whaafetai i le mafutanga a whaife au mo le whaamoe. O le te talo whaai una tape na ina e le taitai fono le mafutanga a whaife au, le susunga i le toe ina i a Reverend Malaki Mwai Ava. O le masina fōa le awha amutai le maua e tangata i Wellingtone, o le awha o pāsese i whewa inga lau tele. E na ole lau mua i Wellingtone, na whaau wawo na whaao ngā le awha o pāsese i pasi mano foafi, ona o se whaale tonu i le porkalame po le system a le pule ngā nuu. I le paketia na malo i le tausanga nei, na whasila sila ai o le awhewa i fuata maiti i whewa inga lau tele. Aio i la tau i lalo i fo o le 25 tausanga, e totongi le afa o pāsese. O le asomo mua o iulaina mata whaamamaluina ai i le atunu atoa, se i vangana ai Wellingtone na whaau au lava le afa o pāsese i tangata uma. Na whailoa le taitai fono o le komiti o whelaua inga Thomas Nash, o lea ua lava tāpena le porokalame, e mawhai ai o na siaki whaamaoninga o tausanga o tangata. Ma ole vai aso fōu e amatai o na mawhai na resitala tausanga o tangata i lunga o a lātou snapper cards.
Ua ofa mai le pātia Māori, se tino e tupe a whelima se lau tāla. Mo so se tasia mawhai o na maua atuaini wha maunga o tangata, o lo o whaalea ina lau papa wha ailoilo o wha atosina a le pāti. Lea na amata wha atutu i le awala i le aso to onai. O au kilani na wa aia le tele o lau papa a le pātia Māori ua whaalea ina, e ala lea i le awese ina o le ingoa Māori. I se whaamatalanga mai se tasio sui whai puli o le pāti, Taku Tai Kim, o ni whainga whailonga lanu o lo o whaia e nei tangata e a whelima se lau tāla ua ofa mai e le pāti, mo so se tasi na te whailo ai nā tu tangata o lo o whaia nei ngai oinga. O au kilani si sifona mawai e leo le taawalenga oi sa tausa i liana nafi, na ngā o ia a o iai tutonu se pepelua maasina le matua. O se whale tā lava se itu lou na ngā o ia mai ai le taawale, mana maua mulimuli e leo o lo o iai lava i tutonu le pepe, sa tautu ina atu i ona mātua, mana nati atu i le whale mai e whaia siaki, e o mai le pōna pō e le ilokaina lava nisi e winga i lea mata upu. Na whaalia i se pepa o whaamatalanga mai le matanga ruenga o tupe, e le o iai se langolango tele mo le porkalame o le ka ora ka ako, po o le porkalame lea e mawhaia i e whanau i totono o nisi o a onga na mawafua tau mafa. Na whamanino e le minista o tupe Grant Robertson, e le o iai se fesosoani tele o le porkalame i le una ia leo tamaiti e o atu i a onga. E le o iai fo i se fesosoani i tamaiti Māori matūlanga i a o a onga. O le kamupani a le bel se tasi o kamupani e sapalaina tau mafa mo le silia ma le lua se lau tolu se fulu afe o tamaiti i a onga e iwa se lau iwa lima i pūteke i Hamiltone. Na moli maule to tele o mātua, o lo o fesosoani le porkalame i le whaasoa a ainga. Ai mai se o lo o mawhaiona maua e tamaiti tau mawhapāleni, o na ua taunga tale tau o fuala au whaisua ma fuala au tau mawhamata i nei aso. Sa whailofo i se tasi o pulea onga, talu o na amata mai lea porkalame, ua wa aia le fia o nisi o tamaiti, ai mai se alo mawhanau mai ainga matitiva e le lava tau mafa, e fia e o atu ia onga o na e tau mafa le le iai. O lo o talusanga ina e mātua ma pulea onga, ia whaatu mau ina pēa le whaatu penga e le mālo o lea polo kalame, a wale fesosoani i le tele o ainga, ma le taunga tau le soifuanga ua iai nei. E siria ma le awhale numero tangata New Zealand, o lo o whea ngai ma whaafita au li tau i tupe, e peona whailoa i se suesuenga whauna whaia e le Retirement Commission. E se fulofitu pasene ua si iti ai le numero tangata, o lo whea ngai ma whaafita au li tau tupe. Pe a fuaila la tau suesuenga mua na whaia i le lua whelua tasi. Na tā ua e Tom Hartman, o ie taitaina ma tā upu tau tupe tūma oti, o tamaitai, tangata Māori ma Pasifika, o lo pito to o tele o na awhia i tūlanga whaingatā o le whaasosoa ina o tupe. E ono se fulu tasi pasene tina ma tamaitai o lo tau wivi ma le whaingatai ma tā upu tau tupe, pe a whaatusa i le whaase fulu walu pasene o alii. Ono se fulu pasene o Māori ma le 5 pasene o tangata Pasifika, o lo o whea ngai mai a whaafita auli. O i la tau mai le se fulu walu i le tolu se fulu whātau sanga, o lo o wha amau ni esu enga le ono maua i le loto popole ma le atu vale. E ono lua tau sanga o le tinai ia Jude Coxseed, le ana tau sa ilia mai le asosai tauranga, na mawalo na tino maliu i le waitafi wairere e tusa ai mali potia leo. O lana taawale na mawai no fuanga i paka i taawale lunga i fo le waitafi wairere Falls i le asonga fua. Maolo o whaau au suenga leo i lea mata upu. I taalonga, ua matua whaafia ina le pūlenga o le whaalaputa soka New Zealand, i le manuia o talinga mālo i le taaminosanga o le ipo le lalolangi a tamaitai, ma ua sili atu le tūlanga ua o iai, na i loo le tūlanga sa mā whauwhauina. O ana pō le ana whaataunu ina i le taalonga whaaiu o le taamilosanga i tutono New Zealand, ma sa whaataunu ina i le Malayo Eden Park i Aukilani. Na tā ua le pulisili o le whaalaputa soka New Zealand, Andrew Pragnell, sa matua whaafia ina lava i lātou i le tūlanga nau o iai le taamilosanga i tutono New Zealand. E o anei le taimina mai ai, ua silia ma le fitu se lau wafele au whaingo tangata na au wai i taalonga e lua se fuluiva i totono New Zealand. Ma le silia ma le tasi te si ma le 1 miliona o tangata o whaina au wai i taalonga i New Zealand ma au se tālia.
Ua whaatolu o na whaatuina le matati au taalonga soka i tutono New Zealand i lea lava taamilo sanga. Mai lava i le taalonga mua e whase furulua afe se lautolu fitu na awaiai. Ma o se matati au taalonga a li i matamaitai, whaapea i ma le taalonga i le vao se pānia masuiti se lani. E whase furutolu afe lua se lau se furu fitu i le taamilo sanga lona se furu ono. E siria ma le tasile miliona le au whainga o tangata na matamata i New Zealand i le taalonga a mata, ma o se au whainga pito i to atele lea e matamata i se taalonga soka i tutono New Zealand i le lua se fulu tausanga. Ai uofi atu nei se pānia i le suenga o le siamupini, ina ua manumalo i le aua suetena i se taalonga mata ina i le pō na pō. Ai whaai ua le taalonga e lua se pānia i le tasia suetena. Tala fōwia mai le si ufofongo le laumua mo le ni vaenga o le tae ao. Alo whawhatai, na ua whawhonga tātou tunu, na whapopoko mo mua nao tātou tala fōu, ma tātou tala mai sā mō tā penei na nei tai au, e wār whawhonga mai o tātou tunu. Tō whine ana, ia o le ua, angai atu whanau i tūlanga o nei teimo tai au i rungo lera tele. Moni le ia, lena o alu atu nei lava i whawhonga mari tāpo tu whasala. Tō te tele langa le tīmunga, ma mawha tīmunga, vai atu while le oa tā avale lunga lau wala. Tua pisi lava lumatu, le tata ofisa whasala lau. Ia ai, o le whamanatu maasani tamai tia o ngā whai atu mama dad, whai le jacket, whai le o whatimu, whai le o whatimu. Wā, mai. Ia, ona tātou toe ia ai, fwoi ai au fwanga pe whapele, tele alu ese mai male whale, ia olo o mawhatimu ngā tātou lawa i porua, se wainga fwoi nai Wellington e atoa, tu sai matala le tau. Malo whawhatai, e fia nafi le sa whatanui, nei le sauninga nena mei tātou tala fōu, e le sauninga whawhiloa, e ei la fionga i le komisina maulunga o Samoa, ia me fwoi leiva no le neite mo tae whatala whatua i la fionga na matua soli, e la fionga i le komisina maulunga o Samoa, ia malau ofisa i Wellington, malo se fumanuia nei tae whatala whatu tātou ofisa, ia o hai komisi, ia i Wellington nei tae al mafuta mai, matango fia wha mai la soa nafi, to fina. Matango fia tapenanga al mafutanga, whiwhi au so whatasi, ia tātou i Wellington, i pori rua maha valley, ma nei al tapenanga, matango fia fo ili vai fo i alo ma whanau, talavou, mari il whatino ina o le ava, o le sauninga o le ava lena, o le au talavou o le whakasa Kenneth Creek, ia nana filo toi maltamana o Kilingisi, Kilingisi al sana, ia nana ia i le whainga o le ava, ma na ia o matapenanga, ia nei fo ia whaalua o le tūmanga nu wha Samoa, e se tāua ia tātou Samoa, Mari. I oe ma nei o le awal whelo inga la sa nafi, ia o la aunga fōi, ia ma tūlanga masani o ma lola waile. Tātou tinu, tau pati mai fōi walfa mai moe, i le whawhelo ia o le tātou te maula tunu i New Zealand nei, ia i le aso nafi. Ia tua whine ana tūlanga masani o le teimo le tae ao, ia sa o lea i tūlanga o le masisi o le ala tele, ia tā ua tele le mātala i lungo le ala tele, ia le teimo le tae ao, ia tu fo i lungo whiau mga ruenga, ia ngā te fo i le molino whanau, ia o ngā nei teimi o le tae ao. Sina musika, ia tua te rio mai wha o tātou tautua, ia mo oe sa moa nei teimo le tae ao. Pese nei mo whanau, ia me se wanga ia tu i tūlanga o onga, ia i nei teimo le tātou por klame, pese nei mai le sunga, ia le sunga le ia atoa, tu sunga le ia wailua, a tune wailua, ia la whafonga tātou tunu nei teimo le tae ao. Falange ngalonga
your future at Whitireia and Waltech Te Pukenga Open Day on Friday 25th of August. Be inspired by performances and projects at their creative Te Awaha campus at 65 Dixon Street, Wellington. Visit whitireiawaltech.ac.nz for details. Talofa, o Orange Guy ma pable nei. Ele ima watulo wa fifi fam talanga fou, o le lesi tala ile meli. E mana o mia ona lesi tala pe toe wha fou o wha matalanga. E vave mawhaingo fie pe a whai I lunga o le interneti. E na o lou lai sene po lou tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e maila o lai sene pau, su e mai. O le mea ta alo le nā, tu uia le leitele. Alu I le vote.nz pe vili le o walu selau tolu ono fitu ono limono. Le sitala, pālota, I āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. La ititi le tatonga e lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le leia lafwai tupe I Samoa matonga. E whaingo fie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa I se la lata ane o le Western Union. O le whaasisilanga tā ua. E whaamana tuatu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upo, tau I whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkalame whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Ia toi whaamalo ato ni sina o whaasirisilanga, ia o lo o I tato official nei, vaenga o le tai au, leo luas ato le tai au. Tele vaenga Taua Mari, ia leana awatu fo I tato talafou. Vaenga foi lea I tautau mafa po o le free lunches po kalami foi le tonu o a onga lea lo whanga solo pe taimi nei pe lea pe e wha uma e tausanga fou. Nena mai le pepa foi lea I le matanga luenga o tupe e pe ele o langolango ina te I le songa ia Grant Robertson le minister o tupe malana matanga luenga ia le por kalami. Ona ele o iaise ele o fo ia pa ele o whaatoputele na ele attendance ia po le wato tamaiti ia onga. Ia ai se voi fina ngalo mātua ma pule a onga. Sa o le level mata pule nei tūlanga o le free lunches po
o me ai fo e tape nei na la onga ia mo fa no yo tu la onga no winga le tu tape nei ma tua se tu lango se lunch po sta mo ftanga fo ave fa no ia wa onga ai tu se e te le atu pele fa ngan malo pro ke ti le mana tu fo au nga fa mo le ia fa so swani fo le tau nga tau so fuanga ia u fo ni ala tu se fa na fo le onga ala fia ai pe mo le mana va tu lo tu sole polo ke ti le lo para mia fo le se na dirty lo na tai moni o ta se fo le polo ke ti na te mo fai ma no se ia para mia se na ia ape le o mai le pe fa mtalanga e le o langa lo ine le mtanga no nga le o tupe ele o siani vaenga na ma fo wina tu se fai loia lunch free ni ye po o te moftanga fo ye mo fana o le a ia tu fu fa nau ma ati le ona o nga ia tu le o moni le o le sifa mo nga po kala mele pe on fa tati mai o le ave esele o tamai o lunches fo yo atu tamaiti ia o pe palole o fanguingu taitala pe o le sifa mo nga telena le la pe le o lango ine mtanga nga tupe ape tai Mario le o fa ali ni shipula o nga matua ni shipula o nga le mo toi lango ina lava ia le free lunches ia po le por kalamele ta ora ka ako ia ona fa mai o fia ia no fa na we me seta mai ti mai ainga matitiva le ono fa ona ai le late tono a onga mawale mo fele breakfast por manu taiao toi mawale lai le me ai wa me ai tama fa palin sa o leila o tu langa na e ta hotel ia ta to mate tu fo le fa nga pa lo to ta tu ye ia pe tu mai ni policy pos ni polo ki te fa o pe ia pe le o mai pe fa mtalanga ia ai longa tu langa lo inele ele mtanga lo tu pe ia mesin minister tu pe lo in Jamie Grant Robertson ia le vanga le fiso swani le mo fa na ia le temi o le o se fo lo ta tu ye ai ma nei o leva no ta tu facilio nei ta au le wa ta si fa tu le valu nei te mo ta au ia va tu fa facili ai fi fa so mai fo nei ta au ia fa so ta mai to vol lima lu o fa tasi no ai tu le i tele o tu langa fo ia ma sani ona ta tu fa longo ai o fa ka ta ta ia le foi upu por nei foi tau fa pe e tolo upulo la fai launga fai launga tolo upulo ia ele ngata fai launga o so sta le o se upu se ngana yas fai so e tolo upulo tu sa wo pe o mai I tono le o le soi fuanga ma upu fai so o sa mo e tolo upulo o fesilia le ta o la se ma fu anga pe o fe a fu mai pe ma fu mai le fa mtalang e fa longo nei I tala tanga te fo e tolo upulo I awon mam sa mo e tolo upulo ya pai mala fai ma fa mtala mai le mele ai o fena fo mai o fesi po ngai o le fo I fa upunga po fa matalanga e tolo upulo e wa o fesili nei eni pulo sa mo ya sola pulo la uniu fuani tu nga ya o tu langa na fesili ni ta pe fa so mai ai lo fo se ma fu anga po se fa po ngai o le fo tau po nei fo fa upunga ia po se mea fo ina avatu ile si o manga o tu ia na no atu sa mo ma e wa se upu mo ni fa mtalanga lo nga na ito te lo tanga te min e vai tu lo se mea le levo le to lo pulo ya ai mai sa o le ia po le fo e fa li sa mai nga na Britania wow la Britania ai me feu o to I to fa Britan pe o le hats off ile o ia po nai fa li sa ai tato no ai ani sola tuno la sila fia le ma fo anga mari ma nei fa so mai fo ile to mai nai ai po fena ma fo mai le na fo I tau wa I sa le ya mari e fa nga ya so ma ma per verso lo te fa no to la te fa ya ta si po tolo pulo ya ta si le ma o el tu langa la wai ma o fa ya tu tolo pulo ya ta tolo ai la le fa matala na pele ma fo anga na o tolo pulo moni awa ia o le tato fasili na ma nei o le fasili le nei ta o lo fasili pe fi fa so mai I tu langa fo le la tina ino o ainga I sa mo ya sola tu se ele fo ole a matino le la inga malatina ino la inga o ani me na fa mo mua I tono la inga I ni me mo mia tu se tele me mo mia le am tino o se ainga la tina ino ainga
ia au le ase mea na fa mo ai ma fa fo le mele la fai mo ia mo le mea ia wa ese man nei taimi o ia se fo a o sa mo ia sola ia o ani mena fa mo i le atina ino ai Tolo lima lo fa tasi tatu no where pa fa so man nitin mata ma nei el tatu silin lo na luana mari ia ele o nei ma nei ele o ele ni sila o sa mo po ai sa le po ani wa tele o metotia na tatu ma tu ia so ia po ani men fa mo na ave el fa mo ia ai vili mai fa so mai tatu no marathon wa lima lo o fa tasi Ia ona leu I tātou walau, talofa walau malo si fua. Malo si fua, talofa lava. Ia wa talofa ia tuer tina. Ia, o whalungu leta so a ia kule ki o sa mua I masangina. O whalungu lunga e whalungu kule tōle pūlo. Ia, ma ia ona asa wha asoi le ma fu amo le fui tau. Wa ola mai hoi kako I sa mua, ele mana malamai, hingai upu ai. Ai whaalonga I mātua o lo whaungo ai pe whaungo ai fo se tamai lungo se o se launga I kuko koni ko upo ko kongo po sa ninga I pai te au ai o lo o mala mai ai po lele aka ko ma fo ka ko anga ngu ia le upu le tulo si se mea ka ke alu ai ka ke la sia se mea se ka haka e ke pai ale upu tulo pila o le pulo o lo wa mana mai ai o le tō le pulo I pai loa atu ai lo wha alo ma nei ia uai a vai fo isa kung umamau pila o mahi oi pere ka ngia a sa vali po inka ngaka o pio mai po le kuini ka ke vai a kuai ai o le pungo ulalo I fo lele ia pe ko ese se pulo o lai o lo ngai pai loa kuai o le pa alo o le pa alo le nga ia wa kako a oi I me po ngai o I fonga o mau kua ko kule upule ia e o a pulo lo sala ma fa la lai le la a o ko ai o pulo lo mala malama ia o se pa alo le ngai e pai lo a kuai lo fa alo I se me te paia ia po lo sa vali a e lo e se tangata I no e pa kalo fa po ko pulo ia lo ka tanga malama ia ma nei va tsaiti nan fa so mai ni ti mo tsao ia manuel le ya so tai lava ia se foi tai ma nei le fa so tina ia fiso so ani mai foi moni pe o se wala fa alo ma nei o tu lango fa alo ia I tangata ia fa ngai no foi lo pulo tu lo wai ma sali tanto tangata ai se vali foi lo mo tangata ia e fa tu lo ia lo il sa vala fa talo fa tu vala wai lunga laina alo fa na ma mari talo fa tina ia lunga laina o te fai ia o te fia fa so atu I fo I mea ai mo nai whanau ia e foi o te o lo langona o se tupe a ngare le ale malo le fa fanga ina I whana I whai ia lancha ta maiti I leo na I lo langona o tangata fa asala ia ave tona fa puipu le tongi tupe ia ala fa la ponga ale a lewa o ngare tupe le so ni nai whanau ia la so mea ai I le aso ma le aso pe a whai fu vai nai mātua I whatu pe ina o mea ai nai whanau ia o se o manatu lea whaali atu nei tae au man whaalo lava manuia polo karame te lava tina manuia nei aso ia se fua ma nei wha sortina I tūlanga le polo keti lea tu whine ana ia onai pe o tūlanga le a vetu pe tangata ie pangata ma tūlanga masani ia ai tauna ave fa mo moi I tūlanga o te mawhitanga whana ma nei wha so moni le ia ai o tatum ta upu ta so fisili la vai lua le tato por kalame mari mana ia o fa so a stinalen fa so mo mai I Britania le a watu pe a fi watu le tupu mai tai ia po le king le wai taimi ni ia e te vai atu ai le eso pulo sa le mana ia le vai ngane na mai tinalia
e tō lo pulo a. Tō le pulo. E tō e se fu le. Ia mana ia. Ai fi fa so mai tō no lima lo fa tasi. O tātou fa so nei te mo tai au. Ai mana le sira lo no lua. Ile atina ino a inga i Samoa ia sola. Ia tātou te le tara no nei te mi suinga lo ia i atina ino a inga i ni ia tunu uma. O Samoa la ia sola. Ia ole ofisili na o ani mena fa mua na fa mafai fo e mua fai le mele fa tu fai le mele fa tu fai le mele tu sei la tina ino ai ngai o ta isu tanto tu isa mo moni mana ia ofisili ia ole ofisili na te fa so mai ai manule ile tato taimi o le ta le va to e va tu tato telefo to lo lima lo fa tasi tato no mera Ia lo il tato vala unga laina fa talo fatu ma lo soifua. Good morning, Anna. Soifua Manuel tina Rachel ma lo Rachel wa mai ol ni tai au. Ne mang wi fa sai. Ma lo Rachel. No lan va ngale tfi fa so mail tato fa so. Ole upune ole e tolo pulo. Ia. O la o fa win aina. E a fai o se matua. Ia. Ai fa mangwi ai no se tasel pa nau. Ia. Ise award. Ah. Po se ne fo ngale ko po se o mari university. Ma wale ki kui ia. Ia. Ia e apoi. Kusa o le kalalanga e fai e tinga por kamai i sesi o le ainga e solo pulo i si o afine o mawale le failonga pese award ia ile yung veske po la onga mana ia i o la fam o la Ole example nga ile upulea. Mana ia fa tai. Ile apo ile apo ise pa na ua fa manwe ina ise fa longa fa pitoa. Lale e tvi va so mele tatum tapulo na lua Rachel Oani vainga fo ina amatati na e tato ai ngai Samoa o ani me Samoa fa ave ile fa mua o la u kalia ko ile te fili o apoi o ai nga tai kasi uma ese ia nga luenga mani ese nga luenga sang kusa o le kelo ai nga sanga lulue i me o i mea lai o plantation o whakoanga. I le whaingala le o meo maumanga. Ia ma foi. O ngā lau mai lea ave i le mākeki. Sa ole, ia. E peila o le mea e a foi kusa ese ngā luenga a mākua like a grandmother and grandfather sa pai. O la o grandmother sa nga mako wala mai ai. Sa pai le ko nga kapa sa mo. Ia o langa nga luenga langa sa e usu lava ile kaya o iuka. Ile mele ka o mafafa. O ngasa ia le whakoanga.
E usala ye sino makua kaya. Ai o walu le idea onga. Talo. Mana ia whaftai. O ngā sawa o fi anya la lea o le kausonga o le lomakua. O le la koua ngā luenga o le o kusa o umakama. E la o mai le popo. Ma mai ia kalo. Mana ia. Ia o ngā kusa la o si koe inga le makai. O lang sanga o sa pa ia mo me pasi. Mo pasi la nga le la kui I whalakai. Oh. Mana ia. Ia o la tina ina na o le ainga I ngā luenga na O le ngā. Whaftai tina Rachel. Manuia nei aso. Whaftai. Mana ia le finangalo tina ia Rachel Murray. Le na amata mai whatoanga. O le tāua le atina inga o ainga amata mai whatoanga. Maumanga. Ia o ai lava I le tangata paa. Mapas. O me umana na mo itu pe wale atina ino ainga. Talo fa valau malo se fua. Talo fa malo se fua. Malo se fua. O sa se ru ni taiau. Malo se fua. Manga ia de ka ko fisi ni kaiau. Joy foi. Ole primero tu wa. Ia. Misa le yang ai ko ia o ma. O ngai pe o se pe o se uma se anga foi le fa I lo kuai. Le loko ka le o fa mari e inga o se me le wo fai se kanga kai. Foi le wa ma ngai ma o ma kwali le wa ko le. O nga ma ko le na ngona nga. Ia wa ko ka pulo aka vai le. Tio le ia ka mingi I fa ka ko I fa alo a. Ia. Pa leo ale upu ma kuwa le fa kingonga ko ngale a fa pe ola era ero ka pulo. Ko se ale ka minga o mo fa mari inga ka loko se me wa ka vai ku ia wa le fai pe. Ma se vai meio ka longa. E ma sangianga. Sa mo ko le so ya ta si pe a. O ka makalo. Pero o le loko wa mari a ko le fa kingonga se me a. Vale. Ia ai ole vai ka fasili le vai ngale I mo le aki sa mo ana ia mai ka ko ai ole le I o sosia mer ka ma ai nga pa o nga fa so mai le kumu I le melo le wa o yo ka la ia I kai min o fa se o ai no o ba fa ngi o le melo ka o le fa ku ai nga kausi Mali. O ka kau ka se o suile so fuala o ia. Moni. O umale la ngona ho le fa kamaka alo ho le sa ngale ka fa. Ale o suile o langa ho ngai o ma fa. O le asi sinia a ko lu manga ila ngale o fa lo ka ainga. O le me mo ala ia ka ika. O le vai po le ane me e mo le lu manga I o le ainga. E mai se ala le fa nga ngiwa. Le wo I fang hau mali le o e ta taula o nga la aloha la po la se si la sanga ko la ku lo la me si ka ku lo wa le pa pa nga mi se ka ku kala mi ia wo ka ma ku me nga la nga le wo o fe nga I man me le fa ku ai nga kous ele o le fa ku ai nga kous la ele fe ngo fi e ma ko e va ai mamma po la me mangu ia fang hau e mi se ku lo wa nga pa fa la so I fu ku a e ke kilo o la me la kausela ia mai a pa pe la o la ke le ka ma ai nga ko ai nga po la ke le nyu fangu se ko ai nga pa wa nga le ke mu va o ye o le nga sa u fa ke anu le fa ko a fangu kom ia ma kausi lo le ai nga ai la ke mau ga ma le file mu me uma al sosia ma ta ma ai nga ke mau e fa ye le ai nga e a kausi me ma kua ia kausi le ngu kausi le ka le sia e le se me ke maki vai e a le tio a fa me a le yang fa ku le so e manguia ka ya mali ale wa mai e ka wa ke a le ya la le pokala me nga ko ngo ka inga la ka pokala me le wa ia e fa nga ko nga manguia le a inga manguia so se me le ka le sia ia e me se fo mu ko lo ka ku ai
Ia o sa ufa soa kuna ni ka ya o lang o ngai ko kele fo malu le ku manguia kele ia ana ia me se vola usumari mo ni ka ko kalame lo fa tu mo le yaso fa tai lava mo fa so mai mo le yaso so fuia so fuia ma le fa so tamalia ia to le le timo ta tu fa so ma na ia vai ngale so no to le il fa tu ai ngatus ma le vai nga foi le swing o le langa mai le tau ia fa tama 5 pole lai fa ta fa ia le la watu o we fa mo fai le ai nga fai fa now ia le wa alu lo fai fa tu ai nga tau si ile sai le tu pe tau si le ai nga mai se to lo ma fa now ma le tala to le ai a le fa tu nei ma le ta ia ia sa o le la te le ona yo tatu tanga to le o le masani le ila tina ino ai nga fa to alo i tu la manga ma va ma pena ia wase se manuia mo ai nga tu la masan tu sala le o ma pera sa no to le tu so me o ma fo le ona nga luenga le ma le fatu ai nga na fatu ai ni mele ia le o tupu mo ia le wa nga ai ma ne o facility na le timu ta wa ni va nga e fa mo moina ia i tono lo ai nga la tina no lo ai nga isa mo ia sola ia awani mea fo ia fa te ingo tu langa na pena e fa mo moina le ni vai nga tu no ia poni vai nga fo ia mana tu fo tina i tu langa fo te wingo ale ma vai nga fo le ia tau te lo i o so nai e se fo ia tu langa tina no ai pena i sa no nga tina ia Richard e ai nga tu langa nei da sa o vai foi le to pu lo len sa no el tama mari ole pe fa ilo to ile to fa fetai ile to foi le to eso pu lo ia ai to fa o sta lo na le ita to vala au fa talo fa tu ma no so i fu ale ko sai fu ale wo ko vala au atu ia ma ro tina ia ile ole tatu ai nga pola ele wingo ole sa noanga la tina ino ai nga lo ola mai sa moa ia o le mesa fai o matua ole fato al fato anga ia e ave ama con ma ile mo moe yu ka fato anga ai te vai lo chamai po ma sina e ku ama le oso le po a ko le fato anga le fato ai no fato anga ia ma sai lo se o ka ma fai de ai ko de sua vai e se lo ko le fa longo mai o fai le umo ma ala ma como moi ka ngamu na me ka de wana ngamu ia o sai lo ka ma pangu ma ko ma lo ma ke ai ka ya ala ma ke la ai ko ma ko wo ai sai o nga le wiki e le so nai o na le loku le sa e pa mu la le loku ia pa mu le tua ia o ma ko mola mai ia va ai kulanga sa fa ye matua mali no no ese ai ole me pode le la le ngol me fa pala nya ka oko ole put step up ia muli ai kulanga au o me nga fa ye makua ele ma fa nga ese ai ia fo la ka fa tai matua ole o ku o ka kia mai ku ngama i pa wa onga sa ku mai le la vai o ya e ma amo fa amo le tua pe a fai e fai ni ne le ainga a fa pela fai ne al ma ku ainga sa mo e mo al sua vai le fai sia mali e sua vai le fai e na fo e le ave ko i se aso sulo i se ato ma ku ala langa le ako fo le la uni fo ko no no winga fai lo mai ai o lai ma nga lo kama e kau kua le fai siau ono suva ai le tua mali lava mai ai pa mania nga le la wo mai ne le mal su ko ro ko sang o le ne ya ko fa tai le ko le umero wola mai le kau singa fa singa le ma tua mali ko kama e mali o se lau male ongon kau sang ta lo fai ha o lo ni kina sa fai te au pa poni ki ya so ye e se lau ni makasi o kau sang e mali le lo mo kuwa o mau le la usolo o ke pese le lo kamai soli ta lo fai e o le so sa ni aku nga fo i ni ai na pa sai la tina mo duel le yaso lo fatto fa te fa so mai ya fa sai la se foi o le ma le o le fa sortina
tu sai e o male mtama e la jo ma mo uta o le meu teu foi le fato o I loles tu la volele le tu le o to I dele le po I se po masina folia ia ese la fa longo ia o moni ola o ni sila ma tu la ai te I fa longo tu la kala ia ma nei le fa mo ia sola o te lo foi ma sa ni so ai te lo ai nga sa mo tu so o bele o fa to ai no fa to angai ia fa to a mai ai taile il fa un vai aso ia por las torna e ta pena mo lo tu la sa o mana ia ole ni fa sa no e tina ta wa ia ole lo tu la sa o fa mo na ta pena no so vai mole foi te au tu langa nai e te lo o mena fa mo ma ia ai o manuia le o manuia masapi ma ai ia ai ngalite o le mana ia o le tala tina le fa mai ia por fa tuition ta mai fa to ale le fa to anga ai malu fa so vai fa le umu ena le fa fango mai la to ile tai au o mai lo fa ile le tamaftanga te vai fa ile o le upu fa ile sacrifice ia po le o men avil fa mo ele fa longo tinga nei o tato matu ia so ai ma fo le ai ma fo ai tu se le ai tu se ata a vele sa no ngartinale le tai avule o sta mala e tu mal o sol ile po la mo le fa na ile fa le se fa le na o fa tinga ile mana o fa tinga ese fo ia le ni ma fo ngo mani fa longo na fo ile ma fo tu ile na vai ma nei ai sa o le la ngona e fa tai nei o tatu tu ma tu ia ono la tu fo fa tu ai na tele o tau sanga le na maliu siona tu ai se la mali ono maliu le sio ia le tu ai sion tu ai le se la lima tas I Papua New Guinea o le au ngao na me o le ai nga pe nei facility o le tina ino ai o ani me na fa mo na so I so tatu tu pa fa so mai lo mo pela no le utu fitu minute o to nei on tale lu tula I vol tatu po kala mele ta lo po kala mele sa mo ya sola o toi te paisa mo ya so toi te paisa mo ta fa so le toi fa fangu mai e foi ia toi mana toi foi nei tato tua ia la totua ma me na fai la to ma tua ia so ia lewa manu ia foi ia la to ai ngam fo fanga ni no po toi fitu minute tali tu la iva tala foli tu la iva Live a enge fe mo mo I lo
la ititi le tatonga la fai lau tupe fa moboli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mawai rates le leia la fai tupe sa moa matonga. E fai ngofi. Check. E tala fea ngai ma oi. Also check. A fio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Talofalova o se whaopopongo telefou mai Samoa o se mai el whafonga. Watu i nātu mol talanoi na le pāne mene whautuanga mai le komisi su e whainga pānota
O lo au fie mal mata o po al tau mawhai le pālota mai tangata sa molo au mau ia tunu I whafo, e whainga pālota le atunu. E le sila komisi sue no la to wilo ina le mata o po, o whautua ina ele whaatu mau ina pēo le whainga o lo iai le te minei. E alanga te tau ena malanga mai sa mō tātu tangata ia tunu I whafo, e whaatino la la tau pālota I te tono le atunu. Na whai loi le reporti le to tele o finangalo na langolango ina le whainga tuai o lo tuma wai e le tala whea ngai le suia. Ia foi sue suenga, na whaamawi nai o ila tō tangata sa molo au maui New Zealand e se lau walu sa fulua afe, ma o le foi numera o lo whaamawi nai le tusi ngai ngoa New Zealand le tausanga lua afe sa fulma le walu. Ma ua o fia ia I le foi numera le 5 afe 5 sa lau sa fulma le lua, o tangata na whana nau I Samoa. A I whaamau monga fo I le tusinga I ngoa Australia le lua afe sa fulma le ono, e fitu sa fulma le 5 afe fitu sa lau fitu sa fulma le fitu. Tangata e iai pito Samoa ma ua o fia I le foi numera le lua sa fulma le 4 afe, a e lua sa fulma le fitu tangata na whana nau I Samoa, na malanga atu ma whaamau tui tu tonu Australia. O se tasi o whautuanga ma le report te komiso e sua whainga pālota, le te tau lea le parlemene o na sila tutoa, po tala whea ngai le ngalua le whongwhitalai ai ua mai e o na whata ape se parlemene. Ai maise le whasilingia le komiso e sue, po o le a tonu luna tiu te o lo whaatino ina, ai ua malo lo le parlemene. O se tasi whautuanga le report te le komiso e sue, ia whaamalo si le whaasafulma 5 aso, e whatau nui na I tiu te se malo tausi ai le whatau toina le whainga malo fau, ua pale mai I le mai ai o se whainga pālota. O leisi tu e sila tutoa iai le parlemene, pe tala whea ngai le whatinuina le malo tausi, o se talo le tupe po o se sila wa mea. O le tasi whautuanga, le te tau leo na whaamalo si o le tuto tasi o le official komisino whainga pālota, e le whatinonga leo na tiute, ai meise o le whaawinga ina lea o le se 40% o le whiwhiria mai e o na 4 ta mai tai. Pe o na sila fia, sa omian whiwhaloa I le neimata o puina ua mai e le whainga pālota tele lua whelua sa fulma le tasi, ma tele ma le mautonu e le mamalo lea tuno. E le fisilingia le tele o lui tau lo fisanga I malea tuno o a inga e ka le sia o fo il malo, ai wa whapena fo I te tonu o ngā luenga o lo ngā lue ai. O le aunga le male au tuwa siasia ni aida porkalamea le whala paputonga le tō whasi na sina, e le matanga luenga o li imatama I tai malu le malo, e wha malo si awa tu ia ilanta wao whea ngai ma le tele o lui tau ese, I le ngā luenga o lo la tau ngā lue ai. O le presidente o le tō whasi na sina, o le whionga I a tavui Annie Laumea, o se tasi wa lewa o na tau tua te tono le matanga luenga o leo, le na ia wha ai loa le tā wa tele o le nia avanoa, e toi te pu e le malosi, ma toi wha malosi awa tua I le au whinga luenga, e lu I tau o lo whisanga I ma le tangata lava ia. Ai o iai ni mea tutia mani awala, e tā pena e talia tua ia lu I tau. O le tūna wha mamawhai ta voi, o le wha soa leo wha whitau le se tasi o matua tali tonuina, e te mauti noa e maua mai ele whesoa swani. Ma ia sao le nofuanga o loo wha soa ai ma whai ai se whilwhilinga sao. E se lia ma le 5 se fulusui a wai o le tō wha sina, ma o le lua I leo porkalame ua wha taunuina le portofono le tate, mai o lo o iele wha moe o le a wha solo atu ia porkalame tua I nuu maa fio anga, ma uia nea ia onga ma e ka le sia te itasi, sa o fie le porkalame a li matama ita I leo I leo fisa ia pia, wha pia foi sui o fisa ngā lulue, mai le ofisa o le whalpui tanu malala. Wa whata milo le vaianga o le soifua maloloi na le moto I upolu, e toi wha solo le whainui na le whala au le mumu te tupa, o na o upolu le o lo tele ele au whai o tangata a fia. E le se fulma le 2% le whaitawa o whai o le tātua te nuun whaamawina le lua fe se fulma le valu, o I la tau ia wā a fia le whaamai o le mumu te tupa. E o mai le tausanga nei lua fe lua tolu, o lo wha o popo pēr foi numero tangata a fia, e ui ua mai al wha ngā whala au le lua fe se fulma le valu, na wha inu mai tu ai ngā whala au e tolu,
E tinei ai lea wha ama e a fua mai le namu. E au fie ma porkalame wha ala wilo le wha ama maina leo te wha maota, ma wha tāma ia vaenga e tautu fua ai namu. Watoe au mai e fo ilapta ingal sei fua malolo ina ia una ia ma wha maalo sia le tū mama, e le ngata i whanua o ainga te tasi, ai wha pia foi iso o seno whanga. Malitala whai u, na tali le leia le ainga o le tau le lea mai lau li i le na wha o li mai ei tala vau mai leu fisa, le i fonga a le ainga o tau le lea i no lato whia le wha o ngā lima. Mai ua mai a foi o na whia se whailua inga leu fisa o leo ma lea fiu ango lau li, ma wō lātou ngā lulue whātase nei le tau sia leo le file mu, ma pui le toe tula i mai o nisi vevesi le taulanga, ai meise o lo iai sa moi taringa mālo ta alonga whaavao mālo, o lo whātau teia i le tala whātai pia. Wa fautu ina fo el kom seno mtanga ruenga leo a wapa aulongo i tino Filipo i le to tele o tupulanga lea tunu ai meise fo i tangata mātutua. Ia tau fia le whainga le leo o lo fia tangata e tapu e ata i taimi e tupu mai e ni vevesi po ni whaalawelave. Ma tu i lunga e whaalawi loa, ai o ia ata o le atu la i mai e ni vevesi te tele. O le aso ana nafina mai te wina i fo i lunga o peng ta wha ilangi, na tua nei fo e se tasi le video, o le tamaya a moni mai lano le na maliu le aso sao tama, a oso wha ia o ia e malie. Wa fautu ina le komisino leo lo tātou tunu, ia tau fia i eitu a inga ngā yoinga, e le mo le sila i lanto a ingo lo a fia, ai meise o tātou tangata lau tele. Wha maunia mai fwea wapa au, lea ua tau fia leo talavau e toa wha, lea sao lanto wha o lima i se tasi fweo talavau, e pei o ata na tu ina i lunga o penga ta whai langi. O tana fawia mai sa mole o ngā tatonu neiva yaso, manuel tātou tunu, whasai fwea. Talo falava o talafou mai lisi ufofongo le lau mua mo le nei tae ao, o le aso se fulu ono au kuso lua afe lua tolu. O le poana pona fai ai se sauninga wha apitoa, e wha afeilo ai aloa i ai le komisina mawalunga o Samoa i New Zealand, le afionga i le matua uso alii, afionga afamasanga wha matala uputo le afoa. Ma o lea wha moe, sa tape na ina i le mafutanga whaife au so o whatasia porirua, Hutt Valley ma Wellingtone. O le susunga le whawhiangainga i a Reverend Anitiri Asao, sa whai mafofonga o le pō, ma whaafeilo a ina le auwala au lia ma le au fia. Na saunia le susunga le whaife auto ina i a Reverend au whanga whaafia, le sauni ngā lotu e amatalia i le whaamoe. O le awa le whailo a inga na saunia e le mafutanga au talavou a le ekalesia e whaka sa Cannons Creek i Porirua. Na whaai ui le tau mafutanga na tape na ina lava e le mafutanga a whaife au, ma sa whaatinoi na foitulanga mamalu o whaaloa longa maasani. O le tō whaia a welua na whai masuyo le ainga o le komisina mawalunga, e momoli le whaafetai i le mafutanga a whaife au mo le whaamoe. O le tatalo whaai una tape na ina e le taitaifono le mafutanga a whaife au, le susunga i le toe ina i a Reverend Malaki Mwai Ava. O le masina fōua le awha amutai le maua e tangata i Wellingtone, o le awha o pāsese i whewa inga lau tele. E na ole lau mua i Wellingtone, na whaau wawo na whaau ngā le awha o pāsese i pasi mano foafi, ona o se whaale tonu i le porkalame po le system a le pule ngā nuu. I le paketia na malo i le tausanga nei, na whasila sila ai o le a whewa i fuata maiti i whewa inga lau tele. Ai o i la toa i lalo i fo o le lua se furu lima tausanga, e totongi le afa o pāsese. O le asomo mua o iulaina a matafa mamaluina ai i le atunu a toa, se i vangana ai Wellingtone na whaau au lava le afa o pāsese i tangata uma. Na whailoa le taitaifono o le komiti o whelaua inga Thomas Nash, o lea ua lava tāpena le porokalame, e mawhai ai o na siaki whaamaoninga o tausanga o tangata. Ma ole vai aso fōu e amatai o na mawhai na resitala tausanga o tangata i lunga o a lātou snapper cards.
Ua ofa mai le patia Maori, se tino e tupe a fe 5 se lau tā la. Mo so se tasia mawhai o na maua atuaini wha mau maunga o tangata, o lo o whaalea ngaina lau papa wha ailoilo o wha ato sina ale pati. Le ana a mata wha atutu i le awala i le aso to o nai. O au kilani na waaia le tele o lau papa ale patia Maori ua whaalea ngaina, e ala lea i le ave seina o le ingoa Maori. I se whaamatalanga mai se tasio sui whai puli o le pati, taku tai Kim, o ni whainga whailonga lanu o lo o whaia e nei tangata e a wheli mase lau tāla ua ofo mai ele pāti mo so se tasi na te whailo ai nātu tangata o lo o whaia nei ngai oinga. O au kilani si sifona mawai e leo le taavalenga oi sa tausa iliana nafi na ngā o ia a o iai tutonu se pepelua maasina le matua. O se fale tā lava se itu lou na ngā o ia mai ai le taavale mana maua mulimuli leo o lo o iai lava i tutonu le pepe sa tautu ina atu i ona mātua mana nati atu i le fale mai e whaia siaki e o mai le pōna pō e le iloka ina lava nisi e winga i lea mata upu. Na whaalia i se pepa o whaamatalanga mai le matanga ruenga o tupe, e le o iai se langolango tele mo le porkalame o le ka ora ka ako, po o le porkalame lea e mawhaia i e whanau i totono o nisio a onga na mawafua tau mafa. Na whamanino e le minista o tupe Grant Robertson, e le o iai se feso soani tele o le porkalame i le una ia le o tamaiti e o atu i a onga. E le o iai fo i se feso soani i tamaiti Maori matulanga i a o onga. O le kamupani a le bell se tasi o kamupani e sapalaina tau mafa mo le silia ma le lua se lau tolu se furu afe o tamaiti i a onga e iwa se lau iwa lima i puteke i Hamiltone. Na moli maulet o tele o mātua, o lo o fesosoani le porkalame i le whaasoa a ainga. Ai mai se o lo o mawhaiona maua e tamaiti tau mawhapāleni, o na ua taungatale tau o fuala au whaisua ma fuala au tau mawhamata i nei aso. Sa whailofo i se tasi o pule a onga. Talu ona a matamaile a porkalame, ua wa aia le fia o nisi o tamaiti, ai mai se alo mawhanau mai ainga matitiwa e le lava tau mafa, e fia e o atu ia onga ona e tau mafa le le iai. O lo o talusanga ina e mātua ma pule a onga, ia whaatu mau ina pēa le whaatu penga e le malo o lea porkalame, a wale fesosoani i le tele o ainga, ma le taungatao le soifuanga ua iai nei. E silia ma le afale numero tangata New Zealand, o lo o whea ngai ma whaafita au li tau i tupe, e peona whailoa i se suesuenga fauna whaia e le Retirement Commission. E se furufitu pasene ua se iti ai le numero tangata, o lo whea ngai ma whaafita au li tau tupe. Pe a fuaila la tau suesuenga mua na whaia i le lua afe lua tasi. Na tā ua e Tom Hartman, o i e taitaina ma tā upu tau tupe tūma oti, o tamaitai, tangata Maori ma Pasifika, o lo pito to o tele o na afia i tūlanga whaingatā o le whaasosoa ina o tupe. E ono se fulu tasi pasene tina ma tamaitai o lo tau wivi ma le whaingatai ma tā upu tau tupe, pe a whaatu sa i le whaase fulu walu pasene o alii. Ono se fulu pasene o Maori ma le 5 pasene o tangata Pasifika, o lo ofea ngai mai a whaafita auli. O i la tau mai le se fulu walu i le tolu se fulu whātau sanga, o lo wha amau nia iso esu enga le ono maua i le loto popole ma le atu vale. E ono lua tau sanga o le tinai ia Jude Coxseed, le ana tau sa ilia mai le asosai tauranga, na mawano na tino maliu i le vaitafi wairere e tu sa ai mali potia leo. O lana taavale na maua i le nofua ngai paka i taavale i lunga i fo le vaitafi wairere Falls i le asonga fua, ma o lo whaau au suenga leo i lea mata upu. I taalonga, ua matua whaafia ina le pūlenga o le whaalapotapotonga soka New Zealand, i le manuia o talinga malo i le taaminosanga o le ipo le lalolangi a tamaitai, ma ua sili atu le tūlanga ua o iai, na i loo le tūlanga sa ma whauwhauina. O ana po le ana whaataunuina i le taalonga whaaiu o le taamilosanga i tutono New Zealand, ma sa whaataunuina i le Malayo Eden Park i Aukilani. Na tā ua le pulesili o le whaalapotapotonga soka New Zealand, Andrew Pragnell, sa matua whaafia ina lava i lātou i le tūlanga nao o iai le taamilosanga i tutono New Zealand. E o anei le taimina mai ai, ua silia ma le fitu se lau wafe leo whainga o tangata na auai i taalonga e lua se fuluiva i totono New Zealand. Ma le silia ma le tasi te simaleiva miliona o tangata o whaina auai i taalonga i New Zealand ma au se tālia.
Ua whaatolu o na whaatuwina le matati o taalonga soka i tutono New Zealand i lea lava taamilo sanga. Mai lava i le taalonga mua e whase furulua afe se lautolu fitu na awaiai. Ma o se matati o taalonga a li i matamaitai, whaapea i ma le taalonga i le vao se pānia masuiti se lani. E whase fulutolu afe lua se lau se fulu fitu i le taamilo sanga lona se fulu ono. E silia ma le tasile miliona le au whainga o tangata na matamata i New Zealand i le taalonga a mata, ma o se au whainga pito i to atele lea e matamata i se taalonga soka i tutono New Zealand i le lua se fulu tausanga. Ai uofi atu nei se pānia i le suenga o le siamupini, ina ua manumalo i le aua suetena i se taalonga mata ina i le pō na pō. Ai whaai ua le taalonga e lua se pānia i le tasia suetena. Tala fōwia mai le siufofongo le laumua mo le ni vaenga o le tae ao. Create your future at Whitireia and Welltech Te Pūkenga Open Day on Friday 25th of August. Be inspired by performances and projects at their creative Te Awaha campus at 65 Dixon Street, Wellington. Visit whitireiawelltech.ac.nz for details. Talofa, o Orange Guy ma pable nei. Ele ima watulo wa fifi fam talanga fou, o le lesi tala ile meli. E mana o mia o na lesi tala pe toe wha a fou o fama talanga. E vave mawhaingo fie pe a whai i lunga o le interneti. E na o lou lai sene po o lou tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e mai la o lai sene pau, su e mai. O le mea ta alo le nā, tu uia le leitele. Alu i le vote.nz pe vili le o walu selau tolu ono fitu ono limono. Le sitala, pālota, i āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. La ititi le tatonga e lafwai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union e te mauai rates le le e lafwai tupe i Samoa matonga. E whaingo fie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. Sekia Samoa Capital Radio. Ciao. Te fa maloto tanto tu no le usi fuma 20 minuti le uti nei tu live tu tu mo si fongo lo muove in torno per club ato tao io lo tanto per tanto por club il lite mo tanto tu tua e na uti ulunga tu il fa poco no no tanto tala mai sa mo tanto telephone lite mo tao Moni le Maria le optoi fa awa tu tato fa so ile ato tao mal tato matato mta upu lua le na avatu e le na pisi mai tato le na ia ai ona le tato telephone Toi te tala tu laina tolu wa lima lu o fatasi te fa so mai ai mta mua mua o le mta foi lele o le foi tau foi le tolo pulo o le ale fa winga ina o fia foi na mafua mai ai tau pulo na lua o ani vainga foi na tau atia e mai ai ngai Samoa na amata mata ile atina inga o ai ngai Samoa te le tato fa so ai wai ma ne tu so lisi vainga tele na o mai tatu fa so tau o fatu ai ngai tu la ngol fatu ai no le o fatu anga ma vai nga pin tu so tasi le masa no te lo ai o mai sa bola mata mai el tu la ngale solo mai ni si vai nga fo i pusa aisa va nga fo i o moli ya po ani vai nga fa bo bua o ani me va pe ya vai aso le ya o mela le la tu foi mai ya masina le tu sanga le wa pe nale e ma fo male le tu fala inga foi o tatu ai ngai aso la il te mo fanga mai foi o le atina ino le ai Moni le Marian Mane fa solonga foi le na muli ava tu ta vale ole fa solonga foi le ole atina enga nei tatu ai ngai mana ya le tala tu laina mana ia te le fa so le tatu tina ma tu e fa so mai tai walu toru tau sanga le na fa so mai ia o me na vai foi la tu foi la tu a Peo le tata la len tata noi ni au tata tu telefon ile tama fo ile tu male oso alai mo moe ia fa na tu tai na ile po masina mo matua e fenet tama fo ia isele am ia fo ia fa na mawa ile la tu ai isele tino uma son mano mane sa o le
tu so le atala na e se foi ma na e pe mata e foi o po masina turta ma le oso ala mo ta na mu fa na tu sai la fa to nga to ina ma fo e ma fu ala le po ngai le lai e mo boy mai o ta na yo la ai ngai mo wi ma e mo wese no mana i mo wi le wa ai fa na pe ona i ta ta no ngai le te mo ta au so fini ana le fasta to tonga ta to por klambe le asuru moni ia ole tale tu lai se fulu le ole fa na lava mai foi la fionga la wanu ma sa ni on fa tau tai ale atu fa ile ai le ole am fa ora ma fa wa tu ta tu ale atu fa ile ai tal sputasi ole ta to por klambe mo le ava i tu lai se fulu lo to au na tu telefo ia ona fa wa le musika so i filo ile oli pe le tato tamale la sa le oli ma o se ache tap mane yo mi tap mane ya la tapisa tu foi ya ila wuli ya tau tolo ina ma ftanga tanto tu ya ma futa ba tanto por klam o ngal po klam fale nganga nal mulio dama ya tatu foi fa soile atu fa ila ni ta na mo la no tolo lima lo fa tasi tanto no mera ya pe fa so me ni tai mo ta ana fa fo mai la ile vanga la o so ato ole so e tutto l'anno fa posa o tengi ale ava waso so aula ma waso so aula ma alu au pengu fa balu au pengu koko au mo oh ia ni sina musika ni te murta ana ole te miole o ta on le fa malistin ai per valo ping ese ma ku mo o ma li foi ale le wa le pe foi lo fa along al pisle ma sane no fa along o su savelina e su al pesele ai al o pikia mai le mole save ole aule le ia Mario wa Wilena eso fue ni ale mana ya ale le pi fa pele ani si wa ngai illa to mona ta or sabi atene pola me o fai ngoi ole sabi ia ai o nisi valvalo penu na sta to macho e usu ai tu no valvalo penu ale la lata ia moi la loi fole ole au sal por tuai pe ai foi e pele ta fa pele mai e ta pe tu le ulo ma lo va te lo sul tolo minuto lo te li tu la iva bola va no fa so ba il tato por clami ia il le te monta ia la tu na tu ni musica ne ia te mo fa mano stilo tu finana ia minoi mai ia ai saulo martato val au ia te tomato tato fa mano stilo talo fa val au malo si fu ia mano so fu ia te o lua talo fa foi talo vertina ia ole au te whanua ole la o whanua longa ni ko whasoa i e whai mai a soala ole o langa ka koi ai a se whasoa kula i lava i kaini mako fo i o langa ngai ai mako a inga ma menka waki nga ai mai e fo i mako ka ma whai nga kai ia te ia o mātou ia ole popo a mari koko mari koko sa va pēnga mako se o la i ma whai e ngai pisimis Mane. O ngana kaimi. Wa ma koe e whangua e kekele ai uka. Ia no konga ngiwe e me o koko. Ia o ma kou ranga ngofo i uka ma o ma kua. Ia o ma kou mea ranga whai. Ta whai de kamai pisingisi e si uso si uka mai kai. Ia ai ngofo ma kou uka. E kusai o akukanga kai e waku popo ia ma kou. Kusira ia mako ura whai o popo kanga kale alua kumaronga ingo saingi ai mako o ngā mai rei o lako kai e au mai sa whai ai di mea ole whalipankeke kusai o mai lako kai e awe leo whai o lako pankeke ai la ua ku popo le ai ukai a mako makakango shunga le whai di mea whunga se ki kusai hunga le whai a ololanga kele lo le popo o ngā wifolola i ai
e whaonga ma avelo e kao e whai sa whai kanga popo e ave e pia. Ngai ua inga paile meo le menga ka mako whale popo lai kiki. Usa wala ua ku popo makao ai. Whai loda i o kang huskolu ai ave e pia whakau. Ia, sa te ngā fo ila le koko. A kele fo i koko wa waku whapala ma vai furu se kulo. Ia ngā vai lola i ngai ua wifo wale whala. Vai lola wakao fo. Ia ngā whai lola ia. E ave ngai e pia whakau ai me i o kanga popo ma kanga koko. O le mea ngā sa whai e mako. Usa ngā whaola ola ma iska mai tisnisi. A ngai ua ngā alua lua ke le a tisnisi ua ola. Ia. A o le ti mea ngai ai. Sa whai mako ua ki ngai. Whai mako a ki ngai. O le ki ngai la ngā mau ke ngongofo i a iuka. Kua mako ua mai ai kai pea o le weekend sa ungi loko. A ua foi le loku la sa. Ia ngā koe a mo foi le i o mako i a fu iuka koe o ngofo a iuka. Kai mi, ia ma mako o mai ai kai le a onga. E wai le mama o kele uka i mako whangua makai mai le ai. Ia o le mea ngā le ngā whai e mako kuso mimi o le malwhakoanga. Wa uka le si whangua ngofo i mako mo makua. E iei mako whakoanga i kua oi ma le muenga. Whakoanga i meo kalo ma a. E whai fuila meo kanga kalo ma mai ngā i ma keki. O mea ngā nenga mako whai e mako ngā kai me. E kau ma whai mai aki ngā e mai ngai mako a inga. Ia ngā whai e are whape ngā. Ia ia la aso e whai longa. E whai mai e mako ka mā. O mako ue o molo ui kai e whai mai na mako o mako ke momo e luka. Ke le ia moe luka. E wa maka ku fai mea ngā kai ngamu ke wharu koe ai o ngamu ia o kai ngamu foi la kasi wangi foi se pūr kai ngamu a e vai la meo la uru foi nei i ngā la rea fongo ai mea ngai pūpū o kai ngamu a ia e vai uka fongo ai o lo ui kai e pēsa mai mo uka ia e o lo la stala mako o i foi kai la sko ngai o fia le foi la mako o le loku ke le o kai mi o ke fai o ke le anu uka pēa uma le loku ai fai mai an maka mai le ai uma mako e fo i uma iuka a inga whake ngā ia le ngā whai o isi kaimi kele ko ngā whala i ngai mako whangua ngai ai a kuria ukai kia ki whakau whala kelo ngalo o le kauria o kangoro ku kongo a ko whala o le fi whakau whala a ola o mea ngā whai o ke alu e whakau whala e kuria o ke alu whakau o isi kaimi o meo melengi are kele wai e mea ngā kau melengi awha ia nga kulira io ku sala wa whakau o ke lo ngalo o le kauria o kuai nang o kang kwa fa ko ngore ako sa fa le sima kwa ngo kuai sa lo fa ku le ngimelengi o la o sa ku le si ainga ia ai mau o mala wa o ku ainga nga ko va ku melengi u ka lo ka ma o la le kauria melengi ia so kalo o la me nga fa ia ma le si taimi o me nga ma ko volai o me popo makoko na la wa ku ma fai fa pe nga ola la il pisnisi si ma ko ainga ai fola la ve foi o le kele io ngai ka ko manga ai ka la fu ele manga o ingale ia o fai fa ali i lo uso se o kama fa mai o la ngau ia fai ai se o kama lo fa pe ka kele la ka mi ka ngo kusi popo e ka ngaka a o lo fa ka ngaka o ka ngo kusi fa kele ang popo e vinga pancake kele ya fa nga pancake ya kele o le mea la nga le nga ma ko wola mai ai o ka mi o popo o le koko ma mea nge yo fa ko anga le kinga e sa fa i ma ko fangua le si fangua ia man ma ko manga o le mea ngā le ngā whai. A wo mala malama le mea ka le o makiwa ma le mea o le mau. Wo wa ai le mea lea ka le e ringa o le mea o le ufi fo ngā le ka o le ufi wau. Ia, ngā umako wo ai malo ka ma. Ua eli mai le ufi wau ngā. Ia, ngā o loa i ngā. Pa mai lo se o ka ma. Ua ke le lava le makiwa le mele wa iai ale ko anga ko ko mea i lalu. Ma fai le popo, ma fai le koko. Ele ma fai foi nga mau se mea o le mea la nga ngo loa ya uia nga mako o la mai ai sa moa o le koko o le popo ia marko anga ko fai ma ko me yo kalo e ko ai mako e mai singa o ya tina mana ia te la fa so et ele upu
o fa ku le ke o fa me lo kama la alo fa ku kele a fa me a kai nga o fi sa o le la va fa me nga a wa isi kai a ku ria o ke alu kai e ke fa ka o me se suka ia ngo wa la ia o ke pala ai lo ke alu ko mama o ko ka ho ku ku me la fi au la ma fo ngali o pa wa lo la ia o ke sa o ke po la ku wa lu luma o la o ke pala ai o ke sa va no o ke ia lo ai mai o ka ku se a fi au la ma o se o ka mala la ku fa se ka ia wa ma no ma yuka ia ngala o ke ma so fa o sa wa lo ni si lo o ma se o ka ma o sa lo o ma fa fa o sa mo i lo ka ma lo kinga mga yo ke lo o lo fa ia mela ia o ke ia ai ka mi o sa o ke kilo me ai ni sila a ia pa o fa nga nga ia la fo ko po sa wa fa lo ma le ka ngo ko kasi ka mo fa le fale e ngo fo nga yo ma ku sa mo a ta lo fa ba ia nga ma wa ia le fale nga yo ma ku ia o ma ia ngai ka mi wa lo fale ku wa pule lo fa o manguia o fa ka unga me nga manga o se o kama ia maua se fale ngo fo ai manga yo kuanga ia la wa ia fale da o kuku ngo sa ko ka ma fai ku la nga ka mi ngo ka wa nga wa o le so ang o sa o ka ma fai lo la ia mai lo kama ia o mai vai me ka ngi sila le wa mai ia ia le ka wa lo kama ngi o mai ni kilo ia ni mero ke ngo fo ai au mai malo ki nga la ai ni mero sa nga ai ia o la mo di ma wa ku nga i o la nga ai la so au kilo ngai kai mi ma kwala ki la va ngai tan ngai ku pulanga wa ai lo asola o le o la nga sa ai e mo ia o le alfenka ai le ai ni mai le ai ni me sa ai a ngai va kai mi wa ke le a me ku ia mangai akele lo por kalame pa se kai lava wa kala ko fo i me nga ia le langa ila so ma o ai ma ngalue mai ai mama kua misi ma kua kai mi so wa o kilo le me ngengi sila ele mfai ngo moelo o lo fai o ma kua nga kai ni o ka u mai ai o fai lo ai le ke ai lo e o fa ku o ma ku o fa ngo o fa ku le fa pe a fa lo wa inga wa nga lo fa ya o ko o ke lo fa ku la ya o ko moni le tina tasi ale upole fia fa manino ona e fo i le ma fa alongo ma mari le upole na ta u o le feti iti o yo le upu nga kusa o me o le amo me le la au mi lo mai fa ku fo nga le pala paku e nga ila le pu pala ele maulo ia ma vakula ia ku kanga kama me popo ia vaku ia nga vakulo la ia nga ko i folo la ia ku ia le la au nga fa lo nga ilunga la ku kanga kama ia ka ru popo le so e pe ko ru pe fa ia ma ko ai ku wa ilunga fa ia ka wa ilunga se ki o popo ia nea la nga akele lo feki uma ku akele a popo ia ma vai lo la ia ave lo fo ia ave fai ma ave e kao mana ia ma lo faftai la batina mo lau fa so matango fiel so sia foi wes mai tato por kalame nei tai ai manu ia tele la fo anga to nei aso ia manguia fo yo ko nga le lo fo le tua faftai la batina manu nei aso se foi ia fa se fo to fidiana ma na ia le o fa sortinale na ona vo iale e pe tau mali mo lo i mate fa lo tu fu ile ma na ia fa matala ino le o le nei fu i tala la am tanga vo lo latina ino la inga ia ma vanga na mata mai ai tu san we lo motiva we lo fu i mo me ma tu langa masani na ile so i fu ia ai le tu langa o me na ia so ia ele ma fai ona i loa e lau ngā tupulanga le i mātou i a mātātou e nei te mid vai tau ni mea na o i mātua i aso mawai le taua seina mai o le o ainga ma le tupulanga o le atina ino o ainga e tā ua fo i lai i whanau ma tupulanga lalawa o tātou tunu le whaafoka mai le nei te mor tāiao le e se senga o le mena iai ma mei ua i te mini ma wani mana tu ma mai le tu lango manu ia ma va ngo ye te mini wa ta tu fa longo la le fa ma wina of tai fo le fa so o le fa ma wina ye tu lango
o tala anga leo nisi o mena tupu soi fuanga o Samoa ia so mawai ia e tō ia whaongai nele upulen tātou tano ele ia se tōr pūlo ia mai mole le ngā whawtai tātou mātua matua ia nā rātou a seina mai nga su ia te whainga moi o ainga ia le wo mai ni te mana e whaasolonga fo ilea na saula mai Samoa ia le wo mai nei atuno ai o tau a matamatanga mai lava a mari esele nei tātou mātua ia so ia esele tamawhai ele whanonong tinga sa oi oi tupulanga lalo waoa le wai taimi nei pe e le whaamalia ina ia loto tupulanga talavau taimi nei whatita inga pe a watu telefonia fe mai te mana au telefoni iPhone ia o te mana au tamawhai lea le tele Best TV le lapo na watata no ai ono le whaamali ngata ai o loto alum whanau taimi nei ele pela waso i ele i loar whainga tāna ta wasa mai nei tātou mātua i am tua a mātutua ile lawangan matua onga tu fina tu so o la tu yana malanga mai Samoa tu sa la whanau ni no mai loa onga ni taso kodisin matua onga se fai va senga la ta alo mai fule la ta fa mai fa fule la te mo va senga o period va senga ala ta fa la voli polo mai fa fule le tu sala le wo mai e se foi la nga tu polanga ma tu langa me we ele so vo kan ni ya e pien ngalo lo fa no ya et ta wo fule le fai ma tau longo pea ma fa mana tu pea e pe o inai le fa pretane keeps us grounded wa e mala mai le ilo tala angal me tupu mal me so fuanga na ola mai au te so fuanga le Samoa moni o tatu tanga ta mo fai ma fi tanga ta fi na ya vai le mai ni atu no ai tau malele atu ya lai o le loto ala Samoa i tatu ai pe o le ngana le au mai ni te o le so fuanga o le pe tatu tanga moni mane so no ngatinali fa pe mai mo masani mativa masani ele upu foi le pite fa longo ya pe senga ngana waso uma mai masani ale motu masani le u la ele fengo le fa upunga pe o fa upunga lana ai lo ultu pe Samoa o isi e tele o ngana tatu no mai ai lo ultu pe Samoa te lo foi ultu pe New Zealand ai lo la ultu pe New Zealand e te lo ultu pe Australia au te alu foi Australia pe le lo ultu pe New Zealand ba lo fa te lu su lo mi te te no tala lu tu la se fulu le la tu na tu pespesenga nei ia mai le tau mate and brothers fa fitai I matua no for bea malo I mata bea manatu I fainga ta le olanga ai o se mafua anga eta umai bo ai efisa so ni mai dai mi te vai dai mi tinga ai o te mafan la bea o te vai ma au fatova ai te tu pe yo au tafa pa pesai tele matua pa pesai ya o lua le tau singa ia ola Fia ai wole polonga pa fetai tele matua pa fetai ia o lua talo si mi pea le mafutanga ma sobre fanau ia fa wa pea ile ngalo le alofa
Si fo mātungo whira nā o tau Mate and Brothers, whawhetai mātua pesena ia uro whātua tātou polo kalame. Ia ono tātou iere nei polo kalame nei tai au. Ia o tātou tatanoi. Ile soi fuanga o Samo Yaso la, a mese la tina ena o ainga. Ia molelanga whawhetai tua au, mawaiwa, lango mai mai tia sa. Ia whawhetai mātua o lo soi fua. Ia malatou fo i tau mawhainga matau singo alum whanau. Me se tamu whaingo a hinga I tono lea tunu. Me se o Samoa o lo auto malele tua le tātou tunu. Moni lei mari o kasamana I o whaasoa mai fo I tātou po kalame ni tai au. O isi o whale o taonga popo po le pisinisi popo, pisinisi koko, le tau amatamata mai ai. Almana I vai nei Samoa mari ai longo to I se ainga fo I le o I se whale pālangi. O tātou mawawhau le atina. Le tina ino Samoa. Ia, le wai tato wala au nunga laina. Tālofa, malo soifua. Tālofa tama, malo soifua. Malo soifua. Mana ia para ngoti po kalami. Tai. Na tengi ai ni tele o papi sa bisa ngai pui. Abisa matuni. Mali. Matua a. Mali. Esele tui puanga I tua, tatu I tua. Ia. Malibene o wora ai tono pia o wore tono pia. Peo o tua I tatu ai ngai tua tele lau pa nua tele ia a. Mali. O ia e pirato. Pea le pa boe moe male lupanai. O le sa ili o le ngā gana. Mele. Ia wa I Nandea. Okay. Tato melen tau mau tau lena tau mau mai foi lua. Ele pu foi wal banga nga pia. Lo botu do foi ia. Na vai se tagata po lele o la tonu o pia. Ia na sky me apena. Ele fia ia. Ai kamo la tu el kingo ia matkupe ia. Porque me haría e fia ia e ela le pe o puna e lo vodo vale o melai ma o solta mala to le e o sulta po le dile mo mua ya sona ya ta tu chapo e se sai me ka po le ta na kapa ile pichini tento ina now o Williams ya pipi yo sultina ia ole tratsusu no televisione la to do
Ia kawana o matu lumana ia pata se la ma tom payao ia almena ta peda sa no fo isi na no tu va pine peda e te vai le lumana e le mo po la se meta te pina pa bolai ia te la o me vo e sa o ba ia ina anga fo ne na me yo o le me tiva este nangaya bagi malakala no o mai le ola mati be tono matu ai nga me tono nule no matu no ia mali mane fo mo le lo polonga kile o nga o mai no sa du si lam fa lo ai le ola fe au na le ame la kana mali le uma no mo mai do na winga i te tono le me no ola ai tono lo ai o le tiva polonga da pena mali o na le kile o nga o sa ni fa lo ai ngi chile o kile la o nga na mo mai benda o le te pe mane ia o tala anga o na ia tono ka solo mai ia ia wow e fai ma to se vai lai ngol ma tu china ia nena ta te vai ia ma te de voi la o nu tu e tu lo wale va punga va e tu fo nu te tu fo nu e va pia ia a mi sa la me le no papier ni la pena ya ma te tu no pia mali e la aolo na tape le vai bon vai tika ia pe o matu manuiana wa bode ke tate me mai la o le ma tu wa mai ko vai ni mai me da pena e amo vai na e tau mai e pia no fo la no ma ko ni o la ko ngai to fu e to li tilu ta vale da le o yu ka tau a naso o ko se ta le to ya de na de sa ta ia i ma tua tu ta ma no lona pengalo ngali masele ni laso lima sele ni laso ia a le mela sa na paia ile la le tomalo le ngal pikis o ne iki apule ngada ele si so la ta da ya po le ngao ile pisinisi le o le mela na ye o te le fa na o te ina le sa pu le pole signale o ti sa boma o la Williams ya enda ba ele be mo mo di ulto ina wa ta wa na le o le te malo le o Captain Williams le o na e la ngo ba i tai i kai le a o tato a wa Captain ya o melana a te io man di ai so tama wa tun fa na o tama lo fa mai su a ele wi la tama o wa po le lo matama le mo wole so na mo mai na pa mai nai le on sai you know tama tu on lo wa la galatu o se la ngatipa polonga wole ele ta pe polonga disi mali esa te ai ile mele e mo wistengata ile mo we mato ia ta mo fai o la me ta mo fai to na pinga o le mai ile tele o ma ko nga mala tina ai no lo ai ia le o mo ia ile lo fo de tu ma ne tele po klade che a wo yo inte ta tu manda ile no tu comandante tu wala tis ia o na vai te boy ma di na vai te wa vo chigala e tele na tu ia e tele fo ba isu ila tu o mato na tu o wa mana yo uso o mato o lungo foi e su ile fo le canale se fo ile io e o me la sta o mato e vai lo pela ia la vo mai le su chi nga gen ko ba
So lagi kuat lagu dunga dia. Mai mata. Tu no fumo tu bada tu. Ido ulang andai batu dai. Mati tiba. Ai chele be anawa o inai. O le vai tani tu pulang andai ni. So se be manawa isia. Saulele. Ale lava tani o zato. Chele be manawa. Ya le ai ya se le tawar no sa I do malos. Ya le tawa. O le upa soido e medio wodi. O tapia. Sa o le lima sele ni lena e ta wata ma o le lima tala o le fia le sele ni. Lima sele ni. O se pe tala o se le pe ma. I le nawa I taimi talo fa. Ia. Sele. Ia o le leanga ia. Ia ali tele yo. O pe paule na mana yo na me. Tele ya wa voyo. Awana le. O le sila. Na iwa po ni pambandia yana na mawala u malanga malenga di mai mai Amerika na aku layo le ngala la yo na matu yala yana na vole su sela sai da mai ini so le ma so mai fit ye ta se foi na ba inga ta u po na matu mai ya o na o ngandi ngai a se foi le mutai le foi le le na te no foi te mata maro pa le tatu so wanga yasola te le a tamunyana Mali le o onga a tatu so to mana tie tatu motiva na tatu ma pa pena ma wa mam te akle mele pena na mo mai le mele no so ta te foi la le si tinale no pa mai ta le pe atu pa le lai pena foi lá e ele matou aí o ma o do para o nan tá o lá tinha lá tu no lá tu vai né o man ele proclama essa que ele é tu não tu mais tai tama oile swafa mo mole tama oile swafa mo mole le swafa o tu pai talo fai tai lava tu pai ia o la pena bena pero le wingana la sala este tuanga ya sa so itua ele la fodua tele tu ya ole pa ya ra tanga te le sana bata to no ole cham ele ya ale sa ngado ya wo ya ko se ta to te ta ba lo ne ba te no ta la tu ne ye le no ai mo ka ba ne ya nande ya sola ya sabania ma no ngalwe ya lawa le pawa o le nga ya lawa o sabania la me te wa ya ele que passa ma ngola ma mo sabale po le public se mo dia ba tu si tai ya le an wa nga te nga le nga ya and then na pe pa kia le talu me o lo fia Mali o le fie agora fio lá no fio vole o uma le lo a tanga tala tu maudelo pola tinga pola pensa a fia monile el na ele do que lá me tá te mo to lá me tai tu pai mo leva no le tai au mo do to ta ta pe se sta la le te balo le ai me ya le tu fai ta tu kwa balo le man le chele mi yas tai lava tu pai mo duel le yaso au le tu ya jot ma tai lava ia balo tai ono tatu temi ia tum fai mai li so tatu tunu ia fa maruru atu ono tatu temi fa pau mai I le tatu fa so muri langa fa tai man nei e io fa so e sa o le te lo isi fa so io o tuai I ma umanga ma ia o la tola ia na so fo e ia pia ia eleini vanga ni fa no fo ie ai pela o tu au so e tu pai o le fai fale a tapureni a sui tapolini a ai o sui fo I pio tu langa io o ati na ia na ngai ia
te mo whainga fo e se foi ona mālei fo i leo le ia o le ola fia ia po le mauoni mea ia alai fia o le happy ia ai o le anga me fo i ia tunu ia o le aunga laua manuia ai ngai Samoa tu fale palangi pe ona e tala ni te musol ai loko o te ini fale ia ona te nofo ni tatu mātua ni fale ia po nofo i fale pala ia la tu fia la tu fale ia e pe e te tau mana tu ai tu fuanga na ia sola o po ia tu ale upule na tau e le tamai atu pa e o le se lenia se asa ta fa longo i o man tota te fe o la mai la tau ta la ma le sene ale mana ia sa lima se leni vai aso ia ai le po se tu pe te lele ia so ia pe le lava fo ia se tu lo fa tau ma ai o tata por kalame na atal tai au mari ma lo fa tai ila to uma na fa so men ni tai ma tango fiere to fa longo le fa ma wina i lungo tata por kalame se te mi o to fa ta sira yon to ta tu ni i statu te pai i Samoa sola i fa so fo fa tai wa follow my fo i tu langa nei so fu wanga sola ia fai ma fa munianga mo i ta to me se la nga tu pulanga le i te mi ni ia fai mani malo tu tunga fo ye lu tau i lato ia to mo fai tu langa le a one i mana tu mama ia o won fa la nga ina fo i tau ti nga ma tu ia na lato to wase ina mai ia am na tino a tira ino ai nga ia al tatu por clame o le atu fa ia i lu ta pena mai ia la tu na tu tatu pespisinga nei to lu tu por clame ia o le atu tau o le pespisinga nei o le faleo o manu ia tele nei te tau tatu filo i por clame atu fa ia
So e whaatala whātua tātu turu nei teimi o tāo le usi fuma tasi minuti le wete nei ritu lai se funu tau tau mora siu whonga lo mui Wellingtone. Ia mala polo kalame o le ato whewha i lia i le nei fo ia sarulu. Ke mātou loa tupe mara tuafini ia ana whaasolo le tātu polo kalame i le nei a tāo. Ia mō whala wanoa te whaasoma iei tonvo lima lua whaatasi le tātu numera. Ia pe e whaasolo tātu ato wha i lia i le nei tāo. Moni le malo to ane Maria fa malo at foi tata ofa fonga ia le foi o te lo ni shimta o fa ngamenga le wa tale break mo po le si moto mo ia fa fonga me pe tata si fonga no mo o tata ta mo at of va ilia I Mari o le tulanga foi le wa I tono a onga taimi nei tala no atu lavala ia o porirua le pepesi o fa mai te leo o cases foi po tamaiti po ainga foi ma o COVID fa te tele le fulu maua le fa mai foi le o le manawa tatu lo po le gastro ai o le fata wala ia o taimi nei o le video fa no o fa na alon fa na pe ale o atu ia onga ona wasi isi ilunga ia le numero tamaiti mfai ona ave foi report si tawana ave mtanga lunga soi fo malo no ina male tanga lunga onga o tatum ta mo mola o le wa ave ese le ia sa fo I o COVID ir malo wa fo inia oe vai ngata o matua e fight nei time pui mai COVID ba nei le tau pulia pe te lango ina fo ile vai nga le ole ave ese sai ole o COVID wo sa nei na o mai le fenga malo e e pui nga fo ile le e mantiero tanto tinu peila le wa sui nei te mini ro ave ese sai na fa I lo mai palamia ia tu sala pe e fa mata pe le o tu tangata fa italia male tu langa fo le pe o se fa mai fo le masania sa ia e te aru fo mai te fa o tu langa pui o ema e o la ngolo ina tu langa e so sa nei fo e tapo ni so va sa le mo fai ona a fa tino ina tatu tangata tu langa fe ngai o inga ma va nga fo le tu langa fa no fo va ai tono o ainga pe a mo le COVID
Peo tūlanga nai pe te lango lango ina nei teni. Ia awa fo ina tape nango e tape nai. Ia awa wha nawi awa pe pesi wha mai. Tu sa le pesi wha mai alu tu ese si sa ia. Tu ese sa. Ono na winga lao le a whai a lava lale. Nga i oinga mangaluenga matua ia po ta mai titi ia. Wow, tangata ia e pui pui me ia mai wha mai. O pe pesi lava le fulu mari tutono a onga ai me. Ua le ilo po le fulu por COVID. Ua toi a matana una ia whanau e whai ia test po se suenga. Ia ona ua pa uma o lalo ia le attendance po le numero tamaiti o atui tutono a onga ia status. Ma leia, so atu mal mata pu na tu fine ana. Wa fe tau i fu il mata pu le tu langa wa o ngo tatu i pe ia o. Tu langa fu le i fa noi. Ia me se la e ma saniona ia i va o tu si tu matu fu le tu si fa noi. Fa noi te mai titi mala o pa. Ai la va nga ia wa a mata fa mal si te mi nei tu fine ana ma ne tal noi fu ia ile fa malo si o le fa noi le fai. Ia foi tu nga fa no ia tau na ia ile temin ne. Mai nga foi le leo fa malu mai ona e taua ia le ave o foi numera o pasene ile e ave lipoti il matanga luenga soi fo malo lo ina mal matanga luenga wa on pe au sia le numera pe fast food pasene nga ilunga o le fa ingo o tamitia onga mafaya onga ile a onga ua mawal fulu po lai mawai mai. Ta wala lo le vili aton matua ta o le mafua anga le la yona le alu atula na tama le onga ta o male mai la mawai pe fa pe o mana va ai le fo mai ona ta wa e tu fata sinu merana e ave ai mai le so so ani matanga luenga so fo malo loina ona afa pe la le o vili ato fa anoi ia ele o ta wala i sita mai tie ai le what ta ona all time au siele no mera le awa e ono tapunia e lava sea o ngā pēwha pēa o whai tau o to a tele lava te lere pasene o anum whanau ai me se whaia o ngā o a aleini whaia o ngā wale whaia o. Mane mata purna mane e wha so mai foi nei te mo tatu por klam ai fi wha so mai foi mata por tau nei tor pu lo ia por tu langai se fuanga sa mo ya so line atina ina mai o tatu ai ya mo wala vano nei tau te wha so mai ile tatu por klami mata pu nai ruo no tu atu ya o le si foi ma ngai mane pe fi wha so mai foi tu langai whenga pa loto nei tu sanga o la ni va nga o e fia silai ini anava tau ini polisi a levang fa fai levang fa ele tu bavao ia on tatu o tu leo o ke topa la suman fa tu tasi masina e fai ele fenga filinga le tatu tu nei New Zealand a ani meo e mana o e te va ai ai ia pu amata foi ona e ai se va fa fai te lango ina ia ele fenga pa loto nei tu sanga lua filu suman tu le wa foto e mai ia o tu lango foto tau sui fo ngolo tatu e pe le na fol le vanga fo fai le bai a esele le GST fo le pour le tax le masani no ye tu lango o wala aina ma wala fai sua pe tu langa na vegetables ma fruits ya o te ilo ye tu fine ana ya me se fa fo tanto tu po la so mana tu le fo iba a fai pale mai le va fai le bai il palta Moni le wape o tau mawhai le mato i tanguta la val taimi nei a mari i tono supermarket i la vaia o e mawale kuka mato i titiani matala tau kuka mai tas ia o mana ia taitai e mana i fwoi na whamama a vinga ia i le whaia i le ia finangalo la tono le si vai ngana vai ilunga pepa na i iluma o e Mario o le tau le penisini ia tau le penisini o le o mai le peportao ni o atu le iva tasiala le pensini ile tonta la le litai tai Wellington ile o afita tu por Roman Hat Valley o lo i beta to le luata la valu tolu le ile le sed male pipi tawa ya nei por le pipi lo o ile luata la fitu ton e fo ia no fo ia te alwa o fa ngalka self service stations e tau ko fia tu lai lusu sene pa ua ile tu la ngortau a mo Wellington e lava la tau hi nai i Taranaki Street ia o le pampinsin nai la tala tu te papa le falmata angana ye tau ta la tis martas custom ia tu se o tau wata ia o le siva ngai Johnsonville lua ta la iva valu ia o tu la ngai ye o la sa uva ai tu la ngortau tau lo ile soifua
Ya me se tulang o le o pensini ro in teme ni man tua. Le wa ese le fio tax sam sedile na yel malo. Le fisio swan ye. Fata tongo fer tulang o tau o pensin. Al mali foi Mario le tang tal pensini ale foi watu o le masina folia la fa mutaile afo pase se mo le au feo ai feo ingala tele. I Wellington ne wa Wellington le na laki le na fa wa la va no tau tam fa foi le por kalame po le system foi le siaki ai tau sango tamat. Nela ia tele na tatum ta upu afa pe foi oi ai la se sim ta upu ma tele o ta ia fa no e fa so mai manule il tato tiny todo lima lo ofatas ana ia tato tu sina musika ia ai fa so tai mai tato no mer na todo lima lo ofatas pe fi fa so mai proclame Minoi pe o seloi si va o la oi no lo fa me e e o loi suiti su mani pe se poi minoi pe o seloi si va o la oi no lo fa me e o loi suiti su mani pe se poi la te lupe awe tangi awe Olo tule a to be the fa pele minoi tele minoi vai la pele te anugata imoto tu alo ofisa tu e ai so fa manu malera Soy te abala, te abinata, imoto tu ano ofisa, su e ai sofa amanu madela, soy te abala, la te lupe awe, tangi awe, olo tulea, tu vina fa pele, minoi tele, minoi vai la pele. Lole, ela mole, ala mulamu apeo selole, abane ailo amale pukofi, ole sele mole, awele lole, ela mole, ala mulamu apeo selole, abane ailo amale pukofi, ole sele mole, la lupe awe, tangi awe, olo tulea, tu vina fa pele, minoi tele, minoi magana minoi magana pele. Mai lei unga wasa sunuri le afi
papa olia mama talalala olia papa olia mama olia papa olia mama papa olia mama talalala olia papa olia mama olia papa olia mama Si fonga lo mo Wellington e mal por club al ato hiva ilia il nei timo tao le u lo su 5 minuti le u te ni July full ball over no pa fa so mai e le tanto por club al ato hiva ilia il nei timo tao ni so tao puna mo mo tao puna o lo iai tu langa i o sao le covid sumariva ia me se foi ia ni so vai ngolo ia fa nau ia tu langa o onga ia ma fa no i ma sa ni ona fa no i fa nau tau pe fa tau ina le fa so ta ia tu o la tamale ma ia lo ita tu valau talo valau soifu manu ia ma lo sifu tama ia fa ka lo pule na fa lo marima ana ia talo fa ma lo la vai tu tama o lo no wa mai kau nga ti bunga ma tu ni Wellington ni ia ma tu ina o le ni o ba ko itanitin o ia o le ba ko tau va stai fo o kalabe ni eu vilia ku fi faawari o kalabe tai ta fa lo ko ai am kanga tai o le mere de sa fili ana o he ngan ma di o lo fili ora ma ko lo so fu a so ni usida o sao ona o sao losful o le beta de ski popo sa ma sangi ya ai nga ya so ye lu ma fa di no de me e ma nga ye ro finga me de wa o fo chinga kama va di fo de le fa i da me popo ia le ava ku fa ye me de o fiki i lu ma we a e fa ye kwai la wa me lua no fa ka si popo e lua ava ku de fa ka mi do de la au fo de umi lu fa so kwa la ila lo ka wa lu ai mai ye si ai nga pe ya la fa de ke ni mo fo si ke wo fo ma fa de ai va di da fo de mai ye maka ya o ye fa ye ka ole ya ai kalango de am ka ga de de o le me de o la makiva ma ya maka ya fai mai fo isi ma kiva o ke fai ku ka kere ma ka i ke fo de kara de le isi ai ma kiva ku so ma ko fo ya de ya mali a kilo ye o ranga nga o mai ye musalo ya kere do ye wa e ba sa dile ta ba sa i ka ba kile va ku ar fa fo fa nga le mama a fai de me de umu ga ku de fa i o de ku mo a ba do le mama el kinga ai fa so lo nga ba ai fa ngai kamiki ele ai ma se ma i se kamiki o le winga kara le o le o nga ma ki wa sa ye ya so ele ni o le aki ga ai ne so ye ma ko fiora ma ko ma kama e ma ko o ki ga sa ma ko ngo o nga wenga de ko ma e du yuka le kai o sa wa du de sa ele mga umia fo ni me fa ka sa mo ni singo o me nga ina isi fa si ulu po se kalo po se kamu e fa pe nga le winga le mere fo sa ye le o nga ya so ye ai o le upu ba sa ni ma ko kama e ma ko kiva ye fia usa pe ma kiva fa ma ko kama se le o do mo ye si ka ko me ai si kuloa ai aka ko fia fa peang si ai o ke ni me mali ai o le makiki wa ye le o nga yeso ye e ke le o mako
I ungia o ngai me fo I re se pili. O pili. O pili wa o ngai aso ngai. Ia re la o ngai ma kusa wa o ngai kai la wa o ngai. O le ongo vadu. E pe ngare rusu ko du e ka la de pili. I le kuaka. Sole. Ia nga o anga pili re maua. Wai a fai nga ruanga sakangaka. Wa mo kwa ilakia. Oh. Wa ilakia o fa longa ku kalango ar kamade fa peresa so ifu ia pia. Sa o le. Sa o le. Manga ku ole kere o ngaka o kere o ngaka sa popoko se iwa ko yade. O ngaka e wa ku isawai no ku lenga ngo fo ia pia ma o ngai. O ngaka ka sa mo nga luanga le ma ma o de malo nga luanga le. O kere o ngaka fa pe ka ko ia pia. E o sa vai mama o le kisa wo fo ia usa o le wa ku ka ngi ngo fo o ngai ai ngai pia I fo le ka di e ka ko I fa peso ha o mai mama ngi ka ka o ka ngai u le ia o ngam finga ru ngai le a ka ngai le malo o ke le nga ma ka o ka mai so I ka mai ku so sa wa ku ngo fo wa o ngai ia pia I le nga ka ia inga ru a o ka longa sai nga ka le me o ka ro ka pin o ka ko ngo fo I pia o go ka usa I ka la de o de bede o de banguia sa o I ka la de ska barga o kwa ia sa ma o de mele o de fa ko nga wa nga ru ai ade nga ru ire ia mo se me mo mali I o de nga de o ka ko fo de o manguia o ka ko sai sa fa mo I nga ru o ina nga o vola o le talango ni mele o de o langa makina a ko fo ngai la maka ma fau o de makoi ma ngai a o ma ko ai nga de se be I fo ye pi o me o faiwa fai de no mo ki fa ngoka ki ni fo de le lafo so sa lo de wa de ki de se la u fu fu fa pe ngan ma fo de pe Yo le mea ngai kua ia ta vede o kini la lafo ma wai me o ua I kuro fo o mea ngai e ma wai se mea ai I leso a o le o a iuka e umaka o iuka o ikai I kere ko I ngā whaiva o isa whai e ma wai ngai me I kausei ai e se asa a vese me whaakau ia ia ngu sa la ko whai me ngā whaakau sea man a o isi ai nga ia e alua fo le kaka Sangoka o se me I nga I le ulu le o le fai I le ini me le sa mo se fasi ba mo ai sa ka ngo fi so nga wa sa o yo me le kupe o se le ni mar sisipen bre ko lupen mangu o kupe ha sa ya so o le penge ku sa o le senge ya so ni so o le sisipen ku sa le ni ma senge a le se lengi o le se fulu senge o le afakala o le lua se fulu senge ia no ele ile me o le pauni pe porque le a se o lua la e po le se fa so longa ga o na no mai ka kai I sa mo I ni si le keninga ile ni sa ro ku pe ka ko po le ngo fiku nga ni o ka la sa pauni ba se ni le kupe nga ia so ia kupe per kamia e pe o su inga ia ale o su ka ko ka la mar se o se furu se ngai fo ia so ia se mo ka be ke le mali o fa inga ruenga ia so ia pia e ni ba se ngai passion pas Jod e ni ma se ngai na ku de au ka ia pia so a fa pera fa inga do ngai ko fa ma e ni ma se ngai fo ia ku I ka ulanga ia ko fa ma o pasa se na sa ia so ia e o se furu se ngai se pasa o kuper nga mangu fo ele I ka fa pe na so fo ngai so ia io o ka o me o ma mo pe ni ma se ngai pe furu se ngai e se le ni le ponga I le I kilo sa la fa ka ponga pe ia o ma ke ni ia o vina le o se kala ngo ku I o langa ia so ia le ke o umbi o le bere o pulo
Mali. E o le mele i do de falo alo porka. Mali. E que amo culo de fado pala ira ele be ka de pulo. E que ele a vez pulo ko de fado be foi o ka ko manga fa sa mo. Mali. O se ka pulo wa o se ka de ma fa wa de no pulo ko de fado. Alo pulo ko se pulo. O le winga le be amango ho ya I for ka foi peo. Ai foi de pulo ka le se de pulo ai fo ma ya. Usa de falo alo ka le mele. Ka ke ir puro o le loko. Le nga o kula fo nga ko si I me o ki nga foi de pulo ya o le loko. Mali. Ar ka mai de o ki po o e pe o kula fo nga sa ye de. Ia. Ia de ka o si pe ka ko de pulo de farsa. A de me de adu ka to di fa no de si ai na fo de maru I me ai adu mat pulo. E de se ku fa lo alo. E pe o le winga o le fo de escoro puro e appreciate o de me fa ir ska. E o so kadi e si se me de fa ir si mo e posa na me fa ir ku. Mali. Ko fa pe ia ko alo puro kam ka alo le. Wa nga wa nga fa ia ka ko. Mali. Pe o le fa so ku nga ga va nei ia a fa pe o mo so mi ke ia o ka o so fuanga. Mali ya bola wano. O ka sa ngai ka usau ngai sa mo o lo vai es pa wai. Ma ko su ga fongo. A o usau ngai. Ia o sa o ka no ka no de ia ka sa o ka. O ka o suwa o pa re no suwa. Ia. O re o ka la. So. Mo o ka la fiku ka la o lima. Ia nga le masina o ro ia o sa ngai. So o ke fa ia ko le va. Oia, o ka ko o kene me ka ko kene mari de malo. O ngo de ka un ka o ke kari ko o ngi ma fu anga uma o de fa ma. O de fa mai ma de kawa. Wa o fo isa mo. Ile ko mo ska ka ro si u lo lava ile ko mo ska ka ro ko su ka la isa mo de fast fu ka la ka lo. Ili makalo. So o la ule mo mo ko sa mo. O me ro ka uia fast fu ka la I es fu. So ia u fa ka wi ana ka u a fi o lolo lia di makana fa so se fulu sulu lima lo fulu o ka se la mu ku o fa inga nga ka la u fa ka uli o ka mu e ka mu u ki se la lima fulu kana o de mo ni do sa o nga so o io e de se kala ba ni ya nga ye ni me de ka ko ki fi nga ye yo isi o mai foi mai o ka de ma u sa mo ia ma wa a fa ko fe ma se o le nga lu ia nga de ko fu ma ka ma fa ngua Mali. e vai de kala fa ka ia pia porque le ngua de fa ngua ku ia fa mo la ko nga lu nga mo ku pe fa ka mai me ai o de winga ne so fu nga de fa pe ka mi longa e de fa pe da fa fo de fe ma io le nga lu o fe nga lu I ka ada winga ngar kala ia ile o se a le o ai ia o we kausa nga uma o ke do isamo ai o de sia o dunga ni o vezeda ke de kausa mo a o ka ke de merso fuanga o ko inga ne manga ku a fa ku nga ka fa ngoka sorry e fa ka un kala ko ia fa mai nga o pensini nga ya lu de va e va lu va ko ia lo de va ai de du pensini Mali. ma o foi o me nga le alo ko le va ina kai ile au fa ngoka a fa ko mai I o de il pensi ile no o la ya no le va ai o adu pensi a de e pure ska fu nge de la longa ba ia sa o leia o de si me ke le la o fa sa mo mari man ia yo ka fa ka mai e ke ngi fa ka mo ka ia e sa fa vela so a fa ye ko da fa ina adu o mai talo ofi o fai fa vela se pulo fa vela fa ka ma waile la nga fa popo o le kele nga me la fa sa mo sorry yo e alu le fa gota sa ule si I palopa I makala e fulu kala ia nga ka ke de fa ki o ka si ko ku ka ko ma do de ko ke de do po fe ke do lang ai a ko ku de
Wa mangi kile nga. Kau ke dia saka ko me fai e be le ka un ka tsu vong. Mali. O ya bua i luma le kau so suanga e kau siu ko e kukunga. Dia nga o fa ba i le ma fuan. Dia ma kau ala le ka si e uma nga ka o ke le ma fe me ko ka un ka tsu suanga. Malo va tai. Af masanga. Ma weird po kalan. Ia mon wir. Tai lava. Mon wir ne yaso. Ba tai lava mon wir le tua. Ja. Ia fa so fo. Nei va so tama. Ioi, Mari on mali ia ole ese singa foi le so fanga sa mo e taimi nei. Ma o el mero ia. E alu le si fanga o sa si. Fa vela ia. Sa fa tau. O va tur men ia ai. Le si di veta ma po feta te langulango ia ma wele ni mai tu ma te langulango ia. Ia. O tato ma loa. Ole po ai la vai tu e langulango ia ia. O no tato ngon wenga fa sa la wele si tato i tu foi le tato te a. Tato langulango ma lo po ai la vai tu mai. Ma na ia fa mata line te ma Mario ole ta ungo tu pe po ia soia si speni sene bene po ale o toa mawa ai pe ale wilta to wala ahu fataro fatu talo fa wala sorry o tu mo le telefoni ya talo fa tu no mo lo no wa vili atu ma ne ye fa lo atu sita male fa toa ma na fa toa ia e telefonu o no vinga ole anga tu pulanga le e foi ma to ia mali na ola mai sa mo e a foi ele se hace a foi o ia pia ia sola iti ia na leo ile a onga o mai le fale ia uma na ai ia anu ile amo male nai si ia no e fai topo a mai le lala ia o nai matua ia o le maumanga o uta le maumanga matai le sani e usu le tama le maumanga usau le to ya fa ngota ia e fa pena fo le tina ia le sala o fala mal paongo ia malalanga mea o mea fale ia o no o langa a o la ititi mai ile taimi o ta onga wa onga mai le tulanga lua mai le tu malo e mate o masi o ta mai i pia ia stonai e alu si o ta malana tanga talo e alu la ia o ia e sa faila ilana tanga talo a si o tina e ta pena mo me o ta ainga la usulu ma ta ainga la fala ona o walu le ma mate o mo ta ma alu wa o fa tau ia ta ainga la usulu ma ta ainga lau fala ai eta i los fulu sene le tainga eta son ia ai bo le man eta i sia i talo si eta mal na vai tai ai etele aina e ele sanga ngai no ya i hulai esa nga si a to ale le tanga talo si eta ma ia o aso o pauni e avele tolus fulu pauni le tanga talo tele ya ia le matua tele ale na tupe wa mai tau le saina ia foi fa pe e mana ia talo ala uta masa wa saina ia si a korsan kalo ia ma ave ia o fongo fole wa o fa ka wa o suru mala fala o ma ka fo e ngai tinga pai si o ngai la kala sai ia o ma ka le yo fainga o ka ngala fala ma ka ngala suru si o tinga ia ngo melha ia ile ave va ver la o ma me fa como se kama ma ki ko yo ala i fa kali ma pasina o di tua yo ana ke mai ma si o kama mai ku ia o su ko ana ia ka ita ia o su mai te aku wale a ia o si ko ha i ma ke le o ni so kama ia ia ma ke su ma yo fa ile e ano kama fe la lafo ia o ia ke alu vele kalo ale o ma isi uso ma kuala se asia o luka ia o nga ma ke o ma lo ka mai ke le ke se avia ia o lo ka mai me ma ke o ia o fo i tini o ka le palolo ele la lo isi o ka kama ma ke o ma pa ma lo ka ma
Ia, ngā la ia, wao, au sa mai le whanga. Sure. Maola ia masi o ka masa aku I o I makawha I kai makawha le me kele imo me o ku ke kele a ma ki ola ma awola e kawa I le kanga fondali mo kanga ia sola e ko mo kanga kalo ia nga wakula ia male I nga pekingi pa e mama ile kung ia ka kung mala awola I lunga o le ku maka ia upalolo wai kele palolo ai alu se o ka mai longa va e ka mai el palolo e kai menga ka o muri ka puil e sa fo le o ka ma e sa malanga va o ku mu palolo ala fo ku mu ku la o le palolo e ma mai ka me se o ka ma ya foi a manga wa kanga ke o ka sa ka palolo fa ka u ya wa songa e le ka fa ka wai e fo wa I fo ngale a ke le palolo le a no mela ia fai o palolo a palolo le fai fi au e mo ave ia palolo yo fai fi au ia va ila ia po oinga ia le yo e ka palolo ia avila ia palolo ia ku ia le si va e mo ma ko ia yo le o langa ia so ale o le vile talo o le fai popo o a sa o e lungo niu pe lungo popo lungo niu nga ka fe alua nga aso mo fai fi au ele ia so ka ma fo le ka ke o me ia ku mali o ka ma fo ia o si o kinga ka si le ka ma si o kinga o ia nga fai mo o kinga mai le amakanga ia kwa ku wa si o kinga o makua mo fai nga lenga wa onga ia kwa o sa wa ia i fi kuiva ai o le o langa I sa mo ele se e fai mai kanga kai e polonga mama kiva ia ai aka ma fo fo ia o le makiva langa I kanga ka foinga ele isi ai madi e ma onga ele lava me le anga fo e silia ho lo ka mana ma ko ma kiva le me mo kingo foi ai ia lava le ma ko la fanga mali o le menga e le ma fa yenga ga no mai na ai la ali o la ko fai la ni fo lo ya ai le la fa le ya ka wa ya le ka kai mo ko ni ai ka la fu ka si mai o lai alo fa ya o le wa ai mangia na sa ile ma ku ali ya esa ka ni ile ai ma ku nga o la mai yo foi lai mo me yo le o kala I wa songa o pangi na feeling wala so se fulu yu lai kasiga o fi o le kamsanga nga amaka o le aso ko nga fulu lai kasiga o fi nga amaka ni fa ngana kala ia ai fa ko I senge ai fa ko pangi ma lengi ma pengi msis pengi mo pengi ngaso e alanga o mga kuwa langa o mako faya o ile fomtu o slo para inoa nga faya o mako kumalo ia o ngo foi mo uso mako ia ai o ke a o ngai ile ai le o si uso ma mako faya o ngule no fa fo mai nga fai la mako ko seki nga oila si ko ma fa ya o le pesele ya o mal ka ni le ese mal ma fa mako ko seki nga fa vali ya ko si o mal ko malo ala en ko seki ya o nga ya nga ile nga no ile asonga a makanya fa o nga sala ma sengi ya esa o male fa ko la nga ole o sengi ma o ka la ma sengi ma pangi ma sele ni si kamale nga fa so aku mo mali ia ti ole fa so aku le nga ma nga ia le fa no ku no po kala melingi kai au aftai ka mo ia kele ale ku ia no po kala me ia ma so uma o ke fa no nga ku ai le ma wa ku so wa ma ngo ia le fa ko wa ma no me le nga nga fa nga ka sangan ke ni ia le mo fa fa talo o ile so fa fo boletina Utumoa talo fai Utumoa Whaftai lava tina mo lau whaasoa matango fie fo I lau whaasoa mai fo I tatum tāpun nei tai au whamaniale atua I fufuanga o tutoe nei aso
Ia whamani foi le tua ia te o lua manu po kalame mani no ainga. Ia foi estina mana ia. O tia lo tu fine ana il va so estina mana ia il va so. Ele tai tai no mana stonga ta lafu I matua mana ia le va le sa noi. Sa o li o le a sa o motiva na le e ma ona le lava e le se va ga fo le ia mana ia io le o le tulanga o le famatalino o soifuanga soifua festinale ia mana ia va tai fa so mestinale tato por kala me fa pena fo ia le sunga amasanga mai lo tinida o mana ia fo ile mari o lo mau fo male aso na sui ile ta ungo tu pesa mola se fulo I ulai le ta si on fitu o mana ia le tele a tato tele ta me ngai o mo le aso le o le sona ma onga foi ia mai na ia tatu matua mana ia fa matalanga tina mari ile tala le vapia ile o se mativa le ia le tatu te ai malai sa moi taimi nei o lo ia lava tato lo ia lava ia le aso mo ma me ai tau mafai ile bela o aso ia sa fenga tale tau asaina mai ia ai malo faftai le o Tres fu minute tali tu la sfu maltas. Tu mo lava no mo se vala au tasi ale ia o le la fa pauta tu pokala me I a tu o pisika ni hangi mai se matangi sa mo matalasi. Tu mo si fongo lo mo Wellington ne. Ia le wilta tu vala out tu fine ana malo se fua talofa. Halo se fua. Ia ba ulo vanotina. Ia o ko si aso atu wingai. Inai fana wa onga. Ia mana ia mo ulo vano. O yaile scholarship le I Victoria University ta fa pe o yeni o walo. Le ia onga ma wa failonga le merit. Ia Nana yele scholarship nga ta le mana scholarship ta fa pe au she in yo walo yele failong le tulanga nga ya on for Pacific students ya mana ya ya e sai ke apply ya ku yele fo nga ya fang ka ya ko ene ko lua ya one of them got it ya I am family I was in my to vai le sai le fa so ya vai le nga fanga I scholarship nga apply ya ile na son mai le apply fai ia mau e vai ka malo nga election nga university so songi fo ia ma wai fono ma tua mana ia fa longo ia wai nei sa mona fai ya o nga I so fo ya la so fa so ia ma wolo fa longa le merit ya olo apply le mana scholarship mo mai le super song ya o nga ka mai ki wai ka mai ki a o nga fu pe a ma wolo fa longa na malo fa tai tinan fa so mai Manuel le yasa fa tai ia mana ia fa so mai tinan le tulang scholarship na le sa fa fo mertatu tinu po kala me male sunga ya fa linga leota ia le sa fa ilo tu tulang scholarship na le mana pasifika ia na wat talala vanua ia mo scholarship ia nga ia lungo pe tsalang el Victoria University ia pe sia si fo tatu wa onga tai ia pe afia ilo nisio tulang ile va ka le e fa o tatu pesen de vanga tatu por kala me no
Ia, i tātou walau, manato la walau muli leo tātou whaasoa, talofa walau malor si fua. Talofa, malo lava soi fua, malo ful teu tua, tātou atunu. Tai ato te mā, mawolo o wanoa. Ia, o te kina tufa atu fo i leo langa sa soi fua maola mai ai, tātou atunu, vai teimi mai atu. Mali. Ia, o te talano lava au lo mātou hoi o langa o nai. Mātou ola mai, sa mātou ola mai, lo mātou ainga e pia. Mātou, o mai ele, ia o ina e tau le ini whanua e, ngā lua e nisi. Mali. O mai ele, lo mātou nuu ma, pa ele mātou whatoanga. Ai, a mātou, o le mena o ia ina, maliulo mātou tina. Ia o e o mātou, uso matua ai tolu matua lai tilteimi na lo uso fata atasilo ntausanga ai malilo matu tina ya si uto fine fata tolu ntausanga a wa limo tausanga ya na matu mai lea failo matu fato anga ya sa manuia o le wingo le manuia yo mawaina ai seleni mo ya le telentupe ya ana fu va temi. Ia, o te tonu ile i mana o me tilun tupe. Ia. Ia, sa whaia mātou pusawhai. Pusawhai. Salo ai wo, tau, sa whaaso atu nisi, ta maamtina i meo pusawhai. Sa whai me tau whai tutoa, mo pusawhai la sa... O le tau o le pusawhai le taimi na leo te mantua e 5 se leni. 5 seleni. Ia, ai, ia, o mātou pusawhai sa ei, o le talmo lawa ia sa o le lua se lau pusawhai ave hole sa lau ina ele malo sa lau whatau mai, au mai nei, msarpo ni sile sa au mai e pusawhai le nawa taimi. Sure. Ia, tau nār pusawhai leo te mantua e au e 5 seleni. Ia, sa mawala foi na meu fatau e tele mato nai koko mo. No popo sa whaanga nawa te msa mawai nai tupe. Ia ui aina le tilin tupe. Ia ele sa tonga ta foi, sa tonga fe foi sa isfoanga nawa taimi. Ia, sa alo suka sa se leni suka ia e pe lua tolu ti fai aima. Mo me uma fa pena Mali ya eu fui lá e a onga sa ali tong ta tele a onga ya oli tuvlanga fo li so fuang sa ali ile me te bota fa longo tu nei ai meu tu pulanga tu lo la vole lo la tu fo yo ia nga luenga le wo fa longo tu ai ma lo la tu au ia foi o mea tangata ta fawat ia sale o te teletono lava o sale se me tu pulna vai tem eu ia ina le tilin tu pe sale ho ni tu pulanga fa pena to lava sa e ho ni se ai le ona sa malosi me o tu la fono fo ia anu me o sa Mali eu fato te inga ele sa ele fiasi foi le pe talo le oleono ia fa salona e to salwa e to no sei uma foi ngalot Mali a foi lá de sa ulo ainga e mo ele ai wal ma to ainga foi si e vai ele sa mai to nga va ia na ai sa ulai na to no le ai talo foi ngalot ia e te afe foi se ainga foi se la to lotu e no foi ma e lotu wai ia wai e la to te leo ia matai ma leo foi le fasando se alwai nis sa malu foi pulenga le foi pule sa le me pe no pe ani tala fa longo tu ia o le te foi atu ia bolio tu ni ai longo tu ni te le lopo ni foi ni la tu sa ai tasil na me sa malu tele ia
mo me o sa no ul pe me foi nga lo o se foi no e sa el mele e fa sa ta vale to fa se il termina e ta o felicito no le ta vale sa no fa il termina foi nga lo sa e no sa fa pena e sa o sta ia na tu la fono ho ile no le malo si tu la fono ho ile o fa sa mo la nganu fa sa mo ya nei vai te mo fa no tue ya ele fai tio fo yo na wo ya le fo le wo sa wa elu male so fo nga ia mo fa so me fo ina tele ne fo wo tupu ya wo le wo tele fo so tu la fono ya e o fo la le te me wa nga wa le o te man tu ya o te mina wo o wa on ya sa termina sa wa ongai ile kolise sa mo fata amateur kolise sa mo vai termina o lima eto sanga talu na amateur kolise ya o to talala fase se mato se malanga i ho ya sa lima sa suspeni le fase se o to mo tia onga mali beni ya e masani ona matu atu loa i nai mota e matu te atu i anu ama. Ia e whātari tali mai fo i fita mai tia onga. E a fo i lea sa lima se leni, sa lima sa sispeni li tau o whalawa. Ia male pata sispeni e ma whai o le matu me fo la sa whai te alwatu po ai se sau se iste tama po se teni fo le mai ia mai oska paka e whaka oska whalawa. E sa va pena la wala na fai na fo vai te nga on pero no fa sa te un o fiele so fuanga e ma sa fie fo na vai te me en le telen tu fai ai sa ola fie la vai do la on ai fie ya a foi fo e o isi a so le si tu ya pe que lo ama o sa o fasi ta mo fast talo vo swati tono la wata onga talo fai fa taita ma ono tato taimi tama ula vatana fa maruru atu fa nei fa so el tato taimi atan fo esi taimi atu la utan no atu na nei taimi ai manu tele la volte por kalame ne aso famni at fo le tua ya te lo fa ngai matato por kalame fa tele lava fa taita ma mul fa so matu fi manu ne aso fuia pena fo ya tai fasi fu ma nei fa sorta ma io fa po mai fo il tanto por clame io atto fe vai ya fa tai tu to tanto tu i la tu umalava ia le sa fa so mai tanto por clame moli lenga fa tai tele fa so nei temi ia ese temi to tala tu tanto in telefoni ia no por clame fa lenga ngol moli le ma uta pena mai ia o na le tua ia usima il fa fonga manuel fa fonga tanto tu
Ia fa malo le tanto tunu ia usi men fa le tanto program fa le nganga nei o le moli o le afa. Tanto program nei tau ta pena ina le songa le fa thenga river fa pele te tu ave o le ka le sia Nasarita Samoa I Gracefield I Lowahat. Ia ile suafa manu malo lo tātou li ima le whaola o Iesu Keriso. Ia o te whaatalofa atu ai ma o whaalofa atu fo ilo ni tai au. Ia le atua ua o mai fo ile atua le nei aso fau mo I tātou. Ia ae o te talitonu ua malama uma tātou o le tātou polkalame masani fo ilo nei o le mauli o le ava. O le mōli e tū mā tila e tū mā ua lunga, mai emo mai pēr lava. E tatai atu ia waa whē malanga hai. Ina ia sao mauli atu I to tonu o le ava. Ia matau nuu manu ia atu ai I le wafu. Ua whapē nā le ata o le nei polo kalame. Le awhionga pa ia le atua. O loo au ngā pēr tātou te Whituwha iai, ia ma wha tamau a inga ina I pēr I tātou, I tamau a inga wha le nganga mai le tua. Nei la tai au ia, o le au te ita ina I tātou se te talo, o na wha ngā solo I leo le tātou por kalame le ni tai au. Bi ia oe tamā, wha manuina lo suafa, o mātou maua le nei aso fau mai a te oe, whaftai le ola, whaftai le malosi. Ia oe tamau o mātou whailua I fōi ma lau au whai ngā luenga nei le uso ia mori ia mas fōi o le to fine ia ana ma savalina songa I le li pule whaftai mō lātou sao ai maise o la lātou ngā luenga whai pēa I le aso ma le aso ai sili lava ona o mātou fia o na o le whao ngā ina fōi o le nei ava noa e mātou te tufātu ai I le whionga pa ia le atua. E le aise ato atoa o ia te I mātou. Ai tātou te wha moe I le anganga pa ia o le atua. E whisosoa ni mai na te wha atoa ina se ngā luenga wha tau waa. Ao mātou tangata. Ia wala au atu anganga pa ia a whio maia. A whio maia e wha ana nea ma wha tamau a inga ina. Se mata upo le au mātou whetu wha ia I malo watu nuu I le nei tai au. Ia a mata I le vi inga o etama, ia whaai uina fōi I lo lava vi inga. Ona o Iesu. Ameni. O le a whaitau ina le tātou tusi filifilia I le nei tai au. Ia ona watu leo le ava noi le uso ia mori e tā ise pese. Mana ia ae mawale pese o I lea ole pe ole mta opu tonu ana leo te wha asoai. O Iesu o le vine moni, a o la I tātou. Ia le la whaitau mua le tātou tus whaitau. Ia ona o suleo le tātou pese ia ma te tala atua I loa ma le awanoa mo sau wha asoa le nei tai au, a le a whaitau ina le tātou tus whaitau o le Ioane Evangelia I lona mata upu e sfurma le 5. A o le a whaitau ina le whai upu mua e wha apau mai le whai upu e sfurma le 7.
le tala le lei a Yesu Keriso na tūsia Ioane. I lo mtau pus fulma le lima. A lea whaitawina le whai mua e whaapau mai le whai pus fulma le fitu. O au nei o le vine moni. A o lo utama o le ngalu e vine ia. O la umalava o ia te au e le fua e ave e seina e ia. A o la uma e fua e teu e ia ina ia fua mai ai a tili. Ua uma o na whaamamaina o outou i le upu na o tautala atu ai i a te outou. I nā tū mau wia o outou i a te au o a ufoi i a te outou. Whaapei o le lae le mawhai o na fua pe a na o ia pe a whai e le mau i le vini. E whaapea fo i outou pe a whai tau te le tū mau i a te au. O au nei o le vini o la outou. O le tū mau i a te au, ma au i a te ia. O ia lava e fua tele mai. A wae le mawhai e outou o na whai o se mea e tasi, pe a au le iai. A whai e le tū mau se e tasi a te au. O na lafua ina le o ia i tua, pei o le la au. Ma wha au popoina, o na wha poto ina ai lea e tangata. Ma lafo i le afi, ua susunu ai. A whai tau te le tū mau i a te au. A whai tau te tū mau i a te au, a tū mau fo i au upu i a te outou. O mea umalava tau te mana nao i ai tau te ole atu ai. O na whaia lea mo outou, e vi ia lo ta maa i le nei mea pe a outou fua tele mai. O na whaia i lea o outou mo uso. Whapei o na lofa mai o le ta maa i a te au. E whapea lava o na ou alofa atu i a te outou. I a tū mau pea outou i lo alofa. A whai tau te tausia o polo inga, o na tū mau leo outou i lo alofa, pei o na ou tausia polo inga lo tama, ma ou tū mau i lo na alofa. O au whai atu nei mea i a te outou, ina ia tū mau ai lo oli i a te outou, i a to o toa foi, lo outou oli, o la upolo inga le nei, i a outou whealofani, pei o na ou alofa atu i a te outou. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa, i atu ina atu e se tasi lo na ola mo ana uo. O a uo outou pe a whai tau te whaia mea umalawa, o te whai atu ai i a te outou. O te le toi ta ua outou o au auna, a wae le iloa, e le au auna mea e whaia e lona li, a ua ou ta ua outou o uo. A wā ua ou whailo atu i a te outou, mea uma na ou whaalongo ai i lo ta mā. Wa le whiriwhiria o outou, a ua whiriwhiria o outou e au. Wa ou au ina atu outou, wa ou au ina atu fo i outou, i outou wō, ma i outou fua maini fua, ma ia tō mau wa outou fua. Ina ia, fua ina atu i a te outou, ele ta mā, mea umalava, tau te ole mai ai i a te ia i lo ingoa. O la upoloa ingale nei i a te outou, ia outou whearofani. Ia ole tatou tusi whai taule nā i le nei tae au. O lo o whaaulu tala ina whaapea o le vine moni ma ona la. Ia au te ilo ole tusi whai tau fo i ua masani le tatou whaafonga mal whaalong. Ia ole ale eise tatou fesili e whai atu. Ai ole a tu watu pea le ava noa i le tatou au whaalongolongo. E te whaasoa mai i lava oe po le a lava le vaenga ole tatou tusi whai tau e te fia whaasoa mai ei. E tele vaenga o loo a fia le tatou tusi whai tau. Ai tu watu lava le ava noa i a te oe. Po le a lava se vaenga ole tatou tusi whai tau na whai tau ina le ni tai au. E te whaasoa mai ai mo tatou ia ai ole a wa tu leva no ile uso ya mori ta mai il tatou special na fa mo mori.
Yesu i le langi ai tua o le leila lo langi ma le polo a inga ia o tau whea lo whani ia lau pele ia lau pele ia lau pele ia e mana tua o le awa la e wala lua ai savali a wane i e toi te pai tua Sele selenga sa fai ai ole vavena wa e maina ole lua lawi ole faiva sa tumu ole motu i tangata ina ua pa mai le alanga ia na fasauni ole a fio mai le anganga e usuoe ai o tali mafua la vai le tamaitai e tu sao le afetau sanga ma le aso e tasi e te fiu la va o e saili o o fea o e aile asini le nei o te tala wa mana o e aile ali ia lau pele ia lau pele ia lau pele ia e mana tua le awa la e wala nua ai savali o wane e toi te pai tua ia o le wai il tatou wala au i lunga le laina ia whatalo whatu tatou wala au ma lor soifua manuia ia mua la ilo ua lava mlo whaaloalo mua lava on whatalo what fo ilo sunga tama ngā ruenga e fo whafuina mi tā upu matango whiele ne tai au ia alo so i fua mauma langi mai ia te o tama ia whapte ngā fo i alola vale so i fua manuia ia te o tina ia o le ata mwhai e turoa te whaasoa fo e tu saman tā upu matango whio for whiele ne tai ia o te au mai le whai upu e lima o au nei le vini o le vini o la o tau o le tu mau ia tia o mau ia te ia o ia lava e fua tene mai a wai le mawhai e o tau na whai o te me e tafi pe a o le iai o lo o saula ngona iai o mea umalava ia pe o na tuuina mai o le whaamo e moe lea tātou umalava o le tausia leo tu la fono popolo inga watu ina mai tātou tamaya i tātou pe on whai mai whai upas furu a whaito tu mau i au a whaito tausia polo inga ona tu maulea o tau i loa lofa pe ona o tausia polo inga lo tama ma o tu mau lo na lofa o le wha pe e wha mai e wha sino lea i le vāwhea loa i o le atua ma lo nā tali ia Yesu le na awina mai e whataunu ina lo na tina ngalo e peila o le tūlanga le tau te tūlona lava le tau te ngalue ina mai ia so sa uma lava la unga tala le lei fola le upumonia le atua o ai ala ia pape na fo le asonga fua ma le asoduru o ai ala tangata ia e watari tonu wha maoni ma a taharu te tono le lotu whaalongo le lei o le ase mea tā ua te maua bi ia le alofa mane anga le lei o le atua ia o so ula ngona la iai whai mai o le tu mau ia teau o le tangata lea ua matua tu mau non whatu tua i le atua e le malue lueina e le whape whaalongo turo whai mai le si te lo o e sau tau i lotu lea o i lotu e sau o le ai a e tari tonu lava e moni lava ese ia wha upunga o wha upuina ia e kalesia a e tasi al wha moe monga le e au tu ia e tasi ale atua o tātou tau tuanda ma whaalangolango ia i mea uma o polo a i mai ia i tātou o lo ulala ngona ia e
se le matango fie tele ia le maua o ngalo o mai e tono o le mata upu ia ai fa mai o le bine moni mo na la o lona winga o la o tātou ia te a fatu stusatu ia a fa ye ola se ngā ruenga ma ola se tanga ruenga po se ekalesia o lona winga o lai ola le finangalo ma le tala de leia le atua o lona winga na e fa tātou te taritonua ele aia se me tasi ele mawhaia te a tātou wha moe ma tātou taritonu ele atua ele awa o le tasi a tātou wha moe nga wana o ia po le ale me te mana o ai po le ale me te vai ai to aturi ma te tala wa umana tu mai polo a inga ia te oi ma au po i tātou umalava o lo fiat ngā luem tau tua te awa le atua whai mai ia e ole mai to tuli ma te talo maole mai o te talia ina lava so se mea ele me fai ona o fa pena le anga le leima le alofa o le atua e mana o le atua ina ia au maila na whanau e fia maua uma le ola le tātou te ngāru ruela no nei ia tātou atu runga ia la ia li mea wa uman sao ni e tātou ia i le ola le whavavau wa uman sao ni e ia so wala ngona ia e sen mana ia mata upu ai ole fa mo nga fa mai ole o le binimoni o la o a faila tu mau le tangata ia tau ma tausi o polo inga ia olona winga e tangata na ole ia e fa tua ia malisi polo inga ta wa mau le fa fani ele se me tu pai for pisa mare te misa i mare futu hai te a fai tātou te whaamoe le atua awa o lo polo a i o lan toi polo inga nana pai e lona au so ina le au ia o tau whiara whani lona winga o le whiara whani o le ngā lulu e whatasi tali tonu whatasi e tasi le atua le tātou te tali tonu iai ia o ia tātou te maua mai e whautanga e mea tātou te mana o mi ai lona fisosoani ia se o whasua atu le awa atou no fwe o tele ni e pia whasua atu le mata upu matango fiel nei tai au ia o se o whasua pu atu na e tu samare mata upu matango fiel tu ina mai nei tu la ma lo wava lama ma lo whalo alo whaftai mo le ava noa whamole mole a po oile suafa whamole mole a oi ia o ilinga noa le tau tala ia whaftai tele a i lau whaasoa o il tina ilinga noa ni tai au whaftai o le ua o e sau noa fo il tātou mata upu ia maua maua mai fo inisi o vaenga tā ua mo le tātou mata upu ni tai au whaftai tele lava whaamanui atu le atua i tō wenga o le nei aso lo toi whaftai lava whaftai tele lava mau whaamanui anga le ale masa talo fo ili lo matua whaftai lava fua whaazo i fua ia o loo tala atu pea le tātou awa noa pe ona whai atu ea fo e le ise vesili e te tai mai e ise fina ngalo ai o le te tala atu a e pulea o i lau whaasoa i so o se vaenga lava o le tātou tus whai tau au au te tonu o le tus whai tau ua malama fo ia i tātou o le vine moni maona la o loo e pei e fōringa o se tala whaatusa po se tala e tai fōringa fo i o se tala whaata otu o loo whaatusa i e Jesu ia le la wha ia malon sa ma le la wha ia ma tātou o ia la o le vine moni ia o nae manino ai le tātou tus whaitau o ia o le vine moni o Jesu o le vine moni e le na o se vine a o le vine moni true vine ia a o lona tama o nae whai mai ia le tātou tus whaitau o le ngalu e vine ia po le whai whatoanga fo ila ia au tātou la le au kersiano ma le au whatuatua ma le au talitonu ma le au lolotu to a anga i lotu ia o la ole ia whatalo whatu le tātou wala au le wailunga le laina ma lor soi fua manu ia Malo fo soi fua ia soi fua manu ia ia te ori tina whamol po oile suafa
Malilinga le mo telefoni. Ia, saunoa mai lo le ua mawalo avanoa. Aftai tele mo le avanoa. Whalongolonga tine le tusai tau le nei asu. Ia. Whai mai oa nei ole vine moni alo tamaha le ngalwe vine. Tato tanga tō maa malama tuspai e a whionga pa ia le atuan tato wola mai ai tato tua a. Ia. Whakino tato e fo ngai whai se au olo ngā lue nu. Maua ia o ngā whai se au tai au uma mafia fin po solulu. Ia ole whalongona la le len maua le le o inga sili mari tuspai ia. O te tala mai nei lawa noa ia o whalau tele atu e fo se. Selangona. O le vine moni ai o tato whaola. Tato ali. Ian tato whalongo le saunoanga tato tama o le langi e sute tato ali. Ia tato whialo whani. Au le ia fio le la. Sa saunoa mai tama. Ia tato whialo whani pe a whai. Pe a whai tato te alo lo whai a tei. Tei tele a whionga pa ia le atua he awa o mai ai. Whaatonu mai. Whaapoto ai. Whaasino ai tato. O le la malama le tuspa ia. Ma tātou whaupuina upu i alo sau e tono tuspaia. E matua moni whamao ni leifus e senga malamalanga whaatupa siali o Yesu e o te tiri tamai asin. O tamai asin. Sali e fia taka ke le pike le asin o tere. O le tupo le langi ma le langi au o te tiri nei manu whaatau waa. Whaatau waa. Ono le au sila fia Yesu o se manu e mama e le te e sitasi. Pei foi la le nei la au le vini o ola mai o fua mai o tau fui ona fua o le vini sa sino mai ai ola i tato tangata o le li na o le vini moni ai o Yesu i tato muli toni ia iana ha o popo in mana o onga o tuna i mo fola i mo fua i mai le kuspa ia se a popo ina nai o mato tina matua e winga le malama le atua o saunia mo tato ia tato muli toni tato talo o se au penga sili le ona malos mamana i whafonga le atu tato talo mal whatawana what a precious love of God it's so great man is great ia whasola i titilia whastraila usunga whawhianga ina tupola ola le tala le leiwa e whalfulaina ia e kale siolo ngalo luea. Whawhenolo lua soifua ma tinale aina ma rino fuala. Rao masu titalo ma tapuai. Ma tu imuli papanga. Awa so ngā luenga whaatino. Taftai lava mo whanuyanga. Mama ni tai au soifua ia manuia soifua. Ia whaftai tele lava. Ia te ole tina ma le lenga mo le whaasoa matango fia ni tai au. Talinga lava i fia longo lau saunoanga matango fia ni tai au whaatau tātou mata upu ia maua foinia o onga tā ua mai lau fina ngalo ia whaamanu ia atu fo ile tua whaftai fo imo whaamanu ianga ia whaatalo whaatu le tātou wala au le wai lunga le laina ma lo lava le soifua manu ia ia Salopo ato e whaale tonu tātou wala au lea. Ia olo o te tala atu pēle tātou leina. O wha tolu walu lima lua o wha tasi. O wha tolu walu lima lua o wha tasi le tātou no melo le telefoni. E te vili mai ai. Tātou tus whaitau nā ole Ioane Evangelia ilona mta upo sifurma le lima. Mai sau whaasoa, ia, atalo whaatu le tātou wala au, leo to e tamu whai mai. Soi fō manuia lau sunga al whawhenga inga. Ia, soi fō manuia fōi. Ia, ia le. O pēnina le telefoni. Ia, soi fō manuia pēnina. Ia, vako se whaasoa e tu samale a whiong pa ia le atone i tae au. Ma lo whaapatai lau sunga, wha malalosi ngaluenga le ali, i o le tau atola na whionga. Ia, por tātou mōri fōi lava peona. Fasa fua mai lau sunga le amatango tato pokalame emo pe nei moli be malulu pe timunga emo tato moli vi ia le li o si
ia fai tau atu le nei tu se moni lava lau sunga o se evangalia e se le tatou fai tau so o iai o tau loto fo i wa tatou iloa. Ai pe e fo i nei tai au le toi au mai o le upu ma toi wha manatu mai e lau sunga. Ia, o no wha mo o mawhau i le winga o le nei tu sipe ai se ana wha atu sa i le li wha ola o i o le vine. Ai le wha atu sa ina i le mati, e le wha atu sa ina i tele ala au au ngā. Ai wha atu sa Yesu o i o le vine. E te nofo le mawhau i le inyo tātou tō ngā vine nao e maumea. Tangata e whai tō ngā vine o tangata e maumea. Tele ta mau a inga. A le whaatu sa e le i whaola o i o le vine moni. Ai whaatu sa au ma o e le tangata whaatu atua. O le la. Ia te mawhau ia i whaatu salon ta mao le ngalue vine. Vi ia le li. A saula mai le vine. Mai le vine le sua. O le sua le e sau. O na saule ia tea o le la ma o le la. O na mawaile o le fua le mana o mia le li whaola. O le ata moni a le o le malo le atua. A le se vini, e le se waina. Ia o le waina o tātou lo uma, le ulua i vāvenga na whaia Yesu, i le liu o le sua vai le waina. O le ata o le whaola tanga na Yesau i whai. O le toto lo e li whaola. Le o tau tala ia, i mwhetala ia Yesu nei tai au. Ia te i tātou. Te ato te a whai to te le tū mau le whaola tanga, le na usau e whai. E mai mau le taimi. Ai se a. A wafo i olo nā lofa na sa ato atoa mai a te tātou lo na ola. E te tau fo i lao na tātou whialo whani, po se si winga ia tātou whialo lo whai. A wa ole atua le tātou te au o nei, ole a lofa lava ia. A whai nā lofa mai le tamai a Yesu, a lofa Yesu si taima wha alongo le finangalo lon tama. O le wa mai a Yesu, wha te ita inga mo tātou le nei tae au, wha tai le fionga pa ia le atua. Ia te tau fo iona o usu stai a tai, usu stai i au na le atua o wha tonu mai, wha popoai, wha utua, wha malolosi mai. Ina i o tātou wha malolosi le ngaluenga le atua. Ina i o tātou wha malolosi e whaia mea le lei. E vi ia ai le atua pe fo iona whetala Yesu i le neitusi. E vi ia lo tamai le nei mea. Pea o tofua tele mai. O ia wa tātou ilo, tātou tangata wha atou, tangata lotu. O lo iai fua le anganga pa ia wa mai a te tātou. Fua la nā tātou te fua i nā atu tangata e lei loa le atua. Pe tātou te fua i nā tu fua i so se tasi pe maasani pe ainga. Fua la nā whama Yesu e vi ia alo tama. Te hao tau fua mai fua nā. Ia avea o se la lai fua. Avea i tātou umoni la lai fua mai. I fua le lei. Awa iai fua le anga. A lo mana o mea Yesu. A tātou pipi ia te ia, o le atua le tātou te au, o le atua wa ato atoa, ona le lei. A tātou whātua tua, pe ona whai mai Yesu, o au o le vine moni, o tau o la la. Ia a tātou whātua tua, pi tu mau ia Yesu, tu mau lana whaola tanga, tali tonu ma whātua tua ia te ia, i mea umalava, e le pinea, tātou te fua mai pia lava, te ia tātou au lia atu, le taimi ma le aso, wa tu upo ina ro tātou tama. Le wa tau tala ia Yesu, whetala ia Yesu, saulo tamai teu. O tofonga au mai e le atua ia te tātou. Tofo el tātou ola whātua tua. A prun le la au te vai atu tafe mai le sua a pupulu. Ai se ai whapena le tangi o lo loto, tangi o loi mata. I le tinga, ai te ono sai. Se ia tino mai whai mai a kopo, se ia ato toa le ngaluenga le onu sai. Mai paulo te o ono lo fatinga, se ia tino mai keriso. Le keriso na le mana o mia. Langa le fai mai, e ia ile taimi. E tipi ia ile la ele fua. O le unga le o laulangi, tongi le afi. E fa pe feta ua la e pipi ia Yesu, matu mau mafua. Ia, tātou te o lava leo la fa vau. Tai la sunga mo le upo le atua nei tai au. Ia fa manu ia tele le atua. Batulan fa unga tu ma watu ya te oe me te le fa fonga le ofisa fa salau sua fo Yesu amen fa tele lava penina ia le ngato le yaso ia le tele lava va yaso te fa soa mai ai a mais fo yo nai tina wa ma vai atu te fa soa mai lava le pol kalame vai so mai a mu ia fo yo to ta ma a inga i lava o to ma manuia fa le nganga mai le tua ia fa manui atu le tua ia te oe male a inga.
Ia o le wei lesi a tatou wala au ilunga le. Laina ia whaatalo whaatu le suafa man malo Yesu Keriso. Pa lor soifua manumia. Ia, se oro whaatalo whai lau sunga le. Pa se ngai ngal neitu la tai au. Ia, malo lava soifua manumia. A mole. Lo suafa wha mole lava. Ia, o palolo lo ingoa. Ia, whaftai lava, ia, saunoa mai loa. Palolo whaftai lava. Ia, nei a nei a tatu pokalame ma tatu nuhu na ua lau papa le vo ele whiunga le tuai a aimwhina ngalo i pasoa o matu. Amen. Ai la au pa ilo ele tūle o le fua. Ia. O le vinde. O le vinde pe ona sau no isi toto. O le ale me wala inga whaatusa i le vinde. Ai le whaatusa i se sila au. Ona o le vinde. E elo na sua i tutonu. Ia. O le sua le na naimana o mia e le stangata. O le awa foi o le vinde a ave e faile woina. E watu le man la lolomi. Ia. Lolomi ma sini ina ia sau fafore sua lea i ele woina e au ngai tangata. So ole mea la le tawa mai ele tatou foi tusfai tau. Ia. O tatou o la o tatou e mana o mia le mai e tatou o le vine le pipi ia e su o le vine mun. Nga mai le ka kou le sua le au ngā, o le sua le o le nganga pa ia e au ngā mo tangata, o le si tangata na i au tafu. Pe o le nga ka o mai se mei o tangata ta pipi i le vine ma tangata e le pipi i le vine. So e au ngā la tangata pipi i le vine e whaolaina e tangata le pipi i le vine. Pe a inu le sua lea. O le sua lea mai tono i, o le ngang pa ia. O le sua lea a ele mawhaina tātou mau o le sua le lea mai le vine. Pe a tātou te le whasi o tia o tātou tangata tuai i le larolangi. Amen. Na tafe mai le o le sua lea o le ngang pa ia tafe mai a ti tātou mai le vine moni. E whaolai na isi tangata wan whai mai le tusi whai mai le kala le tusipa ia. Ia o kou aku mawhai ma tala i atu. O kusa o kou winga le lei. O kou winga le lei e wa ai eka ngaka o ngā whaolai ngai lea. Amen. Kusa la o le mea le nā le mana o Yesu. E mana o ina ia pipi i ka kou le vingi. E kafe mai le nganga pa ia lea. Inga ia ka kou wolai. E fisosoangi aku ka akalai le o pipi i le vinde. Ia. Pusa ole processa ko ala nga ia ole faka oko le pese faka oko le Yesu o unei ole vinde a ola la o to a o fola le kai mi ba nga fe mai e teu e Yesu le tamale vinde o longo vinga e kai mi se kau e ka se kai e ta tum fa fitauli e o fa fitauli na e ta to te ele fa pela ka ku e su se fo fa fika a ka ko ke pipi pe ele atua o ngale manga ole atua ka ko o baka mal fa fika uli le o longo vin ole a si ya pu ilungo lo ka ko mala mai ata ia mala male man ngalua le ngang pa ia ona ole manga ku o Yesu inga ia fa ola inga ka ngai au kafa ka va ni ka kala lo pipi le vinde ka ko va ngi vai kaimi ole kele o pe wa falonga ku pe ka va ia ku pe wa mangu ma lor ki apolo male lalo langi male pongisa ile lalo langi ai le ai onga ole ngalu wenga langa ka ko fa me Yesu inga ia ingwe ka ko inga ia sau le vinge le mai ele sua le vine mai Yesu e ola yonga la onga ole ka ngaka la ile o fa ola ela va ko so ma ku ni kula ba ngai ka ko poka pese ole pese kusi fai ka wa mai ko ya po ia ki ka ko e po ia le kai mile no ka ko le ka ko fai nga mala le ka ko fai mala ngai i lunga le ala anga ile promised land po le ala ka ko vai wa ke le si ko inga kerisiango wa vai ko lo kerisiango wa le fie iska maka wa le fie ka nga sala wa le fie ka onga nga wa le fie
ai le lo o nga ia la ia le fa ola kanga ka ngaka o nga ore ia kafe mai a Yesu ia pipi ia Yesu inga ia kafe mai le ngang pa ia le e va ai ia kanga ka le fa ora ia mai le tu ma vivi ia le pe ole au ia puta kunga ka ko por kala mingi kai ai fa skai kele fa skai le a mainga nge kusi e ko ki mai ai lo ka ko wala sava vali le tu le ngai vai ka lo ka ko vai pe wa lo mai le pongisa ai le ai mai le kala kuspa ia o kupu kele la miolanga ai silia kwa ya o nga kele le alofa tu no le tua e o va ka mi ngai me uma ia o si manga kupupulunga ia fa manguia kele le ko la sunga waka ko por kalamen ma fa winga ngai vai aso ya kara soifua manguia i le weekend ho ima sauking or sapaki le fenga ya se kala kulia ia vi le ya fa muia le fa tai tai lava ya te ole uso palolo fa tai mo lo finangalo a mes foi o fa so mai nei tai au ma ngai fo i lau o ia fa winganga ole kala pe onga tato fa so ni tai au fa tai tele a fa manuia tule tu e to ole uso i to enga fo yo ni ya solo toi ia fa talo fa tule tato vala au o ilunga le laina ma lo lava le soi fo manuia talo fa tula sunga nei tai au ia fa mo po oile suafa fa mo lava o Sarah ia After ile tu lo fo mo neva no e tu paso foi vole foi lo tu faso tu le pokala ia le tu ia le mai tau atole lo fa lo male e tato tu fai tau lunga le screen ia bi ia tu ma tani lavo ia o doane male bine ia fa after foi faso so fai tau ti ai fo le to vai tau atole e peo sa fa tu sei le feringa tu ai pe sa fa tu sa le bine ya Israel sa ole sa le sa fa tu sa ia le bine le o Israel o sea ia langa fo ia le negative attitude tanga te ya Israel tanga Israel na vai taimi ia Yesu le la tu le talia ina Yesu la fata talia la tu le la tua la peol ele tonu ya Yesu lo tu Yesu e fai na tala ina ia ele tonu ya Yesu ia la tu peol tu langa na no baba ai o le fatu sala le o Israel le fenga tuai o le bine alela wa fio ma Yesu le fenga spo le la wa sa wa i fai mai lo o ia o le bine o la ta so i lo wa ai le tusi so foi le male tau mo linga mai Yesu o se ata foi le fa ai lo mai tangata e te tau ona pipi e tangata umalava ia Yesu o tangata la pipi ia Yesu na te maua le ola na te maua fo i mea umalava o le naunau ta inga Yesu le tangata soifua ina ia complete ina ia atoa lana au nanga ia si e ala le pipi ia Yesu wa a fape o le la au o le vine lea o le la au o le ata fa ita ava peo ke awanga foka i kamanga ngau ese ia lokalala mai le vine longa vinga ese almele ola ia ese kusala wa ngau ese lo la mai le la au mai le vine longa vinga la kusa meme ya wo pule u lo wolanga eva ai ile asa fa al tino le la au o le la au e kawanga pipi umala la o le la au te la kiki le la te le la ka kauanga koneki umala la le la au ina ia ola matupu ola le la au ai fa pela le wo fa uma kipi e se po nga ngau fa pi yo lava fo ile pipi o le la au ka wo wan o la ne ma we o se o langa wo pule a wele i lo wo langa wo fa ya o me ki manga wai wo ya lo posto wo ya lo malo pa ula le me ma wa ia ngale alwa ya o pel makalawan ai se
Langa la wa fai ai lo wa manatu o ai le atara le la ko mai o Yesu o le vinemon ele ai ase se o ke siano aia e se saua ona pipi ia i le vine taimi uma a fai o Yesu o le vine o le nganga pa ia e fa ola i foi la ia lo wa la e ka saua la e sauna o le suo le nganga pa ia mai la ia e ola ai la le e na ia tupu maola e la manga o le la e fua o fua la nganga pa ia ina ia ola ingis ka ngaka le ia ta ita o le amio tonu o le ono sai o le lofo o fua ia le nganga pa ia e mana ola le ia Yesu ina ia fua tu ina wa sai la lo foi upula ia e sam apa ile fa mai o to fel fan io le nau ta inga lava lea o le vine moni po Yesu ina ia fel fani tangata uma ia langa fel fani ia malon tamai le langi e fel fani tasi po yo ia mal tamai le o le ata fa atu sala le o sau e amai o la uma te la po la ki pe la ko inga falling o la ai sa ia le mana onga ole vinde ina ia fel fani la uma ina ia fel fani fa mai la o to pea o to fel fani o kala ke le faia le fina ngalo le makausi le mele fa mai le vi o lo ngovi ele o so ele o so o le fa mai ai la fo punai e ta ua ile sulu lua i por sulu ele doa ele a foile ele au me fa no matai o ia langa lo wo ile ia pe o le sime ko o songa tu ele vine ala le o le isai e limanga e fa pe mai foi fa sea ese me tu fai la tu vine o tele fai sea ko ile me wa mai vine le a o fa tal ia ko mai vine le o na ta inga la le o le vine inga ia fu mai fu le i la o mai ia o te tu langa na le o ia da talang ina ia fea lo fangi o lo winga la e fu o mama o fu o mana le vine e ka nga fea lo fangi uma fu po le fu boko po la ko inga fu o le kasiale le polo inga la sau ia o to fea lo fangi o lo winga o le kiuke la o la o mai o le tausi o polo inga aisa langa ia le fa moenga e ia tu na polo inga o lo ia manuia o ta oto ai manuia la ngai a manuia le lang na ta tu te leilo o inga e ka ko kilo awa ka ki aku fam sino ine tatu ia o ela lenga fa ia ko ke fu mai lonsa ai alu e fa amisa o ela nga fa ia ko ke alu ke fu le rofa ai alu e ka fu lo uso o ela nga fa ia ke ila nga malu ai alu e fai me le anga i tono le kalesia po fea po ko oi wa ko nga me le levo tatu ia la langi nei kai milangi wa ka kau ona tatu tausi polo inga ia o to fel pan o to fo telman ia ona familia ile tu io sa o fa so atu le nei ta ya familia te le ale tu a ko fo ile tau mo lo fina ngalo ia nga stinga fa so ia ma lo stailo ia le tu a familia te le tu la usua ia fa tu ma no fa la me se le kalesia o fa pena ona ia au na ia ia le tu familia fa le tu le la fa ngalo nga o le fonga lo mo le ta ya tu fa Yesu amen fa ftai tele lava ia te ultina sara ma na ia o lau fa soa pa na ia le sosia male tama wa ingo lau fa soa mai fa ftai tele lava ia fa manuia atu le tua ia te ultina ia mas foi o to ingo le yasu ia o lenga maua mai e le tina ia sara ia le mele o le fatu sau i saura i le vine a so fai tau atua la ia whaamtalanga ne whaatau ia Israel wa o Israel le sa whaatu sa i le vine o le ata le o Israel le whenga intu ai ale salamo e valu se furu fai upo e valu se furu ngai ai upo whaapea na e au maia le vine nai ai kupito na e tulia no ese ma e to tō ina ai na e te ua
le lau ele mo lea vine na e whaasosolo ina fo'i o na aa ua tumu ai le no. Ua manuia maunga i lona paolo o ona la fo'i ua pei o le a rasi siri siri o le ata leo Israelu i le amatanga a ele i a o stai a Israelu i le tua o le me whai atua i le tua o stai le Israelu. Pei tai la ina ua le usitai ma le whaalongo Israelu i le tua o le soso o mainga la whai taunga le na le iei upu whaapea o le pongai lava na tuto ina e lou a au tamatau o le atali i fo'i na e wha amalo sia mo oe ua susunu ina i le afi ua tuu i lalo e whano i la tau i lea o inga mai o fufonga o lona winga o le mea tonu alna o le tau tala i le tatou tuswhai tau o le la e le fua e tipi o le fesilio aina te tipi e se le atua tusa o le atua le ngalu e vine o lona alo Yesu ke viso le ua whaatusa i le vine e tipi e se la e le atua mai a Yesu le la e le fua o le mea tonu alna tupu ya Israelu a o sta Israelu i le atua ma fia i le atua le ai se wha le tonu ia ae ina ua le usitai ia o le alawhai mai ua tuu i lalo e whano i la tau i la o inga mai fofonga o le atua ia whautala tātou ia. O lo te tala atu pēr tātou awanoa mōsa tasi mwhai o na to e whaasoa mai ia o le a salo le a luat fo ia nei ma whauwhaunga ia a whaapea lava i le eise se wala au toi wala au mai ia ma wha au matua i loa ma le tātou polkalame le ni tae au. O leisi whaamatalanga le whaatau ia Israelu. I le ata lava lea o Israelu o le vine. O le Jeremia e lua whai upo e losu martas. Na ei upu whaapea. O au foi. Na o toto ina oe. O le vine so reka. O le fua e matua moni lava. O whaapea whea foi o na li ua o oe i a te au. Ma la leanga. O le vine ese. Ia. Whaatalo whaatu le tatou wala au le wailunga le laina. Malole, soifua manuia. Ia, whaatalo whaatu le nganga whaalo alo le stunga whawhengainga. Malo soifua maoma lang manuia. Ia, malo foi le soifua o loto maa. Ia, o le alava watu le sile le stunga. Ia. O soifua maua whaftai le atua wa whalonglongo tu e netai au fau i le vi ingai foi pea teia. Wa pena le se no e mata tele falongo foi lo si fonga male porkala me mata ngofie il nei tai au foi le alofa mai sa to tua ala va tu sa uta mai fasto lo wa piki o mako ko pito no so loa e la so o le fasta ile tua la so fa fe ia se lo fia foi le o via awale uta wa fstalai mai Yesu o ia o le vine moni o lon ta malanga lue vine ia. A o tato. O la i tato. A mu ia i tato. Wala, tu e fai mai lalo. Te leta ua o toni au auna. Amen. A fa mai a. Ta ua o tau o a uo. Ia. Leanga le iloa le au auna le me. E fai e lona mtai. O le uo. E sila fia mai le uo le Yesu Keristo. Le alo le atua soifua. Na te sauina mai ia i tato. Mea o lo tupu le ola e whaavavau. Ma mea tato te saoni iai. Ina ia tato maua. Tato pe pipea. I le vine wata ua i tato. Atua. Ala foi estela matango fie fo i lau sunga whawhia ngainga. Tu e whetalai mai Yesu. Ia o tō whealfani. Amen. Amen. A tatou le ferfan. O le alme la tau e tatou o la. A wala fai mai le, koe fitalai fo Yesu. O la o mai le fua mai. E awe se ina lo tama. Ala fo ia inisi mta upo lo fape mai. O la o mai. E ia sa tama. Ia masitunu le afi.
O no winga o le unga uma le sa so tu lo le ngana male upu. E uma sa so le afi. A sa so le fa maoni. A sa so tarsonu. O isa so o la o le fa na o le atua. Ala foi mai le upu ia fiong pa ia pe tu sa no so. Ele na le upu malangusu. Sa to te fia isa o sa so o la. Ele ai ni fua. A matai tono lo ai tu lo sunga mal fa fonga. E a matai tono lo ai. O a sina. Tala il fana. Awa. Leo la fa va. A mua le atua i mea uma. Ova ai le alma malo mal pa ia matatu i loa. Le anga le lei ma le alofa le atua i le mawai. Amen. Ua i mea uma. Fastai le atua. Fastai le atua fai mai. Ia o tau fe alfan. Ova ai le o manuia o lo tamaa le langi. A tau ma manuia o le vini. E fa me e koe o maila ua malung tamaa. E fai il feilo wa i tātou. Le anga o ka koua na vini. Pe a le leo tātou langona. O si tai whaalongo. Ma fai le mea lo finangano ai le atua. A wani e tātou o tātou ala langa. O mātou whaolai. O mātou iloa le vini mon. O mātou iloa le ngalue vini. Ai le ai ni fo tātou fuain. O te tau tala tu lau le. Lau whafonga mai lau sunga whawhia ngainga. Ma le whafonga ne tai au. O te tau tala ui e alo to maa. Loto ma e le ai seu nga te alu e te ngalue ngale atua ai te le whamao e le oe se la la o le vine ai sea la ngai ke le o fua mai i le alofa o le atua pe o sa noa nisi o tua ngane mauso moni ma whamao le sua malia le vine le sua malia le alofa o le atua ale whaali na tau e lunga sa tauro amen tātou talitonu i aina Salo fai ile vine mon. Mua pa u tu lo. Ma fatia lo na tino. Ona o isa tau al whanau o tangata sala. Ina ia lofangia ele atua manu na nganga pa ia. Ia tātou fua mai. Ia fua mai ni fua lelei. Wo o lunga sa tau tanu mia lo na tino to fio ele langi. Lo fai al fai vo fau tua mo tātou le la la. Ina i tātou maua le ola e whawau o manisaunia le atua. Pastai lau sunga i le whawhiangainga, nei tai au fōu, ma nei aso fōu, whaalongo ma le stoa, uma fōu in whaastoa atu, nei se osa matuangane, ne matanga o fia nei tusi nei tai au. Whangu pe ia i mātou o whanau whaaleanganga, tu lau o tau sunga i whawhiangainga. Ina ia mātou maua le ola e whawau. Ngā lue ma le whamaani o anga luenga au mai, mātou te ngā lue ngā luenga le atua lo mātou ngā lue. Ngā lue ma le whamaani. Ngā lue ama lau matino o oe au lala. Pe a whai e te fua mai ni fua le lei. Familia le atu e lau sunga nei aso. I al wha unga le nganga pa i o lau i o manatu maulangona. Wha au wina fo i le aso lau si fōtu lau lo fonga. O wale tala ina vitala inga Yesu i lunga maunga mea uma. Mea ola uma lo ole lefu lalangi. I e tato i loa ma ana el tato matua. Familia le atua e fatua mano falo. Pa i la silasia le kalesia. Familia le atua. Familia fo i le atua tato i le tiona i tua le tunu. Au fai ngā luenga mea uma o iai. Familia le atua i nei mea uma. Fai a nei tala fa mangalo fo tina. Pa fai o sesta tala i lunga telefoni. Familia le atua fa stai mo lo ua manoa. So fasa i fua. Manuel sa pasi ma le weekend. Aftai lava. Tai lava lo to ma. Aftai mo lau fa soa ia. Fa manu ia tu ile tua ia to el tinama. Fu fuanga lo to el ni aso. Ia o te irola a fa umatu loa ia. Nai ma fa ufonga ia fa tau il tato. Tus fai tau il ni tae au. Ole mea lava e tau on tato mautinoa. Ole tato wali fa aola lava o Yesu ke viso. O ia lea na ia sau noa. Ma fa matala le ata fa atusa le nei. Ilona au so filfilia ma e sa muli ia te ia. O lona winga. O awa o ngana. Ma sau noanga na pa u sao mai lava i le fofonga o le tato wali fa aola. Ona o loo tau mawhai o ane. Ona o Ioane lava ia e pei o lesi lea i tū e tūlanga ese eila na tala le lei mai mana whaamaunga mai i tostusinga le au sinopi mata i maa reko luka. Ona o loo tau mawhai maa losi o ane e whaamalama lama mai ai tātou i le taimile nei le i tū a tua o Yesu ke viso o ia o le atua li tino tangata
na awina mai le lalolangi e whaatino ma wha lava le finangalo o lona tamā. Fai mele saunoanga Iesu i lona au soo. Ina ua wala au atu lona au soo i stasi aso e su mai i tau mawha. Ai tali Iesu o loo ia te au mea ai tau te leiloa. O lau mea ai. O le whaia leo le finangalo o le na awina mai au. Ma wha uma lana ngaluenga. Ile wha whaingo fia ina la o na wha malama mai ai tātou e Ioane. O le sootanga lea Iesu malon tama. Lea ua tūsia e Ioane sau noanga matongo fia le nei Iesu ke viso. E pei o na wha atusaina e Iesu ia lava o le vine moni. True vine. O Iesu la o le vine moni. A o le atua le tama o le ngalue vine. Ia po o le whai wha atoanga fo pei o na uta ua mua. O le atua le tamala o ia na te tipi e sea mai a Iesu la vine e le fua. Ae na te te wina, bronze, ia la o lo fua. Ina ia atili ai o na fua atili mai. Se sila la tātou le mānai o le sootanga lea. O le sootanga mai le atua le tama, pasi mai le atua le tama i lona alo. Le atua le utino tangata, lea ua tofu sia, ma ua au fia ai le lalolangi a toa. Ia ua moni lava le upua le tuspa ia foi. O le manongi o le ola, e a fua mai le atua le tama. Lea ua o mai i le ola i le lalolangi. Ona o Iesu ke visolo na alo, e ala i le tongi ola, na ia whaia mo i tātou. Whai mai Iesu, whaapei o nā lofa mai o le tamā i a te au. E whaapea lava o na ua lofa atu i a te outou. Ia tū mau pea outou i lo ua lofa. A whaito tausia o polo inga. O na tū mau lea o outou i lo ua lofa. Pei o na ou tausia polo inga lo tamā. Ma ou tū mau i lo nā lofa. Whai la kako iai e mangingo le lei. Le winga tonu ala lea o le meo le la. E pipi i mau i le vini. O le mea lava o loo whaia Iesu i lon tamā. O le mea fo le nā e whaia le tangata whaatua i a Iesu ke viso. O le pipi i mau. O le la, matu mau i le vine. Ia o le tausia lava lea e le tangata whaatua o polo inga Iesu matu mau i lona alofa. Whaapei foi. O na usita i Iesu i polo inga lon tamā. Matu mau ai i lona alofa. O le pipi i mau, ma tū mau o le la i le vine. O le tū mau i le upu ua uma o na o mai Iesu. Whaapei o na sau noa Iesu. Ua uma o na whaamama ina o tau e ala le upu ua ou wa o ina atu. A whaitu ti tū mau i a te a. A tū mau fo i a upu i a te o tau. O mea uma lava tau te mana na o ai. Tau te ole atu ai. O na whaia lea mo o tau. Ia tau ina ia whaamanu i atu le atua i le tātou atu noo i le nei tae awa ia mesi fo i ole o e na mwhai o na whaatasi mai le tātou por kalame le nei tae au whaamanu i fo i le au whai ngaruenga le si whonga lau mua le au whai wina tātou se talo vi ia oe le tamā whaafitai lo lofa malo wanga le lei fo i tu lava i a te oe le vi inga whaafitai mo au o fionga pa ia e o awina i pea i mātou, whaftai mō le mātou o tunu, mai se o nai tina ma, ta maa sa ma whai o na whaatasi mai, whaftai mō le, au whai ngā luenga nei ma le lātou, ngā luenga whai pea, ia whamanuia mai oe ta maa, ona o Iesu. Amen. Ia, whaatai le tātou tunu, mafuta mai tātou porklame whaalenganga o le moli o le ama, moli le ngā whaatai le sunga le whaatheneinga, Reverend Whaapele teitu awe o le kane sia Nazareta Samoe Grace Fury Low Hunt, ia ona o le tapenanga mātou o fia le upo le tua, ia porklame o le moli o le awa i le fo i tae au, ia whapanuia tele le tua i lau sunga le whaatheneinga, ia whaatua whaapena no whalu, ia whaapena fo e le tapu inga le kane sia, manuia tele le yasu, ia mafuafuanga toi, o le ua tele i tulai sumalua, tātou telefon, i ma tātou tala mai Samoa,
i le vai ngo la o tu mo se fonga lo mo Wellington. E toi whatalo whātua le whapoponga o telefon mai le siufofonga le lau mua mo le ni vaenga o le awauli. Ua whaamaunia leo e whaapea o fuala au whaasaina pito sile o na tele ia na maua i totono o New Zealand o fuala au mawaila au o le methamphetamine le ana tau fia ile amatanga o le tausanga nei e tusa ma le fitu se lau whaasfuru fitu kilokalama. Na mawai leo ia fuala au whaasaina i sa la tau o sofa inga na whaiai au kilani i sauti ile masina o mati maila la tau o sofa inga e tā ua o le Operation Lavender. O fuala au whaasaina ia, sa maua ina ua mai a se suesuenga i le Honey Bear House Beers, le ana maliwai Aiden sa ngala i le tausanga nei. O Aiden na maliu i le whale mai au kilani i le masina o mati, ina ua ia tau mawhaina le pia ma se apa na te le ilo aina, sa te le se vaila au o le methamphetamine na iai i totonu. E to aluani tau le ana mōlia o na o le meth, na whaatauina mai fafo, sana na i totonu o se uta o ni Honey Bear House Beers. E to ono tupulanga talavouta i se fulu luama le se fulu tolu tausanga na loka ine leo. Ona oni ala to o sofa inga na talepe mga o ia i taavali au kilani sa sae i le vavea ana leila. Na whaonga i leo mea maa ai e tau fia i se tasi o taavali na whaonga ai na e ia talavou. Ma ole atula i luma alfa masinonga mo tupulanga talavou ini aso o iluma. O le pōna whaiai se sauninga whaapitoa e whaafelo ai aloa i aile komesina mawalunga o Samoa i New Zealand. Le awhionga le matua uso a lii, awhionga awhamasanga whaamatala upu to le afoa, ma o le whaamoe sa tāpena ina e le mafutanga whaife au so o whaatasia Porirua, Hutt Valley ma Wellington. O le susunga le whawhiangainga i a Reverend Anetere Asau sa whai mafofonga o le pō, ma whaafelo a ina le auwala au lia ma le au fia. Na saunia e le susunga i le whaife au toi ina i a Reverend au whanga whaafia, le sauninga lotu e amatalia i le whaamoe. O le awa o le wheloa inga na saunia i le mafutanga au talavou ale e kale sia e whaka sa Cannons Creek i Porirua. O le launga o le awa na fofonga ina e le whetalanga i a mata a wha tautunu sa alu. O ia fo ina whai mafofonga o le mafutanga whaife au i wha aloa longa. O le awa na tali fwai tau ia i le susunga ia le au pepe tia wha amaile vi lai tua au. O ia fo ina whai masui o le ofisa o le komesina, ma o le susunga ia situ malua atua na sufi awa, o se tasi o le au whaingaluenga a le ofisa o le komesina mawalunga. O le susunga ia Kerenise Alesana na fola ina awa. Na whaai iwi le tau mafutanga na tāpena ina lava ele mafutanga whaife au, ma sa whaatino ina fo itulanga mamalu o whaalo alonga maasani. O le tofa lio whanaya pā ese, na whai masui o le ainga o le awhionga komisina mawalunga, e momoli le whaafetai i le mafutanga whaife au mo le whaamoe. O le te talo whaai iu na tāpena ina i le taitaifono o le mafutanga whaife au, le susunga i le toi ina ia Reverend Malaki Mwai Ava. O le masina fōua le awha amutai le maua e tangata i Wellington, o le awha o pāsese i whewa inga lau tele. E na ole lau mua i Wellington, na whaau au na whaau ngā le awha o pāsese i pasi mano foafi. Ona o se wha le tonu i le porkalame po le system a le pule ngā nuu. I le paketia le malo i le tausanga nei, na whasila sila ai o le awhewa i fuata maiti i whewa inga lau tele. Aio i la tau i lalo i fo o le 25 tausanga, e totongi le afa o pāsese. O le asomoa mua o iulaina mata whaamamaluina ai i le atunu atoa, se i vangana ai Wellington na whaau au lava le afa o pāsese i tangata uma. Na whailoa le taitaifono o le komiti o Whelaua Inga, Thomas Nash, o lea ua lava tāpena le porokalame, e mawhai ai o na siaki whaamaoninga o tausanga o tangata. Ma ole vai aso fōu e amatai o na mawhai na resitala tausanga o tangata i lunga o a lātou snapper cards. Ua ofa mai le pātia Māori, se tino i tupe a whelima se lau tāla. Mo so se tasia mawhai o na maua atuaini wha maunga o tangata, o lo o whaaleanga ina lau papa wha ailoilo o wha atosina a le pāti. Le ana a mata wha atutu i le awala i le aso to onai. O au kilani na waaia le tele o lau papa a le pātia Māori ua whaaleanga ina, e ala lea i le awese ina o le ingoa Māori. I se wha matalanga mai se tasio sui whai puli o le pāti, Taku Tai Kemp,
O ni whainga whailonga lanu o loo whaia e nei tangata e a whelima se lau tāla ua ofo mai ele pāti mo so se tasi na te whailo ai nā tu tangata o loo whaia nei ngai oinga. O au kilani si sifona mawai e leo le taawalenga oi sa tausa ilia na nafi na ngā o ia a o iai tutonu se pepelua maasina le matua. O se fale tā lava se itu lou na ngā o ia mai ai le taawale ma na maua mulimuli e leo o lo o iai lava i tutonu le pepe sa tautu ina atu i ona mātua ma na nati atu i le fale mai e whaia siaki e o mai le pōna pō e le ilokai na lava nisi e winga i lea mata upu. Na whaalia i se pepa o whaamatalanga mai le matanga ruenga o tupe, e le o iai se langolango tele mo le porkalame o le ka ora ka ako, po o le porkalame lea e mawhaia i e whanau i totono o nisi o a onga na mawafua tau mafa. Na whamanino e le minista o tupe Grant Robertson, e le o iai se fesosoani tele o le porkalame i le una ia leo tamaiti e o atu i a onga. E le o iai fo i se fesosoani i tamaiti Maori matulanga i a o a onga. O le kamupani a le Bell se tasi o kamupani e sapalaina tau mafa mo le silia ma le lua se lau tolu se fulu afe o tamaiti i a onga e iwa se lau iwa lima i puteke i Hamiltone. Na moli maulet o tele o mātua, o lo o fesosoani le porkalame i le whaasoa a ainga. Ai mai se o lo o mawhaiona maua e tamaiti tau mafa pāleni, o na ua taunga tale tau o fuala au whaisua ma fuala au tau mawhamata i nei aso. Sa whailofo i se tasi o pule a onga. Talu ona amata mai lea porkalame, ua wa aia le fia o nisi o tamaiti, ai mai se alo mawhanau mai ainga matitiva e le lava tau mafa, e fia e o atu ia onga ona e tau mafa le le iai. O lo o talusanga ina e mātua mapule a onga, ia whaatu mau ina pēa le whaatu penga ele mālo o lea porkalame, a wale fesosoani i le tele o ainga, ma le taunga tau le soifuanga ua iai nei. E siria ma le awhale numero tangata New Zealand, o lo o whea ngai ma whaafita au li tau i tupe, e peona whailoa i se suesuenga whauna whaia e le Retirement Commission. E se furufitu pasene ua si iti ai le numero tangata, o lo whea ngai ma whaafita au li tau tupe. Pe a fuaila la tau suesuenga mua na whaia i le lua awhe lua tasi. Na tā ua e Tom Hartman, o ie ta itaina ma tā upu tau tupe tūma oti, o tama itai, tangata Maori ma Pasifika, o lo pito to a tele o na awhia i tūlanga whaingatā o le whaasosoa ina o tupe. E ono se fulu tasi pasene tina ma tama itai, o lo tau wivi ma le whaingatai ma tā upu tau tupe, pe a whaatu sa i le whaase fulu walu pasene o alii. Ono se fulu pasene o Maori ma le 5 pasene o tangata Pasifika, o lo ofea ngai mai a whaafita auli. O i la tau mai le se fulu walu i le tolu se fulu whaatau sanga, o lo wha amau ni esu enga le ono maua i le loto popole ma le atu vale. E ono lua tau sanga o le tinai ia Jude Coxseed, le ana tau sa ilia mai le asosai tauranga, na mawalo na tino maliu i le waitafi wairere e tu sa ai mali potia leo. O lana taawale na mawai no fuanga i paka i taawale lunga i fo le waitafi wairere Falls i le asonga fua. Maolo o whaau au suenga leo i lea mata upu. I taalonga, ua matua whaafia ina le pūlenga o le whaalaputa soka New Zealand, i le manuia o talinga malo i le taaminosanga o le ipo le lalolangi a tamaitai, ma ua sili atu le tūlanga ua o iai, na i loo le tūlanga sa ma faufauina. O ana po le ana whaataunu ina i le taalonga whaaiu o le taamilosanga i tutono New Zealand, ma sa whaataunu ina i le Malayo Eden Park i Aukilani. Na tā ua le pulisili o le whaalaputa soka New Zealand, Andrew Pragnell, sa matua whaafia ina lava i lātou i le tūlanga nao o iai le taamilosanga i tutono New Zealand. E o anei le taimina mai ai, ua silia ma le fitu se lau wafele au whaingo tangata na au wai i taalonga e lua se fuluiva i totono New Zealand. Ma le silia ma le tasi te si ma le 1 miliona o tangata o whaina au wai i taalonga i New Zealand ma au se tālia. Ua whaatolu o na whaatuwina le matati au taalonga soka i totono New Zealand. I lea lava taamilosanga, mai lava i le taalonga mua e whaase furulua afe se lautolu fitu na awa iai. Ma o se matati au taalonga a li i matamaitai, whaapea i ma le taalonga i le vao se pānia ma suiti se lani. E whaase furutolu afe lua se lau se furu fitu i le taamilosanga lona se furu ono.
E silia ma le tasile miliona le au whainga o tangata na matamata i New Zealand i le taalonga a mata, ma o se au whainga pito e to atele lea e matamata i se taalonga soka i tutono New Zealand i le lua se fulu tausanga. Ai uofi atu nei se pānia i le suenga o le sia mupini, ina ua manumalo i le aua suetena i se taalonga mata ina i le pō na pō. Ai wha ai ua le taalonga e lua se pānia i le tasia suetena. Talafauia mai le si ufufongo le lau mua mo le neiva e ngao le aso. Talofalova o se whaopopongo telefon mai Samoa o se mai el whafonga. Watu i nātu mo le talanoi na le pālemene whautuanga mai le komisi su e whainga pālota o lo au fie mal mata o po le taumu whai le pālota mai tangata Samoa lo au maui atunu i whafo e whainga pālota le atunu. E le selisila le komisi su e no lato wilo iloina le mata o po o fautua ina ile whaatu mau ina pēo le whainga o lo i aile te minei. E alanga te tau ena malanga mai sa mō tātou tangata i atunu i whafo, e whaatino la lātou pālota i te tono le atunu. Na whai loi le ripoti le toa tele o finangalo na langolango ina le whainga tuai o lo tuma wai, e le tala whea ngai le suia. Ia foisu e suenga, na whaamawi nai o i lātou tangata sa mōlo au maui ni usila, e se lau valu sa fulua afe, ma o le foi numera o lo whaamawina i le tusi ngai ngoa in sila le tausanga lua hafes fulma le valu. Ma ua o fia ia i le foi numera le 5.5 afe 5 sa lau se fulma le lua o tangata na whana nau i Samoa. A i whaamau fo i le tusi ngai ngoa Australia le lua hafes fulma le ono e fitu sa fulma le 5 afe fitu sa lau fitu sa fulma le fitu. Tangata e iai pitu Samoa ma ua o fia i le foi numera le lua se fulma le 5 afe ai luas fumalefitu tangata na whana nau Samoa na malanga atu ma whaamautu i tonu Australia. O se tasi o whautuanga mai le report te le komiso e sua whainga pālota, le te tau lea le pālemene o na sila tutoa, po tala whea ngai le ngalua le whongwhitalai ai ua mai e o na whata ape se pālemene, ai maise le whasilingia le komiso e sua, po ole a tonu luna tiu te o lo whaatinoina, ai ua malo lo le pālemene. O se tasi whautuanga le report te le komiso e sue, ia whaamalo si e le whaasafulma 5 aso, e whatau nui na i tiute se malo tausi ai le whatau toina le whainga malo fau, ua pale mai i le mai ai o se whainga pālota. O le isi tu e sila tutoa iai le pālemene, pe tala whea ngai le whaatinuina le malo tausi, o se talo le tupe po se isi lava mea. O le tasi whautuanga, le te tau leo na whaamalo si o le tuto tasi o le ofisa komisino whainga pālota, e le whaatinonga leo na tiute, ai meise o le whaawinga ina lea o le se 40% o le whiwhiria mai e o na fōta mai tai. Pe o na sila fia, sa omian whiwhaloa i le nimita opu ina ua mai e le whainga pālota tele lua whelua sa fulma le tasi, ma tele ma le le mautonu e le mamalo lea tuno. E le fisilingia le tele o lui tau lo fisanga i malea tunu o a inga e ka le sia o fo il malo, ai wo whape na fo i te tonu o ngā luenga o lo ngā lue ai. O le aunga le male au tua sia ne aida por kalamea le whala paputonga le tō fasi na sina, e le matanga luenga o li imatama i ta i malu le malo, e wha malo si awa tu ia ilanta wa o whea ngai ma le tele o lui tau ese, i le ngā luenga o lo la tau ngā lue ai. O le perestene o le tōwhasi sina o le whionga i a tavui e ni lau mea, o se tasi wa lewa o na tautua i te tono le matanga luenga o leo, le na ia wha ai loa le tāua tele o le nia awa noa, e toi te pu e le malosi ma toi wha malosi awa tua i le au whinga luenga, e lu i tau o lo whisanga i ma le tangata lava ia. Ai o iai ni mea tutia mani awala, e tā pena e talia tua i lu i tau. O le tūna whaama mawhai ta voi, o le whaasoa leo whaafita o le se tasi o matua tali tunuina, e te mauti noa e maua mai ele whesoa swani. Ma ia sao le no whanga o loo whaasoa ai ma whai ai se whilwhilinga sao.
e se lia ma le 5 sui a wai o le tō whāsintasina, ma o le lua i leo Port-Kalame ua whaataunuina le portofono le tate, mai o lo o iele wha moe o le a whaasolo atu ia Port-Kalame tua i nuu maa fioanga, ma uia nea ia onga ma e ka le sia te itasi, sa o fie le Port-Kalame a li matama ita i leo i leo fisa ia pia, wha pia foi sui o fisa ngā lulue, mai le ofisa le whalpui tanu malala. Wa whata milo le vaenga le soifua malolo i nele moto i upolu, e toe whaasolo le whainui no le whala au le mumu te tupa, ona o upolu le o lo tele ele au whae o tangata a fia. E le se fulma le 2% le whaitawa o whae o tātua te nuun whaamawina le lua fe se fulma le valu, o i la tau i wa a fia le whaamai o le mumu te tupa. E o mai le tausanga nei lua fe lua tolu, o lo wha o popo per foi numero tangata a fia, e ui ua mai al whae ngā whala au le lua fe se fulma le valu, na whainu mai tu ai ngā whala au e tolu, e tinei ai lea whaamai a fua mai le namu, e au fie ma Port-Kalame whaalawi loa le whaamamai na leo te whaamaota, ma whaatama ia vaenga e tautu fuai namu. Watoe au mai e foi lapta ingal se fua maloloina, ina ia una ia ma whaamalo sia le tū mama, e le ngata i whanua o ainga te itasi, ai whapea foi iso o seno whanga. Malitala whaiu, na tali le leia le ainga o le tau le lea mai lau li i le na whao li mai ei tala vau mai leu fisa, le i fonga ale ainga o tau le lea ia no lato whia le whao ngā lima. Mai ua mai a foi ona whia se wheilua inga leu fisa o leo ma lea fiu ango lau li, ma wo lato ngā lulue whata se nei le tau sia leo le file mu, ma pui le toe tula i mai o nisi vevesi le tau langa, ai meise o lo iai sa moi taringa malo ta alonga whaavao malo, o lo whātau teia i le tala whātai pia. Wa whautu ina fo el kom seno mtanga ruenga leo a wapa aulongo i tino Filipo i el to tele o tupulanga lea tunu ai meise fo i tangata maa tutua. Ia tau fia le whainga le leo o lo fia tangata e tapu e ata i taimi e tupu mai ni vevesi po ni whaalawe lave, ma tu i lunga i whaalawi loa, ai o ia ata o le atu la i mai ni vevesi te tele. O le aso ana nafina mai te wina i fo i lunga o peng ta wha i langi, na tua nei fo e se tasi le video, o le tamaya a moni mai lano le na maliu le aso sao tama, a oso fa ia o ia e malie. Wa fautu ina le komsino leo lo tātou tunu, ia tau fia i eitu a ngā yo inga, e lele mo le sila o i lanto a ingo lo a fia, ai meise o tātou tangata lau tele. Wha maunia mai foi a wapa au, lea ua tau fia leo talavau e toa wha, lea sa o lato wha o lima i se tasi foi o talavau, e pei o ata na tuuina i lunga o penga ta wha i langi. O tana fawia mai sa mole o ngā tatonu neiva yaso, Manuel tātou tunu, whasai fuia. Sekia, Samoa, Keputso, Radio!
so ono ne minuto na afole le tula sumale lule nei vai ngole holy e ma to falo fan fa tano fa tu pa ye mo lungo tatu tunu le nei vai ngole aso a o fenga i folo tatu tunu i au mga luenga fa nga solo pe ona yaile nei vai ngole holy a se fulu male ono le nei masina lo na valu au kuso a lua filo sumale tolu ia ile tatu fo longa sa mo le nei vai ngole aso nga ta fo ile i ole nei tausanga wala lama whahai, u fōle tausanga wale nei masina, ia i tūlanga fo i o ngā ruenga whaatino le ngāti tono maota malawa, ia ai o so se vahenga lawa o lo tau whaafonga me le tau tua mana ulanga te tātou ngā la leo, ia le Samoa Capital Radio le nei vahenga le aso mātou te o whalofa, ia ma whaatalo whātu pa ia maurungo lo tātou o tono. Ia mātou te whaatalo whātu fo i o tātou whaafenga inga tau langi mau lātou whale tua, ngā ta fo i lea i o na i tātou ta māma tina mātutua ia o i la tau alo whapena on whaafonga mai tutono maota malawa ngā ta fo i lea ia o tutono whale whainga ruenga o tutono lau ta avale ia ma so se vahenga la voro pena ona e maua ma li tau tuole nei mana unanga li tātou ana leo ia le Samoa Capital Radio le nei jasi ono tesi ma le jasi whamo ia i nei Wellington e pe ona ia li tau tua lo pena no tuina atu ai fo le nei au unanga ia a watu tono lo moto malo lawa ia whenga i furu tātou tunu ia i ngā ruenga tau a wha mai aea ia ngā ta fo i nisho i nātou ia le nā fo i wa a matale tūlanga o lātou malo longa ia lātou ngā ruenga ia ngā ta fo i le a mata fo i tūlanga o le vahenga lo na lua o le sithi ia e pe ona i haile nei vahenga o le awoli ia lo tau au onga le nei Jeremia tapa mana ia mole tūninga ngā rafafta tele lava le ia Mari whai vanu ngā te fo i lea o le tofini ia ana solo ia mole tau tua ino lo tau pa ia ma lo tau mamalu le tae au ngā ta fo i lea ia o lo tātou nisi fo ia o tātou whaafenga inga taulangi ia mole tūlanga fo i o tātou porkalame na se ima vai atu nei ngā ta fo i lea ia o nisi fo i o porkalame ma tātou ina atu fo i lungo le tātou wala leo ngā ta fo i le mamore fo i le ngā ngā whaaftai tele tātou tunu ia i la tau sa wha so mai wala au mai ia a wale tūlanga o tātou porkalame pei ona iai e olo tau au au na nei ia lea ua tūla i mai le nei vahenga o le au oli e olo tau au na sa le iloa e a o lea o tai mau o le nei vahenga o le aso Jeremia tapa mana ia le nei o le a tātou whaafsa ngai mo toi tātou porkalame ia le tūla suma le lua se ia pa ia le tūla e lua ia tāwha le tūla e tasi o na tātou whaatu le lungo le tātou ala leo le tasi ono te suma le tasi whaamo ia o na tātou whaau le se ia pa ia le tūla e lua ia nisi foi o tātou porkalame au ni ngalo ia te oe ia a talo fo le tūla e lua whaama e na tūlanga le tātou porkalame ia o le nai tau te sile fi o le nai le tātou e plena lua su fa fitu aso le vai aso ia e mawhai ono tau whaafonga ai ia a wale whianga i o le tātou tunu i whia mga ruenga wha ngaso solo le aso ma le aso ma lore ngā lulue ma lolo nsai ma lole tau a ta i ati o tau talalo i le tātou porkalame ia pei o le masani ai nai whaafi sianga mo i la tau alo whianga i whia mga ruenga rei vanga le oli ngata fo ile au kuka malo talofa malo ia te auto ia al ngata fo ile o ila to umala volo pe na ma futa mai ia ile nei vaenga le aso alofa tu mo auto nai fa fi sianga mo auto talalo ia le tato porkalame ia ile nei vaenga le aso
soe e tutulana faposa o tengia le ava wasuso aulama wasuso aulama alu au pengu fa balu au pengu koko au moa bala au le sabeu ai o ale iloa. Nai whaafianga ma o tolu nei vaenga le holi o whenga le tātou tuno o ia I whi au whanga solo le nei vaenga le aso ia maa lori ngā lunu e maa lori tau a tai a te o tau e ngā ngā mo lunga lo solo le pe por kalame whanga solo le nei vaenga le aso ia a whenga I fo le tātou tuno I whi au ngā ruenga lo masani a ngā ta foi le I o le suinga le tau lewe I tātou pe na iei mātou nei Wellingtone ia ta ilo iei nisi vaenga lo pe nao no tau a lala ma papa au ai a o mātou ia I nei Wellingtone ia o anga le la le tai au ia sa mana ia nei timunga ia sau a lea ia o vatunga wa vai atu ia o tau vai le mata o le la ia o le fo to vai atu fo ia o le fo le atu sau le tu langa le timunga ia o le tu langa fo le mo le so sani fo ima le tu langa fo I o le tatu tunu ia ia utangia pele tu langa o lo ia ia swing o le tau le taimil nei ia se tu alalo le tatu wala leo ia wa fa pena ia o le taimi wa malulu o le taimi wa osole la ia o le taimi wa sauli timu aisa o le taimi wa sauli sabili ia o le taimi wa sauli malulu ma o le lava malulu le taimi nei ia na ia tatu wala ma fa nau ia e pe ona iai ia malo lava le no sa ia te o tau na I fa fi sianga mo o tau nei va ngole aso.
elo ufatamai Ua o mai au Na o telefoni atu ana leila Ae tali mai elo tina ola na O mai mau penina Ua lang mai olo umativa E whaatau waalo uaina O au e waleale ia o aina Ae hui i lea o te whaamalosi No ua lo whae o i leo ta umahi Sola mona pe sui ai o lo ua lo wha Silivia o te olo sai Olo o soifua le tama i le langi I love you, darling. Lele ua o ilo lele, wa tangi ata o ta ulele. Lele mana o matua ia itanei. Ai ole va ai mai ilo umativa. Ele ai se tamao ai, ole alofa na whaavae ai. Tawhianana Silivia fia whaalo matu I sau kupu mai moa Se I tau vai mamu ai lo ufatu Ai ui I lea o te whaamanosi No ua no whae o I leo ti tau mai Sula mona e sui ai o lo malofa Silivia o te oro sai Oro o soifua le tama I le langi I love you, darling La upele tu mau I le tatalo Oro o soifua le talimana Afai tu sai Malona fina ngalo E ai o se aso ele po Te tele tawhenga ai tua I leo Sisi pea Ole fua ole manu malo Uala valea tala roanga Seu I whanua o si o uva a Silivia Ele ngalo o I lea manga Ai hui I lea o te whaamanosi No ua lo whae o I leo te taumahi So la hona e sui ai o la ua lo wha Silivia o te ona sahi Oro o soifua le tama I le langi I love you, darling. I love you, darling. Ia, Silivia le nei vaenga o leo auli ia, wa whaisau tau mafutanga leo auli Silivia. Ia, wa whaisau malolonga. Silivia wa whaile tūlanga ngā sesenga leo auli. Silivia wa e alo toi tā pena ta maiti la o mai le a onga. Ia e. Silivia wa whaise tau mafutanga le toi ina lai whai ngā ruenga. Silivia wa whaise I putia le toi ina male lo matua wa maru rure nei vaenga o leo auli. Silivia a wha pele I whaia mea na wha mole mole Silivia. Ia e tu nei loa I lunga e te hale whai mea ia. Ia oe. O lea fo le aha o le taimi o le atu oi tamiti a onga. Ia wa tau fo na wha sa uni tūlanga mea uma wale piki ina ne tātou whanau. Ala ngā tau fo ile. Ia ngā se senga lewa ule li Silivia. Ia malo le ngā lulua ia te o tau malo la fo le ono sa ili nei vaenga lewa uli. Ngā tau fo ile o fe au mga ruenga pi ona i. Awa tau te pole pole. Ia oe. Au ale pole pole vale fua auto le ale sa fe mele nanu alisto no rush
Io Aua ni o tau vave mai ale mea. Io le ale a tau mawhai le tātou ala leo. Tu inatu nai whaafisianga mo o tau. Ia au ale tūlanga le whia ngai foi o tau fi au manga ruenga re ne yaso. Io a ole tūlanga i o le tātou porkalame wa ailau fuafuanga ma ailau porkalame. Ia ma tu nai leilo tau whaama le whautau tanga. I le tūlanga lo i le tau e pe o na iai tātou. Ia wa leo te wa ai asu tātou tau i e whapena o le taimi wa le lei, i o le taimi o timunga, i o le taimi o la, o le taimi o malosi savili, ia nisi e fo o taimi, ia tau whatau tau a ai sau wale tūlanga o le timu aisa, nona winga e te tau o na tā pena o ma tātou, ngāta fo i lea o i lātou o lo whapena o na ngawha i tutono tātou maota malawa, ia i le tūlanga fo i. Ia o mea tu tupu whapea, ia wale wa, ia le sauni uninga tu more ana e tātou whanau, ia niso i lātou, ia ona ia tātou ta māmatina mātutua, ia e pei ona iai to tono tātou maota malawa. A taimile nei, nai whaafi sianga mo o tau aua tau te popole, ia e, toa i pea o mau tau mawhai atu ina atua tātou porkalame, ma nai e tātou whaafi sianga, pa uara mea o tau, na le relax, ia e, ma e whaanongolongo, ma e siva, ia e, ma whailau tau mawhtanga lau li, aua nei ngalo, wa ai lau whangwai, e pei o le whangwai le nei, ia lea le apopo, e fole nei vaengo lea wauli, ia awala wa fo le tūlanga le whaamalo stino pe ona i o tau, ma lora ngā lurue, ma lora tau wātai, ma lora wa fo i ono sa imwhi au ngā ruenga ro māsangiai. Misilu ki su ar nei vaenga lea wauri tātou se atu ya misilu ki su a lo polonga sa au whaia. Iyo e, awa nei ngā lea te o tau te polonga nei, e manuia lo tau whanau whaia ina o tau. Iyo e, na o tau polonga nei, o atu mlesi se furu tau sanga na o lo sa whaia, a e wala au whanau, a maile mea lea, na o leo anau whanau whaia. Aisea, lea ngā lesa e polonga le taimili nei, ea e le atina e ino lau whanau. Awa nei ngā lea te o te wha maoni al tala na, ia pe au tau wha maoni le whainga o tātou walum whanau, pe ona ele pese le polonga sa o whaia le asore nei, au te iloa e whaia ina ia utai au. Tele, pa fa ana lo ai lo upolonga, ia te
fia fia ia so e tele ma fa amalo ai lo upolonga ia te oile pele
fale ta fa nga le vaenga le huli malona sao tono le tato a porgalame ia ma le pesele na wa le va ia Mississippi ia to a tele io la to fie le pesele ia le o to langina fo ele fale ta fa nga ia le nisi fo io an lipine u leva tele tono le tato tunu mana tua ia sa mo ia so ia io taimi o te pas ta male ta te fie ta te fa longo ia taimi na ia taimi o la ta te la titi ia leo foi o to mo tono le tato ia leo tamo fai tu inatu ia wala mar fe ngai o le tato tunu ia I tapenanga ia nga se senga le fia nga foi le nisho la tolo penana fe ngai au manga ruenga ia e pe ona ia le nei va enga le so malo nga lue ma lo ono sa ia te o tau nga foi le fa tano foi ia sina leo ia o lo penana ma futa mai tau fau masunu lo penana ma futa mai ia fa mole si ta me se pese mo moni to lo fa anga ina ia wo ia le fa le la tau tau maftanga le la tau me ayo le uli ia Marie se eti matita ia alo fatu mo utou ia lelei e umata tu tau pese ia alo fatu mo utou malo nga lu manuia te nga ruenga o lo tau fenga ia ngata foi le hoi la tau foi o pena ona a fainga ruenga I fafo le taimili nei ia va ile tu lango saunga le muna o pasi mai ana nei ia o la to telo niso nga ruenga ia le sa fa pe na fofoina fa tanu unil tai ia le o to sa wana nei ia lo to ave esia ia cones foi lo no winga ia ole ale fa tanu ina senga luenga io se va enga le tele ia a tonu le tu lango sa nga le mu ia talsia ia o marpuia pe ila to fo ia au fa enga luenga ia le tu lango nei la tu se le ni pone ia la to pe mau ia wa ole o misi fo ia la tu nga luenga nei ia so ia pe on tatu wa il swing le tau on sa ia tatu mo ina to fo ole o fa lo ngo malanga mai nei e ni jona ia tatu tinama tama tu pena malanga mai nei fa e o mai tafa fa mai nei o ia fo ni sho tatu tunu ole o malanga I Samoa io no tu lango le malu lu tatu tunu ia a fa pe ole o lo taimi mu le nei wa e malanga mai e tonu tatu tunu tonu ni usila nei ai mai se lava nei Wellington ia ole o te lo fo lunga fo ia kilani ia o na fo maso se va nga la vole tunu ia o mato ai malu lava ia va ai le tu lango le saunga le mu awal lava ne ia so ma salo e te alu na o lo mitia futulo le fa fonga mai a e te alu ma lo ofu mitia fu fo le te alu e fa ini au fi au ia po to tono lo fale ele ai ole matua I sa ole maru le ole wa matua maru lava io matua maru Lono winga e te tau ona faifa le tūlanga ia o ofu, ia ngata fo le o tō tini, o tūlanga uma whapena, ia a wala wani maru puipuia, ia I sesi fo ia I uma atu fo le nei marulu, ia a ta tia le whale o malosi le whamai. O le si tūlanga le wa ngalo e te au sa le ia sina leo, tō tautuana ma o tō, vai I ngalo a tātou whala au, ia o hao fo, ia wa uma fo ina inua o whala au, ia o le toi fia. Ia le to tolu minute tale tula tasi ia ona inu foi le ole fala au muri ia o langa o mera we le fala we le ta ala asesi mo le atu nganga fa tai ngata foi le la to uma la volo penora ma futa mai lungo ta tu wala leo le tale tula tasi ia alo fa tu mo o tou ia tia uma le fionga le pule ngata foi le fa inga wenga mo le tu nganga fa tai tele lava ia le to tali ina le o nanga tonu mo to malawe to tonu le tatu wala leo ia la tatou feilo e pele aso ata iao ia matou le matou te ilunga o penga te whailang ia o ma ia la si tatou ia tatou ilo atu ia nei o le a whamai atu tūlanga le tatou programe ia i la tau alo ilunga o le tatou ilunga le tatou le tio ia o le a tatou pesele o lo fato I le uso ia tau whaumasunu ia lo pena ma futa melato o fainga luenga fai mali le to waso io ngata fo le to fina marines ma ngata fo le tita ngata fo le seti ia lo pena ma futa mai ia fai mali va ia fa longo tu lo malulu na lo walu atu si la le fa wa le mana tau e alu fale io na fa ia vo to ia ile nei va ngale aso alo fa tu mo auto fai mo ia na mea ia fai fa mo ia I want to fai ni me foi fai fa mo ia
mole. Whamangalo mai au. Se tu au mai a se avano si tasi. Se eu to e tango to e fa sa or mele o upu na le pese o le fai mele te mine tu au mai a se avano si tasi. Se eu to e tango atu a si tu e fa sa o po le mele na se se. A fa pena e ilo na se se le tu langa le porkalamengo le porkalamele nei tai au. Au e te papoli, la e tu mai e le fafine, le tu langa le ava noe, fai ona e tu e wha sa o ai. Ai ava ai atu lo tātou tina e whai ama se whai ama pio, whai ama whaane sa o mai. Ia ua te tau rona, whai se si fuafuanga. Nai whaafisianga mo o taure nei vaenga leo huli au whenga ilu tātou tono o ea i se au mga luenga pia na maasane. I mana tua au ane i ngalo ia te o ea i ale taimi e se se tātou io. A ole tūlanga mawarunga ea o lo whapena o na tātou maualewa no e mwhai o na tātou toi tau whai ma whau le lei ma toi whapea pei e se e lo whatanu ina le tūlanga lea. Pei e se le tūlanga lea sa o whai e le taimi li nei. Pei e se la u mele na whai o lau tala nen fai o lo usu atua o io pe au te longa wale fitau ila lau fam talanga le sa fai lo no winga e ia ia le taimi te toi ma fau ai ia ma e watu ma e toi fai atu ia fa sao ma ia e fai atu lo tua o ia o te family atu ia o no mea fo ina tutupu la so na nafi ia o afo men tutupu tono tanga wenga ia au ani i avea le tūlanga o le tafi e se inga ia matulanga o le ata o le ata fa ua ia io me ana no muso tala no atu me ni o fa ma me ni o ma io e va le officini mai voi bo le ale ma ile o te ma we le ai va io e pa wale ma io le ma sangi ya voi le ma ile ma we ale va nga o pista io tau fa io tulanga voi tama ma ini ya voi na hoilele e fai e foi o livi le tolu fava yaso io ta malanda ava pe fo ya se longa fo ya te ale tu langa le malulu ya fa tu am fai vole nga go halu fo ya fai nga wenga io pe a te alma in io tambal na lo no winga ya nai fa si sianga mo on to au te tau masui io o pesele na le te vai tu i pe ava pe walu ia ni mea vo io va ia tu wa fa le ton ya tau ona ye le taimi te fa sao ia maua le tātou le nganga le loto maulalo ia e mawhai ono tātou whatau ni le nā maenga. Malo le on sai, malo le tau ata ia te o tau le nei maenga. O leo au li.
Well, I don't know, baby, that's true. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent before it's earned. Our money is always there. I guess that's all we don't have blood. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I've got you to walk with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss goodnight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. E pole alo whenga I turanga whea mga nuhenga o te e mawhai ana o lātu. O leo te mawana i I got you. Ia o leo o te kawa atu ate oe po o leo o te sosani atu ate oe ma o leo o te foilea. O te o ina atu po o leo o te kawa ina atu lo papatua foilele. Te mi foilele o ngā nuhenga. E ia il tangata fui e o te mana e tango e kawa mai. Ave me o ata ave ata tau whanga foilele tau te whaalongolongo. Le tau te mata. E ile taimi alu lo tangata le los whainga. Te wala au te whaalonga tula na wala au. Le whala au tangata le cover me. Lono winga o le ale ahapta. Mo el tangata le lisi tu. E cover el tangata le tu. E whapena uma fo ele tu lango le tantu ngaruenga. E ile taimi te whainga ruenga. Ai hae mo whate ta ingo tātou samo. E hae le tangata I lungo le uru po le niu se tulo. A lai tu tangata I lalo wa e ile me whapena mo le fo le toli le niu pe toli le u. E ia le kava hui le po le ato po le hali tūlanga whapena. Ina ia pa u mai le niu pe pa u mai le uru. Ia alu sa o I lalo lea. Ia alu sa o I tono le ato. Pe whapena cover me I oe. I see. Nea ia Ia, ai o mea foi ana o whaalongolongo mai foi ai lisi aso ia rapia. Le ai la walu foi la ha taita ia al tulanga na. E o foi la tutono ngaruenga. E ia al tangata vai. Le la wala tu se wala piki la fana ia. Tango e kava mai ia. E fa pena. A o foi la le te mi foi le te no fole fale wa e lo wa e le fa ngaruenga. Ala te il tangata mi foi na le kava e vai. Uso, can you cover me, please? Ioi, I'll cover you tomorrow. Ioi, if I pay na, be it tau fai foi le fa pa le ni fa pe na le me. Ia ona atu le tai au, ia fu vala au mai. Ioi, fa pe na, ioi. Malor, I say o toje. Wa ta lo pa toi ia ile lo faanga mo lote o Paula ma me tita lo pena ma futa mai ia la fa me lo fe ngai la tau fe manga luenga oi ia ma lo nga lue ma lo fo tau atai ma lo fo on sa ile ne yaso nga ta fo ile ia fa talo fa fo le to fine ya en fon tiro pena ma futa mai I nai puspeni Australia nga ta fo ile ia tinam tu ia potu ia malalato au eva na le vai ngole woli ia ma lo ia o mātou nei o le malulu ia o tau na ia o te lo nai mafanfana ia I whele ngā mōlunga ia o le nai manuia o le tina ia I le nei vahenga le uli ia nai whaafisianga mō o tau a whaapea ua halu a le kawa ua eva le kawa lea le kawa lea le te tana noa tu ai ia a ua eva ai atu lo ua le leile kawa ona e whai atu lo
E ei le te me te mana o mia le tangata fu le a apa atu ia te o so soani. E ifo ele le te me te mana o mia so soani le tangata na. Io e. Wa fai ia le kavale nei o okay. A lu atu fo i lola ma le apa. Io e. Ngalu wenga so soani la lea. Lona winga ia wa okay tātou le nei vaenga o le oli. Nai whawhiwhianga mo taule nei vaenga le uli mai le Pacific Love apa mai io apa mai apa atu ia ila to lo whenga isi au mangaru wenga reni vaenga le uli anga le leia tia ila to.
ale nā pe o le tūlanga na le sa o pese atu e ate o tau nei vaenga o le awauli e le tangata i mawhai ona kawa i ate oe e le tangata i mawhai ona apa maanga le lei ate oe e mawhai e fo le tangata e te leiloa o le tangata na le ase feina mai o le awauli nei i se tūlanga o se wha lave a ta tau vai le tūlanga o wha lave le ututupu nei ia lea sa tu ina tu lave tātou talafou se tasi fo i o tina po se tamai tai whantau whali lea sa tātou pese atu le tūlanga fo i le laloi kala stete ia le wa maua le tala i o wa maliu ia lono winga e leo se tala tātou te fie iai ai o le winga o lau whamatalanga o le tūlanga fo i le leo le lei o le tūlanga o le so tainga e le ngā te totono lou ahinga ma le tangata lai le whane o le tangata lai whainga luenga o oile haonga o oile ngā luenga so se vaenga lava a wā a le leile so ta inga le o lono winga e le ai ala se me tupu a wā a e vili atu ama e whainga tu le pule ia lau sunga le pule ia o hau o leo te ala tutongi lau pili le tasi ia ona o waluato ele so e te tau ono ina po se meo le afo le tasi o lono winga e te alu ala e whatau nuu au porkalame a ia e loai e sila fia lelei o le afo le tasi e misi lo ma o e afo le tasi e lono winga e tau lau silingia o le tūlanga le leina pe ono wa aia ia onga i nei tātou nei sila a o ngā tātou o i Samoa na o tau sila fie whaile tusi foi lele whaanoi atu se ua talii ua lea onga ia ona ua lea ua mai po le tūlanga whapena ai ala se mea foi lele tupu le tamaititi ia ele tai ia e tu asu e mulimuti a o tātou la inei na ona lea onga le tamaititi vili mai lea onga ngā foi pe saule tusi whape mai o loa talii ia o loa fine lele ia o ngā taimi ma le aso o le al taimi va pena lona winga o le tūlanga o le lei o le fsota inga o le vaenga tahua le nā le tau whamamawhatu lona winga po o ātūlanga o le tele o whi au manga ruenga o le nei aso a le lei le tūlanga o le tātou fsota inga ma awa tape ato telefoni ali le anga o mua whai tele mamawhi o tau le anga ua whai tele mamawhi o tau le mea lea o le va aia tulo le a maua lo o tau tapero o tau telefoni o le mele ua iai ua tele tau ingoa o tu tono le telefoni a vili atu lau telefoni o le nuu mea sa e vili ina o le toi vili atu o le nuu mea sa e vili ina toi vili atu o le va sole a sui atu fo ia wa uma na ile sa uma na ile le skinny ala ua mei o le Vodafone uma le Vodafone ia ua ruatu o isi mau telefoni sole se e fai ma ale le a tasi ale numera e le tai maua o tau a ta sui lo tau numera e maua uma ia o tau e maua atu e foi ma lona winga e leo se mea le leile mena e te tau na tasi uma tatou numera pe o li sati e le leia ia ala ia ale maua ia tatou o le tūlanga na ia nai whawhiwhianga mo o tau ia walo whatu tina ia puto le penana mafuta mai Australia alo whatu mo o e tā whapitole nei pese mo o e nei vaenga lauli Si le whafofonga nai te senga o si o unu umoni o se i vai whanua o mao tana tofia e aso mua awa lava le ngā lutua ne matangi tonga i la sa aso mua o le mea uli lo umatai te tiua i nei awa tumua ole a pui le tu ma le fale lua o tu la fale fofonga ole a la taua o tai le uo ma le fale tonu awa la valinga lutua ne matangi tonga i la sa somua ole mea uli lo umata tiua i nei awa tumua ole na lava no tofa ile malai mole nu utiafa ole malai o mamulo ia tu me basa samo aso ia le
fata so ya la ia so ya le petona ilani Sio umai ama changa sana lupui na iona tulanga Ba solo mai tau sana Sule ka abai ele poto tangata Sili ona fata mo e ile ala Se ibalo ia ele chele tangata Male malo maloa Uota apele ala la fanga Muliva ele mauta otofi Le fame ang fulu oy kule ita ina Lupe se emauta asua Ole sala tutu male sala toto sulu le pangota Ua o la mango sa oloto Ole na lava Ole na lava motofa Le malai mulinu utia fa Ole malai o mahlo Ina ia tu ole basa Samoa soya le fafa Soya la ia Soya le petona ilai Ole na lava watoka Le malai mulinu utia fa Ole malai o mahlo Ina ia tu le basa Samoa soya le fafa Soya la ia Soya le petona ilai Ele ai ni auro ma te
Se rola na fogo Uau, alofa Se rola na fogo Uau, alofa Tina Oh, tele tu va tamba Ole Alicia Oi la I love you, mama Oi la I love you, mama Le ai ele yo me la sati na la sata male fatu a umatu nei samo. Io ia nai fa fi sianga mo tau nei va nga la holi a fe nga lo tatu tunu fi au manga wenga pe yo na masani nga ta fo ile nisho ila tau ia o lo nga fa tau ni maina wa fo le tulanga de tau seino la tau matua nga ta yo la tau to mapo la tau tina ia nga ta fo ile nisho ne tatu fa na ia wa ye fo nisho fa na we le o fa pena ona aveina le onga no le tulanga le pepesi ia o le fulu ma le tūlanga o le tali i le taimili nei ia tautuana ma o taune e tātou wala mwhanau ia ina ima whai ona manu pui puia i lātou nei ia so ia nei tātou lātou foi ia o lo o lātou whaatinoina ngā ruenga ia o le pikina nei tātou wala mwhanau nei tūla o le afa le lua ia lea ua afa nei le tūla e tasi no inga to e tasi le tūla mana i minute ia ona sauni foi le mo le pikina ne tatou vanau ma lo nga lua ya te o to mata u te le foi la to pito la au ia awala foi so ni tono ne tatou ainga ne tatou vanau na fe ngai foi la to fe au manga ruenga nga ta foi le o nga pe ona ia nga ta foi le ia le tulanga nga se senga o le afiafi nisi foi la tolo fa pena no fe o i nga ruenga ave loli o ngā ruenga au ave vaenga ia au ave taavale lau pasese e maso se taavale o e whaafoina ia tautuana ma o tole tūlanga o le taavale le saunga le mure tamile nei ia o leisi vaenga le watau mai lo mawhau toe siaki le taavale ia po o le leile tūlanga o pau ia o pau o le taavale le mea tau o le tamile nei ia awana i mole pa o le taavale ia awa o lewa amata ma se le awala ia ma fautuanga ma o tau ia a fa pe tau te malanga i lungo awala fa tulanga ina ia tau sisia pe le tulanga o le saunga le muma le maila fa tulanga ina o le taavale ia awala tulanga o le lolo wa ma le ma se o le awala e pe ona ia tātou nei New Zealand lona winga a fa pe fo o le te fa fonga mai e le o totono New Zealand e se atu pe Australia ma so se atu no ia e te sila fio le tūlanga le na o lo iai fo le tau ia te utou ia o le ala ma le teimi e te alu e le taavale ia e tautuana ma oe ia o lo wola ia o lo wola na e te alu ma oe ia tātou ave ale mere na tupu mai Samoa ia e whai ma wha teita inga ia o lea na halu a sita malea e alu peo le tala fo le na tupu mai le sao ta mai i fea i Savai
O le na alu e avele a malona ma le alu tia ile a watu whaafonga mai le tunu. Malona manatu e alu watu to sa. Io e alu watu ia wa whaale tonu ngai. Rono winga au halava e ma fau pena. Ia pe se tasi fo yo vaenga sa u whaalonga pe mai. Tai mi fo ia te alu ese atu i malefani. Ia e whaato whape e te kisi lau to lua malau whanau. E te leilole me tupu. Ai re iaise sio whai atu. E ta tau ona iaise me tupu. Io e ta tau. Ona e toi fo i mele a inga, ona o le whaatali atu lau tō lua ma lau whanau. Io e, nai whaasi i sianga mo o tau mana nai atu alalo, e a wala fo i whenga i o tātou ma le marulu, tau tuanga ma o tau, le tūlanga le saunga le mū. Ia Richard Barker nei vanga le oli o aso wa pupu i o ua tele fia tau ma fai wa tele ale toi mana o atu le ola i o le o male male tamau a inga ia langa wa pupu i e ofo i sa nei
Esa ole le ia sina leo io e o foi a tatou for rinda lai. Tatou for rinda la le wo piwa tau io e a sa ole le. Bo e se e wala fo nel taia watu o fa ia tu e pe ya pe o fa pe o look old foi de. O va o fa tu matu wa inga. E hani e sa la va ia no fa ata. Mai e a. E o vai tu ia fo inga pe o to matu. Vai ia no o vai tu na fi matala tu na fi no tela ititi. Awa vai atu ni, sole. Pe o tau sawa me tau stoi inari. Yo swinga o le olanga iyo o me ale ma wala melo malu iyo o melo malu luere so na ula yasis iyo e ta su ai foi foringa iyo e pi atu foi ngale lau mata pi eyelashes foi se o cho se o cho se le tei de leo sina leo se o le mato e tau fa o so o aso wapu o chele le fia tau mawhai Iyo ole na fai mai Richard Parker fai mai wo fiu de tau matau fai atu o mawhai atu a ia wale ia pu wa pa wale me ngata le malos iyo lo no winga ole ale me ngata lo malos ia ono sa ia lo ina iyo e o hoi lai tu langa tatou forinda la ia ava pe ole me ana ngata lo au lele awani tu fatau awani tu fatau mani me ole si me sole ava pe matal tanga tal se fu sole te ale se fu Ete ase fugo le nei. Ole hale. Pero teu ngari an. Ya malo ya Ile ya sa fi am na me pula auto ya me sa auto ya io le to tu pa pula auto me tu te ole manga io le mena io e fatto io te longa se la ole e se la ole no e se la ole no ko e lo to lo io e me avol na la tu fai ngaluenga io awa chilu awa lava nei mo ya to me na fa chilu solo nanga io pe ya i no fala malo ngalu lu malo no sa ya ti oto io tala ho ya ta to hai io i va pe o hani me ta una fai o me ton ta to el maru le we ta to nei New Zealand ya malo ngalu lu malo no sa ya ti oto ya ona fa fi sianga mo on tonu nei vai ngo le oli a fa pe na wale lupe wa ta wona eto ya lo te au mai ta wona eto e fai le lupe e a te toe sao ia sao e lau fala ona eto ru atu ele to e fai ngaruenga ia wa le te ai ta maiti ia malisi me ia le te alu fo ia fai nga se senga le tau mafutanga le afi ia ina ia e sao ia wa ready uma ia ona le fai le taenga ia nai va vi sianga mo tole nei va ngole woli ma lolo no sa I ma lolo ngalu lu ya ti o to
la se isusulu atulo malama lama se isulungia tuaile ua oalo fangia le vai o tau sala e sina vai malu ilo ua nana amu ia se tasina tele o la mona ina netinga amu ia se tasina tele o la mona ina netinga Sili se tasi la vai
Mo le atu le nganga le whaatai tele lava le nei vaenga o le au huli ni whenga i fwoi o le tātou tunu i whiau mga ruenga pei o na iei le nei vaenga le aso. Mo le atu le nganga le whaatai tele lava i he tātou mawhtanga le nei aso te lo ua o ma le taimi i he wha mai ai fwoi le tūlanga o le tātou tautua. Ia le a fwoi se tangtanga i mai fwoi ia i se tūma sianga o se whaamtalanga fwoi wa le tautamani le whaafonga ia malu awa i whale i tau whainangalo ia ai eile nganga maulunga ia o lo o manuia pe por kala me fa nga so le aso ma le aso ia fa pena foi on look after yourself ia nga ta folia ina ia mafai foi na maru pui pui mai ta to le timunga pe ona ia nga ta foi lo le maru ruma swing o le tau ia fa ia tau nga ta folia ia le afionga le lipule ma manu la fa nga ruenga ma to te molia tu le nga fa after tele lava le ia so ile nga maurunga o le ata to e filo ha i foi le aso ta le tu le fitu le tai au mantua ia fa ma ina tatu por kala mele tu la tolu le aso tai lo no wing ma wala no tai au tatu to e filo ha i foi tai au to e fai e foi ni tatu ori se tele ia ma fai foi ni se ne tatu tala mali tatu to e fa ngalo tu la ngol malu lu ia ai fa ma mai le i fo fango to le nei aso ngata foi le o to fe ngaruenga lo masan yai ia lo fa tu mo o to ia tatu filo ile aso tai au ia al taimi le nei ia fa to fa soifua ia te to ia manuia lava le nei vaenga o le aso. Lucia